Já, komið sæl og verið velkomin til leiks á degi 2 á N1 mótinu. Hér má sjá liðin sem að leika fyrsta leikinn. Það eru Valur og Keflavík. Þessi leikur er að fara fram í argentísku deildinni og við skulum byrja á að lesa snöggvast yfir liðið Valsmanna. Það er númer 26, Arnar Norðfjörð Sveinsson. Númer 10, Frosti Þorvaldsson. Númer 7, Jón Birnir Nílsen. Númer 66 er Jón Lúi Freygang Þórodsen. Númer 22, Novak Tuvicic. Númer 12, Rafael Xavier Meile. Númer 1, Snorri Franklín Bjarkarsson. Númer 23, Stefán Haugi Magnússon. Númer 20, Stormur Þórsson. Og það er hér Valsmenn sem eru með boltan. Frosti hérna í fremstu línu á Val. Frábær vörn hjá Keflvíkingum. Og spilum tilbaka, mikið pressa frá Valsmönnum. Það er langur bolti í gegn en Rafael bjargar þessu. Keflavík þá strax aftur konum með bolta. Virkilega öflugir í pressuna, það með skotið. Og að mark! Fyrsta mark leiksins er komið. Snorri varðar hann út af teginn en það var bara leikmaður Keflavíkur fyrstur á frákastið og 30 sekúndur á klukkunni þegar Keflvíkingar komast yfir. Þvílík byrjun á þessum degi, þvílík byrjun á þessum leik. Góðu fréttirnar eru þær að það er nóg eftir fyrir Valsmenn að jafna og hér kemur sendingin í gegn, frábær bolti og mikið samstuð. Jón Birnir hann næstu því búinn að tækla boltan inn en gott útlöp frá markmanni Keflvíkinga. Hérna, Nóa konar bolta fyrir Val, Frosti finnur Jón hérna hægri kantinum. Jón gerir þetta skemmtilega, potar hann með það framjá fyrir hinn með mannin. Getur hann að koma hann fyrir? Nei, Óöpinn missir boltan út fyrir. Það er kannski að koma hann fyrir örlítið fyrr. Já, Valsmenn að svara hérna krafti eftir að hafa lent undir. Og þetta fer hérna í inn spark Valsmanna. Rafael hérna með boltan á Novak. Novak fyrir Frosta. Frosti heldur boltan vel hana. Lætur ekki íta sér. Mikil barð hérna á milli liða. Og það er Rafael sem að geysist upp hérna hægri kanti með boltan. Getur að koma að reyna teginn. Gerir það, leggur hann hérna á Jón Birni. Og hann með skoti þeir komast fyrir.
Hér sendi ekki fyrir, leikur í gegnum pakkan. Það munaði bara einhverjum næði að reka litlu svona í boltan til hann færi inn. Og sérna er virkilega skemmtilega gert fyrir hann að framhjáðu 2-3 en endir á þeim 4. Já. Langar fram Keflvíkingum, já, Valsmenn. Þeir hafa ekki látið þetta slá sig út af laginu, þetta mark sem þeir fengi á sig. Nóak hérna á Rafael. Þessi sending aðeins og framalega fyrir hann. Rafael nær ekki stjórn á boltanum. Boltinn upp öllin. Keflvíkingar reyna að byggja upp sókn. Fín pressa á Valsmenn eiga þetta einspark. Þetta má hann pikka hann rétt inn á áðurinn á lyftunum. Skemmtilegi taktar hann að hælspinnan í svæðið sendingin á teginu. Það er Nóak mættur og hreinsar hann upp völlin. Áttin að Frosta sem að vinna boltan. Hvað geta Valsmenn gert á þessu 2-1? Jón Birnir hérna með boltan hægra megin. Jón Birnir er komin aftur á tegin á Nóak sem að nær ekki stjórna boltan. Þessi er tæklaður og hann munar engu að hann endi í markinu. Þessi sjálfsmark Keflvíkinga. En bjarga síðu stundu þeir hafa greinilega ekki hort nóg á EM þar sem að sjálfsmörkin ráða ríkjum. Valsmenn færa boltar hérna vel en að lokum negla Keflvíkingunum upp 2-2 hérna frammi. Arnar fyrir Valsmenn í vörninni, hann bara geysir stað vinnuboltan. Hann ætla bara alltaf leið sjálfur eða hvað? Hann haldur hann inn á, nei, er svarið við því. Leiktími í dag er tvísunum 15 mínútur. Það þýðir að það er nóg eftir að fótbolta. Þessi bolti fer beint í bílinn. Nei, ekki hlaðvarpið. Bara beint í okkar bíl. Jón Birnir að fá boltan hérna með tæklinguna. Og horn, nei. Hélt að vera hornspinna, hann hefur farið aftur í Jón Birni. Já, eftir að hafa komist yfir á eftir 30 sekúndur þá Keflvíkingar leið tilbaka og pressan hefur verið á þeim. Rafael hérna. Nóak, Jón Birnir. Dansen með boltan aftur á Nóak. Frosti. Hérna fyrir Jón Birni gengur það upp. Boltinn tekinn á honum. Góð vörn. Og hér vinnaði boltan. Geysast að staða 2 gegn 2. Geta Keflvíkingar gert eitthvað á þessu? Nei, Arnar er stór og sterkur í vörninni og segir bara hingað en ekki lengra. Svo Jón sendir hann hlaupið fyrir Frosta. Einhver misskilningur hana. Menn stoppa því að þeir heyrðu flaut af næsta velli við hliðina. Dómarinn tilkynir að þeir munu alveg heyra það þegar hann flautar. Nóak, ætla að færi skotið, nei, kemur með hérna. Þetta skot frá Stefáni Huga. Stefán Hugi hérna á vinstri kantinum. En þetta skot frá honum fram með markinu. Kemur boltinn upp kantinn. Valsmenn þeir vinna vel tilbaka. Þeir eru ekkert bara að spila sóknarleik Valsmenn.
Hér skemmtileg settingin fyrir, en Arnar stígur svo með Keflvíking út. Boltinn endar í öruggum höndum Snorra Franklins í markinu. Novak, Arnar fyrir Jón Birni gerir það. Kemur mikil pressa á hann og Valsmenn spila tilbaka á Snorra í markinu. Keflvíkingar komast inn í þetta. Þessi bolti langur en ekki á neitt nema markmann Keflavíkur sem að sparkar hann bara tilbaka. Segir Valsmenn, nei, þið megið bara fá nýja sókn endilega, þessi tókst ekki, komið þið bara aftur. Það spilaði það Valsmönnum. Jón Birni hérna. Hrattast það, ítt á baki á honum. Hann er að koma boltur á teginn eða hvað? Nei, það er ekki komin á Frosta. Og það er hornspyrna. Boltinn lár hérna. Novak leggur hann lengra út. Skotir á Stefáni og það er varið. Hvernig finnst þér á að bolta Keflavík? En Arnar kom með hann fyrir Val. Hann munið engu að þeir var að sleppa í gegn Jón Birni. Rétt ná að koma stóru tann í boltan. En gerði einstaklega vel í að ná stjórna boltanum. Frosti með skot að varnarmannu í horn. Hornspyrna á stór hættulegum stað hérna. Hvað geta Valsmenn gert á þessu? Stefán Hugi með spyrnuna. Og skallinn, og engu muna hann að Rafael hefði náð þessu. Og vippar með það yfir á fjársvæðið, dettur niður úr teignum. Skemmtilegi taktar hann frá Arnari en yfir markið. Það má taka það fram að þessi lið leika í argentísku deildinni eins og áður hefur komið fram. D-riðli argentísku deildarinnar. Ásamt Fjölni og KR. Hörku riðill framundan, virkilega skemmtilegur. Sennilega eitt skemmtilegasti riðillinn. Þetta hefur farið af Stefáni út fyrir. Hér er mikil barðan og vinnur boltan. Jón staðan á fætur. Mikil barðan í gangi í þessu leik. Snorri kemur út og grípur hann. Boltinn hérna fram og gengur á milli liða, erfitt að sjá. Og kemur sendingin gegn örlítið og föst. Já, út úr þessum tennisleik þar sem bolti gekk á milli liða. Eiginlega bortennisleik með hvað á litlu svæði. Þá endar hann hjá Snorra í markinu. Einn spark sem að Valsmenn eiga. Frosti hérna finnur Novak. Novak á Jón. Og Novak er ekki að tækja boltanum aftur. Keflvíkingar gríðarlega þéttir í vörninni, vinnusamir, duglegir, sterkir, ákveðnir. Ekki nógu mörg lýsingar fyrir þá. Ekkert nógu gott. Hinn spark hana.
Stefán með skotið og upp í nærhornið en vel staðsettur í markinu. Svo neglar hann langt fram. Og hann aftur, Valsmenn að byggja sókn. Nóak og Rafael spila það vel á milli sín. Komin á fleygiferð hérna, Jón Birnir getur að koma boltanum með teginn, tekur snertingu og svo kemur tæklingin. Hotspinna. Boltan á teginn og fersaði yfir markmann Keflavíkur, skallaði aftur fyrir Anna Hot. Stein út í teginn og hann fyrstur að átta sig og svo ætlar hann dundra fram, 1 gegn 1 hérna aftast. Jón Birnir fyrstur á þennan. Kemur hann tæklingin og Keflavík eiga þetta einspark. Þessi bolti ennþá í leik. Keflingar eru með hann. Skiptur minna yfir en þessi sending of aftalega. Nóg hérna minnum boltan. Hérna Jón. Hvað getur Keflavík gert á þessu? Nei, það búið að dæma aukaspyrnu. Peysutók. Nú hérna, Stefán. Og hér flauta til hálfleiks. Keflavík að leiða hér 1-0 í þessu fyrsta leik argentísku deildarinnar koma aftur eftir nokkrar sekúndur. Þá erum við að koma til leiks hér í síðari hálfleikinn. Spennan gríðarlega. Keflvíkingar komist yfir strax á fyrstu mínútu leiksins. Síðan hafa Valsmenn verið með boltan þó án þess að skapa sér mikið af dauðafærum. Keflvíkingar staðið vörnina gríðarlega vel.
Hér leikur konar stað aftur. Keflvíkingar byrja á neglunum fram. Þetta er pínu saga leiksins. Keflvíkingar fá boltanum, þeir neglunum upp. Ætla að treysta á einhver traðana frammi. Í gær í forkeppninni enduðu Keflvíkingar í öðru sæti í sínum riðli á eftir íeiningum. Á meðan Valsmenn unnu sinn riðil með markatöluna 16-0. Þannig að það er alveg ljóst að það eru 2 hörkulið hér á ferð. Snorri hérna, setur hann aftur til hægri, það er Jón að boltinn einhvern veginn svona snýst frá honum og skotið farið út í teig og það er Arda fyrstur á átta sig og markspyrna gat nú ekki betur sér neður bara að fara í hendina en skiptir nú ekki öllum máli hvort það veri aukaspyrna markspyrna á þessu stað, kemur út á það sama langur bolti hérna fram og er Jón Birnir að sleppa í gegn, hvað gerist? Og markmaður komur út á teiknu, reynar að tækla og það er skoti á Jón Birnir. Nilsen er búinn að jafna fyrir fyrir Valsara. Jón Birnir jafnað fyrir Valsara. Þvílík senur. Þeir ætla að byrja seinni hálfleikinn af gríðarlegu krafti. Keflvíkingar skora á fyrstu mínútu. Fyrri hálfleiks Valsmenn að skora á fyrstu mínútu seinni hálfleiks. Og hér, Novak, hvað getur hann gert? Setur hann utanfótar upp á Frosta. Novak fær hann aftur, er að setja Jón Louis gegn og hann með skoti og það er mark! Jón Louis Freygang Þórodsen nýkominn inn á völlinn og hann setur mark. Og Valsmenn með 2 mörk á 2 mínútum. Já. Það má segja það Valsmenn taka við sér hér á hliðarlínunni. Það má segja að Keflvíkingar lágu mikið tilbaka í fyrri hálfleik. Núna hafa 2 mörk komið þar sem þeir eru ofarlega og hægt að setja sér í gegnum þá. Og Novak með skot með vinstri hérna. Með þetta persónulega, hann er réttfættur en ágætis skot. Og hér, markspyrna. Eins og ég segi, bæði þessi mörk hafa komið þar sem að varnarlega Keflvíkinga hefur verið frekar hátt meðan að í fyrri hálfleiknum þá pressuðu Valsmenn þá einhvern veginn meira og Keflavík voru neðar. Það var minna svæði fyrir aftan til að setja hann í. En nú neðast til þess að reyna að færa sig ofar á völlinn til að jafna þennan leik. Sjáum hvað verður. Og hér Jón Birnir, nei, Keflvíkingar fyrstur á bolta og honum er nelt fram. Geta sótt hérna 3 á móti 3. En Frosti vinnur vel tilbaka á frammerstöðunni, þeir eru aftur konum með boltan og gríðarlega aggressífir. Keflvíkingar komir allir mjög hátt Keflvíkingar og hér fáður aukaspyrnu, hlýtur að vera skotið og inn á frákastinu, mötti engu muna og það eru Keflvíkingar sem að fá hérna hornspyrnu á stór hættulegum stað. Engin aukaspyrnu segir dómarinn, hagnaður inn á góðu skoti sem var frábærlega varið frá Snorra. Hér spyrnaðan, góð bolti, Rafael skallar hann frá og Frosti finnur Jón Birni. Jón Birni er á miklu spretti núna. Hvað getur hann gert? Jón Birni rennir hann fyrir markið. Örlítið og frammanlega fyrir Arda Norðfjörð sem var hann búinn að hlaupa upp allan völlinn með honum.
Hátspilna. Snorri ópinn hana, misti móttökuna eins frá sér. Spilna teginn, skalla frá, Arnar gerir það. Frostellan á niður, betti Keflvíkingar skotið, vel vari á Snorra. Snöggur niður hérna á nærsvæðinu. Önnspil og Snorri slær hann frá Jón Lúi hérna. Með sendinguna fram, það er Frosti fyrstur eða hvað, nei, frábært útlöp þetta, vel með á nótunum. Í marki Keflvíkinga. Sumindi sem var á tánum, en mér sýnist að hann verið í takkaskóm. Hér er brot. Aukaspilna sem að Keflvíkingar eiga. Jón Birtir að koma hér út af fyrir þannig að Storm. Boltinn á teygir, skallinn frá Rafael yfir eigið mark. Sett ekki lág hérna inn á nærsvæðið. Hreinsa frá. Hérna henda menn sér bara í tæklingar. Þessi bolti komin út fyrir. Það var Nóa Grindar fljótur á fætur eftir eigin tæklingu. Og hér farið bak, auka spyrna á geggjuðum stað fyrir Keflvíkinga. Arnar brotlegur hana í valsliðinu og Keflvíkingar hafa hér geggjaðan sjans á að jafna leikinn. Kannski ekki mikið sem að bauð upp á þetta með að setja báðar hendur á bakið. Sóknarmanni Keflvíkinga virtist vera hann eða aðeins stugga við honum. Við spyrna hann. Og það er mark og Keflavík er að jafna hennar leik. Það er orðið 2-2 hjá okkur hérna. 2-2 með helling eftir á klukkunni fyrir fleiri mörk. Þetta er geggjað að sjá. Við viljum hér á KTV fá mörk. Og frábæra skemmtun. Spennan er heldur betur aukast. Maður sér bara einhvern veginn hvað kemur mikið líf í Keflvíkinga við þetta. Já, Novak. Það með boltan. Keflvíkingar setur hana upp í horn. Rafael aggressífur. Hver vinnur þennan bolta á endan? Það er Keflvíkingar skemmtileg hreyfing. Boltinn á teygin og Snorri nær að handsama þennan að lokum. Novak hérna, geysist að stað. Kemur tæklingin, en Jón Lúi fær boltan. Jón Lúi, frábær hreyfing, skotið og rétt fram hjá markinu. Geggjur hreyfing að Jón Lúi, óöppi með skotið. Hér, dæmd aukaspyrna. Keflvíkingar skorur aukaspyrnu áðan. Þetta er ekki alveg upp góðum stað, en engu sér ágætis staður. Varnarveikur Valsmanna er þó hávaxinn. Arnar og Rafael í vegnum. Gríðarlega þéttir þeir tveir. Spyrnan yfir þá og rétt yfir eða framhjá markinu. Þannig að munaði ekki miklu.
Langur bolti fram. Mikil barþjóð á miðjunni. Hér bara hent sér niður, ekkert á þetta. Næstu mínútur eiga eftir að einkennast af miklum hita og barning, það bara svoleiðis. Sett ekki inn á teginn, fínn snúningur en Arnar endur að vinna boltan og Keflvíkingar henda sér í tæklingar hægri vinstri. Langur hérna fram. Jón Lúi skallar það fyrir Novak og þeir ætla að taka hann, gengur ekki, 3 á móti 2, Novak ber hérna boltan upp. Ákveður að spila hann til hægri, en hann hittir ekki boltan nógu vel, Stormur. Var hann að fara að hlaða í eina bombu. Stormur kemst inn í þetta, gerir vel hana. Og Frosti fer niður, ekkert dæmt. Frosti fær niður Storm. Stormur fer í skotti núna og þetta varið í horn. En bæði lið vilja 3 stig inn í þessum leik. Þau ætla ekki að sætta sig við fengil hlut. Spinnan inn á teginn, og nú of há. Þó að Rafael sé hávaxinn, þá hann ekki alveg svona hávaxinn. En það gerir Stormur virkilega vel, heldur góðu jafnvægi. Novak fer í skotið og hann skorar! Novak Tufacic að koma Valsmönnum í 3-2 hér á síðustu mínútu leiksins. Frábær skotan, en Stormur gerði frábærlega á undan í að komast fyrir og vera sterkur, stóð á fótunum, kom boltanum á Novak sem átti þetta frábæra skot niður í hornið. Gríðarlega vel gert þarna og núna með 2,5 mínútu eftir á klukkunni og gæti allt verið úr. Má engu muna, Snorri bjargaði þessu. Hvaðan kom þetta? Snorri sparkar með uppvöllin, Frosti tekur vel á mótunum, flotta snúning. Núna eru Valsmenn og maður sér að það er stress komið í Valsmenn. Þeir eru farin að sparka honum meira frá sig heldur en voru að gera. Hvað gerist núna? Allt af stað, Valsmenn vinna í boltan, stoppa þetta. Hér bara bolti tekinn, en það eru Valsmenn sem eiga þetta innspark. Og langur upp völlin. Það er Novak mættur og neglir þessu út af. Hann er allstaðar. Hann er allstaðar. Já, maður sér þetta. Nú er mikið tensjón í leiknum. Spennan er magnþrungin, hún er gríðarleg. Hér kemur skotið að Ægir Vardamann kasta sér fyrir þetta Jón Lúi. Áfram, hvað gerist hérna? Skotið og í slána! Það er alveg dramatík hérna. Inn á teginn, Snorri grípur þennan. Þetta mátti engu muna. Vá. Og Frosti hælar hann áfram, en Jón Lúi næri þessu bolta ekki. Hann fram. Keflvíkingar eiga innspark þá hinum einn núna. Og langur upp. Fals með fyrstar þennan. Og sjáu, nú þeir bara farin að sparka honum bara eitthvað. Menn eru orðnir stressa, eru bara að reyna að hægja leiknum. Og hér er flauta til leiksloka. Valsmenn hefja argentínsku deildina á sigri
eftir gjörsamlega frábæran leik, geggjuð skemmtur sem að þessi fyrsti leikur dagsins bauð upp á, enda í geggjuðu samstarfi við N1 og bílaleigu Akureyrar. Þökkum kærlega fyrir okkur að sinni komum eftir varmastund. Já, þá erum við komin hér aftur í leik Stjörnunnar Adolf Daði á móti Stjarnan Hilmar Árni. Þessi leikur fer fram í ensku deildinni og ég er hérna með allana lið Stjörnunnar Adolfs Daða. Það er nummer 1 Arnar Freyr, nummer 2 Bóas Óli, 18 Viktor Pálmar, nummer 16 Baldur, 31 Markus, 22 Þórólfur, 8 Baltasar og 44 Pálmar. Við ætlum að gera okkar besta hérna í því að fá, ég held að liðið sem ég er með hérna skýrslu sé mitt í vestum og upphitun og treyjum svona flestir, hérna erfiðara kannski að sjá númerin en við reynum okkar besta. Sýnist við vera að fá lið hjá hinu stjörnuliðinu. Það er verið að rita það hér niður á blað. Innspark hér sem Stjarnan á. Já, koma Stjörnumenn Adolf Daði hérna upp. Það er komin einn á móti marka, glæsilega varið.
gerir vel þarna. Innspark hér sem Stjarnan Adolf Daði á. Innsparkið. Dómari segir að boltinn þarf að vera stopp þegar innsparkið er tekið. Endur taka það. Kemur boltinn hérna fram. Já, góðan daginn Byggi. Góðan daginn. Ég var að bíða þetta eftir leikskýrslu frá Stjörnunni Hilmar Árna. Já. Ég ætla að lesa það upp hérna, nummer 1 Tinni. Númer 15 Bogi, hann er í bleikum skóm. Einhvers konar bleikum skóm. Darri, nummer 25. Benni, nummer 87. Halli, nummer 31. Flóki, nummer 9. Siggi, nummer 83. Breki, nummer 13. Teddi er nefnilega líka nummer 15 í bláum skóm held ég. Og Bjartur er líka nummer 9 með húu, segir skýrslan. Við reynum að skila þessu til ykkar eins vel og við getum. Já. Hverjar myndirðu segja líkurnar á að við fáum Stjörnusigurinn í dag? Ég held að sé bara 50-50. Ekki? Samkvæmt mínum útreikningum er það 66%. 33% líkur á jafntefli. Vel athugað. En hvað það? Að leiknum aftur. Hér koma leikmenn Stjörnunar Adolf Daða. Hörku bara á þetta hérna. Pínu erfitt svona að lýsa leikjum með vestum. Já, ég er svona að reyna að kíkja á númerinn og stuppu sem það er hjá sumum. Boltið þetta í innsparkinu og annað innsparki er sem sýndist Stjarnan Hilmar Árni eiga. það er flott spil þarna. Já, glæsilega gert. Hörku sprettur. Skemmtileg fótlegina þarna. Já, glæsilega gert. Og hann skorar! Þetta var hann Flóki held ég. Sýndist þetta vera Arnar í markinu. Hann var með hendur á boltanum. Var ekki langt frá að verja þetta þó. Já. Ég held þetta sé Flóki. Kannski er þetta Bjartur. Erum ekki alveg 100% á því. En hvort sem þetta var þetta glæsilega gert. Já, komið aftur í gang. Búið að dæma hér. Hvað brot hugsalega? Ná er mannskapnum húrrað fram. Kemur spilnan hérna inn á tegin. Og þessi dettur fyrir. Hérna kemur skotið en flott vörn hana. Það verður fyrir. Markus sýndist mér sem að hafa átt þessa tilraun hann á markið á Stjörnunni Adolfi Daða. Hilmar sátta menn. Nei, þeir eru stoppaðir. Boltinn skaust þetta upp í hendina. Erfitt að dæma hendi og það. Já, lítið sem þú getur gert í því. Smá darraða sem það og hreinsar ekki nógu langt og leikmenn Stjörnunnar Adolf Daði kemur boltarnir fyrir. Hvað endar þetta? Þetta endar bara í netinu! Það er það sem þetta endar.
ná að jafna leikin hérna. Já, Þetta er mikinn darra að dans í tegnum. glæsilega gert. Reyna að sjá númerið til þess að bera kennsla þennan fína mann. Það gengur illa. Langar að segja að þetta hafi verið Baltasar, en er samt alls ekki viss það. Gæti hafa verið Bóas líka. Eða bara einhver allt annar. Það kemur í ljós. Og hér kemur hörku tilraun. Þetta var Pálmar sem átti þessa tilraun, ég sá það. Tinni vel vakandi hérna í markinu. Varði vel. Og koma þær aftur hérna hörku barátta. Boltinn helst í leik. Kemur hérna langur fram. Það er bara 3 og 2 hérna. En Skemmtileg sending hérna. glæsilega Læra gert og laukunum þessi, já, endar í netinu. S- 2-1 í Já. þessum. Við ekki orða þetta vinaslag bara. Já, heldur betur. Þetta Hilmar Árni og Adolf séu pottet vinir. Þannig að finnst mér skrítið. Komið hérna aftur í gang. Mér langar upp kantinn hérna. Vilja að spila hérna en flott vörn. Fljótur að koma sér í leik. Já, vel gert þarna. Mikil barátta hérna núna. Á miðjum vellinum. Innspark hér sem Stjarnan Adolf Daði eiga. Ætlaði að vera fljótur að taka þetta og koma sér upp kantinn, komast fyrir þetta. Mér sýnist einhvern veginn eins og Benni hérna í Hilmar Sáttaliðinu verði að fara að reyma skóna sína kannski. Það erum að vera hér, dómarinn stoppa leikinu og spjalla við mann. Benni að fá smá tiltala. Já, Smá æsingur hérna. Flott hjá dómaranum að stoppa það bara strax. já, gerir vel þar. Þessi bolti bara á markið og næstu búinn að taka frákast. Næri svo Næri svo í seinni tilraun og skorar. 3-1 eftir 10 mínútna leik. Já. Og enn og aftur er ég ekki að nóg að sjá númerinn í miður út. Það er í vesti. En þetta var virkilega vel gert. Já, vel vakandi þarna. Mikil barátta. Já, heldur betur. Garðabæja slagur. Já. Vissulega. Við mitt sátum hér í K-heimilinu í gerkvöldið að horfa á Stjörnuna svo óhefna á móti Víkingum í bikarnum. Já, Hörkuleik. já, heldur betur. Þurfti vítaspyrnu keppnum til þess að skera úr þar. Fáum eiga vítaspyrnu keppni hér alveg strax á þessu móti. Nei. Þá fáum við bara hörkuleik í staði. Já, heldur betur. Innspark hér sem Stjarnan Adolf Daði fá. Pínu erfitt fyrir okkur að sjá þarna akkurat á vellinum. Á koma. Já, þessi endar hjá Arnar í markinu. Mér heyrðist að kalla geggjaður Arnar. Já, Og verður það. gott svona þegar áhorundir eru á tonnum. Sjáum ekki alveg hérna hvað er að gerast fyrir áhorfendum út í horni. Við erum að fara að reyna að kippa því í liðin.
Skemmtilegur snúningur. Glæsilega gert. Kemur sem með boltan hérna upp í horni. Eltingaleikur boltan. Nær hann að halda þessum inn á. Já. Nei. Síðan kemur flautið þarna, innspark. Sýndist að vera rétt. Var aðeins farin út af. Við þurfum ekkert að deila við Elmar Dan á flautunni. Nei, alls ekki. Þetta allt á hreinu. Heldur betur. Sko bara þetta hérna. Skemmtilegt. Skemmtileg vippa hana. Benni stöðvar þetta. Benni eitthvað ósáttur. Sparkirna 2 mínútur eftir að þessum fyrir hálfleik. Ja, hörkuleikur sem við erum að fá hérna í ensku úrvalstildinni, myndi ég segja. Þetta bara á þeim standard hérna. Hörku barátta. Einhver spinna hérna. Spinna dæmdi á. Benni fær að reyma. Yes. Það voru báðir skotnir óreymaðir einhvern veginn. Þá kemur aukarspinnan, komið í gang aftur. Yes. Búinn að reyma á sig báða skóna. Þá gleymdi hann að fara í vettlingana. Það er snemma morguns, það er gætt að muna allt saman. Nei, Þetta þekkjum við, Björgvin. heldur betur. Barátta hérna. Já, mikil barátta. Kattinu fjær okkur. Já, fjær og í pínu blind hérna úr útsendingabílnum. Já. Frábælega gert hérna. Getur hann komið þessu fyrir. Gera það en örlítið á framalega þarna fyrir leikmann númer 9 að mér sýnist. Já, það er annarkost Flóki eða Bjartur. Já. Annar er átti, sýnist mér að vera með húfu, en það er hvorugur með húfu. Já. Svona geta skýslurnar stundum verið skröldlegar hjá okkur. En við reynum nú alltaf að klóra okkur fram úr þessu. Já. Hörkubarátta hérna. Glæsilega gert. Og ætla að finna þarna félaga sinn inn á teiknum. Gerir það í tilraun 2, já. Siggi finnur þetta er sannlega Teddy. Og Þá flautar dómarileiksins til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu. já,
Komin hér með seinni hálfleikinn. Það var hörku fyrir hálfleikur. Já, heldur betur. Búumst ekki við neinu öðru í seinni. Kemur bara hörku skot. Hörku tilraun hérna yfir markið. Já, þessi var ekki hátt yfir. Nei, það var bara allt í lagi tilraun. Hann greinilega veit hvað hann getur eins og hægri löpp. Sýnist þönd á 31 að þetta var Markús. Já, við skulum bara gefa Markúsið það. Já. Skemmtilegt spil hérna. Glæsilega gert og þessi út af hérna myndatökumenn í stór hættu. Heldur betur. Smá miskinningur hérna. Og aðeins svo fastur hérna endar hjá Arnar í Breki að taka markinu. rás. En datt hérna óheppinn. Boltinn farin í innspark. Komin inn á miðjan völl 9 þarna. Já, annað innspark. Já, boltinn komin hérna. Komin bara beint í leik. Komur hérna yfir og Kattin og glæsilega spila en Skemmtileg tilraun hérna á stungunni. það er átt að hérna Aðeins svo fastur hérna. Breki fljótur. Nei, þetta er Siggi fljótur. Hann fljótur að taka þetta. Setur hann svo hann í hlíðanni til hörku barða hérna innspark hér sem Stjarnan Adolf Daði fá. Kom með hann hérna og skemmtilegur snúningur en óheppinn hann missir hann út af í snúningnum. Það var frábær hugmynd. Já, skemmtilega gert, en aftur eru Reymarnar farnar að þvælast fyrir Bennagreinu. Kemur hérna spila bara hérna tilbaka. Tinna. Kemur hérna hörku fer fram með hann tveim, kemur sér boltanum hérna út og inn í teginn og þessi í stöngina. Frábært spil hérna, en svo hitt hann ekki alveg nóg vel og boltinn slæsast í stöngina. Sýndist það hafa verið Baltasar sem átti þessa tilraun í stöngina. Náði ekki alveg að hitta hann hreint ef við notum íslensku. Boltinn hann í stöngina. Já, óheppinn en Tinni tekur hann langan hérna fram. Breki með skallan. Darra. Boltinn á Sigga. Siggi finnur Darra aftur. Og Siggi. Hann er síðan stöðaður. flottur þrýrningur hérna. Koma Stjarnan Adolf Daði. Já, flott sending hérna út í teginn en mistur hann aðeins frá sér. Þetta er ekki búið þó. Innspark hér sem hver á? Það eru Stjarnan Adolf. Já, Siggi náði hérna pottónum. hörku barða hérna. Kemur skotið en þessi fram hjá markinu.
10 mínútur eftir þessu. Nógu tími fyrir fleiri mörk. Liggur aðeins hérna á leikmönnum Stjörnunnar Hilmari Árna þessa stundina. Þetta segja það og hérna kemur sendingi fyrir. Þetta enda bara í markinu Vá! henni sending. Þetta var ótrúlegt. Þetta átti að vera fyrirgjöf. Já. Það er enginn að fara að segja með neitt annað. Það Þetta setur hann var bara í skeytin fjær. virkilega skemmtilegt. Þetta kom okkur það mikið á óvart, við bara föttuðum þetta ekki eins og. Skemmtilegt. Koma Hilmar Sátamenn. Hilmar og ætlaði að finna sig hann félaga sinn hérna að reyna að þræða henni í gegn en góð varnarleikur. Spila hérna alla leið til markmanns, alla spila fara fyrsta manni í þessa sókn. Óöpinn ætlaði að koma með hann að sniðu að sendingu upp kantinn en gefa sig ekkert, þetta er hörku baráttu hérna. Sýndist hann að bara ætla að telja 2 metra fyrir dómarinn hann í þessu innsparki. Dómari leiksins sagði ég er með þetta. Já. Koma Sem farið að rigna á okkur hérna. Já, sýnist það. Léttur úði. Það er ekkert endilega það sem við þurftum hérna í morgunsárið, ef ég á að segja alveg eins og er. En hérna koma Hilmar Sátamenn. Vel gert þarna hjá Arnar í markinu. Fljótur átta sig. Spurning hvort þetta Skemmtilega gert hérna. Benni stöður þetta. skemmtileg baráttu hérna. Flottur snúningur. Gerir vel þarna en aðeins og óöpinn þarna með hreinsum snertinguna. En þetta er þó ekki búið. Kemur bara hörku skot langt utan af velli og glæsilegt. Mér finnst það að lent þarna eitthvað illa kannski aðeins þegar hann skuttlar sér eftir þessum. En kemur hótspilna hérna, hörku barátta hérna í teiknum, þetta er ekki búið. Barátta hérna, innspark held ég sem leikmenn Stjörnunnar Hilmars Árna fá. Kemur þessi boltinn á teginn en hann kýlir þetta í burtu, vel gert. Útspark hér sem Stjörnumenn Adolf Stað eiga. En þeir eru fljótur að komast aftur hérna boltan og skotið. Sparkið hér sem leikmannsleimar að náði að hann getur farið bara í skotið hvað að gera, hann rennur hans til í skotinu en næ skotinu, þetta er bara átt þetta í teiknum, þetta er ekki búið. Komin aftur á boltan hérna, leikmenn Stjörnunnar Hilmars Árna. En
komin aftur. Þú ert komin aftur. Já. Fólk að koma með skýrslur og svona í bílinn. Við fögnum því. Leikskýrslur liðana. Já, heldur betur. Gæti orðið smá truflun hérna á útsetningu. Við þurfum að breiða yfir myndavélina. Það var að helli rigna hérna. Það gæti komið smá truflanir. Klæða myndavélina í þetta glæsilega poncho hérna frá N1. En þessi útsending er einmitt í boði N1 og bílalegu Akureyrar. Ég reyna að lýsa þessu fyrir ykkur hérna á meðan myndavélin. Staðamenn komnir hérna. Það eru stöðaðir. Má ekki teipa of fast samt. Koma hérna Hilmar Sátnamenn. Við erum ennþá aðeins að reyna að vinna í að klæða myndavélina eins vel og við getum. Og þá skora Hilmar Sátnamenn. Minnka munin þetta. Þegar rétt rúma 2 mínútur eftir. Innspark sem Hilmar Sátnamenn eiga hérna. Hörku skot hérna. Hann nær að blakka þessu í horn. Biðst afsökunar hérna. Svo sé, allt í henni fór að helli dempa á okkur hérna. Við erum að reyna að redda því. En það er hálf mínúta eftir þessu. Hörku barátta hérna. Heldur boltanum, ég held að þetta sé Markus. Svo þetta er hann í smá samstuði, þetta var nú óvilja verk. Þegar leiktíminn er að renna sitt skeið. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 4-2
fyrir Stjörnuna Adolf Daða kom aftur eftir smásund. Já, hann komið aftur hérna í rigningunni Akureyri. Það er franska deildin. Grindavík 2 á móti Skallagrím. Skallagrímur 1 er þetta. Við erum með liðið hjá Skallagrím, en þá fóru þeir að sjálfsögðu vesti. Gerir þetta aðeins erfiðara fyrir. En það er Friðrik númer 3 og hann er markmaður að ég held. Nei, hann er framherinn. Ég var að horfa á skýrsluna vitlaust hérna. Þetta koma Grindvíkingar aðeins hérna óheppinn. En ef ég held áfram þá er það Auðun að sjálfsögðu nummer 1 í markinu. Styrmir er nummer 11, Siggi 66, Dabbi 6, Jón L nummer 23, Einar 10 og Friðrik 3.
Tryggvi síðan númer 24 og Skarpi númer 12. Eins og ég segi, þeir voru náttúrulega settir í vesti, en ég reyni mitt allra besta hérna. Allavega ætti ég svona að geta séð sirka hvernig þetta er núna áður en allar skiptingar koma. Því þá gæti allt farið í rugl. Sem ég er nú með liðsuppstillinguna hérna. Þar er eins og ég segi Auðun í markinu, Styrmir og Siggi eru öftustu línu. Dabbi númer 6 og Sandköllu 6. Þannig koma Grindvíkingar. Ég ætla bara að segja fyrirfram að það gæti komið smá truflun hérna útsendingu. Dómari leiksins er farin úr skyrtunni þar sem hann er gulur. Kemur hérna spilna langt fram. Hörku barátta. Boltinn hérna, Grindvíkingar. Mikið ping-pong hérna þessa stundina. Grindvíkingar setja hann svo í innspark. Pínu bras hérna á útsendingun hjá akkurat núna. Hvar er boltinn? Kemur hérna, endar í höndunum á Auðun í markinu. Kom Grindvíkingar aftur. Mikil barátta hérna, Grindvíkingar ná svo skotinu og hann fer yfir Auðun. Grindvíkingar skora. Frábært skot. Virkilega vel gert. Skallagrímur byrjar leikinn aftur. Aðeins hérna að reyna að finna út hvernig er best að verja myndavélina í þessari rigningu hérna. Það er svona truflunin sem er í gangi hérna í hérna kemur hörku aukaspyrna, vel vakandi hérna í markinu. Við þetta vel. Skallagrímur komnir aftur en markvörður Grindvíkinga vel vakandi.
Skallagrímur hérna eru komnir í færi og þeir skora. Þeir jafna leikinn hérna til 6 mínútna leik. Hörku leikur. Svo erum að fá hérna 6 mínútur á klukkunni og 1-1 í staðan. Ég sá ekkert hvað skoraði því miður. Skallagrímur kom bara hérna aftur og hörku skot rétt yfir markið. Minni á að við erum ennþá að reyna að finna út hérna hvernig er best að hafa þessa myndavél varða hérna. En þá vinn í því aðeins. Algjör óþarfi að fá þessa rigningu hérna. En strákarnir, þeim er alveg saman. Þeir spila bara sinn fótbolta. Það er bara við fullorðna fólkið. Innspark sem Grindvíkingar eiga. Skallagrímur. Þeir skora! Fljótir að taka innsparkið inn í teginn og mark. Virkilega vel gert. Staðan orðin 2-1 hérna eftir 8 mínútna leik. Grindvíkingar hefði hérna sókn. Máni númer 83 hann sé ég á bakkinu á honum. Auðun marki Skallagríms neglir þetta í burtu. Fín tilraun hérna en missa hann aðeins frá sér. Auðun handsama boltan. Hörkuskot hérna Auðun ver og neglir hann bara fram strax. Grindvíkingar hérna, þeir prjóna sig í gegn. Hörkuskot er vel varið. Mikil baráttu boltan hérna. Grindvíkingar ennþá menn flottu snúningur. En Auðun handsama boltan í markinu. Kemur hann fram hérna. Hittir ekki boltan nógu vel en á samherja samt sem maður. En svo fer boltinn hérna yfir og í innspark. Grindvíkingar fljótir að taka, getur komið hann fyrir þetta, hittir ekki alveg nógu vel þetta. Situr hann í hliðanettið. Rétt rúmar 10 mínútur komnar á klukkuna. Ætlaði náttúrulega sjálfsögðu að segja sirka 10 mínútur því akkurat núna eru 10 mínútur komnar á klukkuna. Hotspinnan er tekin hér, kemur inn meðan teginn, fer í gegnum fyrsta pakka og svo hörku skot þarna. Held að sé Máni skora fyrir Grindvíkinga og jafna metin í 2-2. Hörku tilraun hérna, setur hann stöngin inn. Komin aftur á staðina. Færa boltan yfir. Boltan þá hérna, hann er í færi, skotfæri, tekur skotið en yfir fyrir boltinn.
Markspyrna og marki Grindvíkinga. Samstöðu varamann Skallagrímur staðan. Erfitt að sjá hérna fyrir mig. Alltaf hérna Auðun tekur langan. Ætla síðan að færa hérna upp vinstri kantinn. Grindavík þá fer bara frekar upp hægri kantinn. En boltinn út fyrir markspyrna frá marki Skallagríms. 12 mínútur komnar á klukkuna. Mikið áloftorm akkurat núna. Grindvíkingar ná boltanum og hann ætla bara í skotið. Hann ætla að setja hann þarna. Hann ætla að setja hann í fjær alveg potþitt. En Bleitan gerði hann erfitt fyrir þarna. Dró boltan hann til vinstri. Fram með markinu. Hvað í gangi hér? Grindvíkingar full nálægt hérna í markspyrnunni. Mikið hérna. Skallagrímur, já, ná að koma sér gegnum pressuna þarna. Ná ekki að færa boltan hann yfir eins og planið var, en kannski takst það hér. Stungusending, en hann vel vakandi í markinu á Grindvíkingum. En þá réttur 1 mínúta. Þarna misskilningur. Grindvíkingurinn hélt að dómarinn í okkar leik hefði flautað í flautuna. Það núna hérna aukaspyrna á stórhættulegum stað fyrir Skallagrímsmenn. Ég sé bara því miður ekkert hver að taka þetta. Á þetta hörkuskot í vegginn en framhjá hornspyrna. Tuttugu sekúndur eftir af þessu hérna, þessum fyrri hálfleik. Takk þetta stutt hérna og niður í skotfæri. Hörku tilraun en framhjá markinu. Og þá flautar Emmi dómari leiksins til hálfleiks. Hann kom aftur eftir smásund.
seinni hálfleikurinn komin hérna af stað. Við erum aðeins að reyna að laga myndavélina hérna, verja hana fyrir rigningunni. Þannig að það er smá truflanir þegar Grindvíkingar komast í færi. Allt í bölvuðu rugli hérna. Þessi rigning ákveður að láta sjá sig. Hún var ekki að vera hérna á N1 mótinu, þessi rigning. Kemur hornspyrna. Mikið darraða dans hérna. Hvað gerist? Það er annað horn. Reynum að sýna ykkur eins vel og við getum þetta með við erum að laga þetta. Koma. Stungusending. Hann svo fastur eða hvað? Hvað er að gerast? Sjáum ekki neitt fyrir viðgerðarmönnum. Það er hotspinna sem Skallagrímur mér á. Kemur hérna á fjær. Kom á fjárstöngin hann rétt fram hjá markinu. Svo ég segi, myndavélin er ekki beint að sýna ykkur þetta akkurat núna. Það eru 2 menn að reyna að laga þetta. Þetta er ótrúlegt. En þá fáið þið bara gömlu góðu útvarslýsinguna hérna á meðan. Auðun kemur vel út úr markinu og neglir þessu hérna. Ég vil aldrei vita hana eins að það þurfi 2 menn í þetta verkefni hérna. Skallagrímur í færi. Verja bjarga síðan á línu. Endar í hotspinnu. Ég reynir bara að finna minn innri Bjarna fel hérna. Kemur hérna fín tilraun en framhjá fer hann hjá Skallagrími. 18 mínútur að detta á klukkuna, staðan 1-2-2. Í öllu þessu vesenni þá hafa Skallagrímur skorað greinilega. Staðan orðið 3-2. Hörkuspettur, stöðar, boltinn bara, segir dömarinn. Innspark hérna. Svo segi ég held að Skallagrímur hafi skorað sitt 3. mark hérna áðan. Þegar við vorum í miðju myndavélabrasi. Það er ekkert eðlilega blautt hérna akkurat núna. Þetta var ekki að sjást hérna á N1 mótinu 4. júlí. Ég verð nú bara að segja það. Hérna koma Grindvíkingar. Hörku tilraun. Hann verður þetta vel í markinu. Og svo hörku skot rétt yfir.
Marspilna á marki Skallagrímur sérna. Hörku sprettur. Grindvíkingar gera vel halda boltan, minna á eitthvað, nei. Innspark. Eða hvað, nei, hann hefur haldið verið minna eða ég sá þetta ekki alveg annað hinum megin. Það gerir þetta virkilega vel og skorar! Skallagrímur bæti við 4-2 eða 3-2. Það kemur í ljós. Já, fáum staðfestingu á því og eftir efast ekki annað en að leikmenn viti nákvæmlega hvað staðan er. Koma Grindvíkingar að næra halda sér inn á en endar síðan í markspyrnu. Hörkutilraun endar í hornspyrnu. Misskilningur hérna, Auðun hefur haldið þetta væri bara skot. Endaði í hornspyrnu. Kemur þetta fyrir, skallaði burtu. Grindvíkingar aftur. Vinna aðra hornspyrnu. Kemur hérna á fjær. Borgnesingar komið sér burtu eða hvað. Grindvíkingar er frekir. Kemur boltinn inn í og þeir minnka munin. Skora sitt þriðja mark í leiknum. Kemur þetta langur. Þarna fór hann að biðja hendi víti í staðinn fyrir að elta bara boltan. Það fannst mér áhugaverð ákvörðun en Grindvíkingar koma hér. Hörkutækling. Innspark sem eru fljótir að taka Grindvíkingar. Svo fer hann allar leið yfir hinum einn í annað innspark. Og þá fá þeir annað innspark held ég. Þetta hafi ekki farið í horn. Setja hann tilbaka. Hann í skotfæri, tekur hörkuskot en fram hjá markinu. Áhugaverð tilraun hann að halda boltan minna á. Borgnesingar. Sjá ekki alveg hvað gerist þarna. Grindvíkingar með boltan. Heldur hann hérna inn á, hann er Pálsson þessi.
Hörkusprettur. Og Skallagrímur skorar. Ég veit ekki alveg hvort við höfum náð þessu. Og þeir skora. Staðan orðin 5-3. Það er 4,5 eftir. Það fyrir hann innspark. Smá misskilningur hérna hjá mönnum. Hérna hörku tilraun. Mikil barátta hérna í þessu. Það er að gerast hér, já, það er innspark. Boltinn út fyrir. Kemur útsparkið. Koma Grindvíkingar. Dettur úr skónum hann. Hún er stígin úr skónum. Færi það tíma til að klæða sig þá. Mónt að vera stígin úr skónum hérna í bleitunni. Það eru 2 mínútur eftir að þessu hörkuleik. Kemur hérna boltinn inn í. Hreinsa þetta frá. Innspark sem Grindvíkingar eiga. Boltinn út fyrir markspyrnan og marki Skallagríms. Bakrinding sennilega en Skallagrímur með boltan en þá. Skemmtileg fótavinna. Þeir falla hérna endalaust en eru með boltan. Þá kemur hörku sending og hann er komin í færi og frábærlega varið. Fær vítaspyrnu samt sennilega rétt. Og dómarar leiksins vítaspyrna sem Skallagrímur á. Já, menn voru eitthvað að ákveða hver ætti að taka spyrnuna hérna síns mér. Kemur hér, setur hann í stöngina út af óheppinn hafna. Hörku bara til þessu hérna. Koma Grindvíkingar. Ætlar að lauma honum hann í gegn. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Biðjumst velvirðingar á útsendingargeðum í þessu leik. Þurftum aðeins að reyna að græja okkur fyrir þessa rigningu.
En við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund. Já, þá erum við komin hérna í dönsku deildina. Það er FH 4 á móti KF Dalvík 1 og við erum hérna með leikskýrslu frá FH-ingum og við skulum fara yfir hana. Þar er númer 88 Ólífur Flóki, númer 22 Ármann Steinar, númer 58 Sindri eins og tæknimaðurinn, númer 82 Benjamin, númer 16 Örvar, númer 6 Stígur, númer 40 Viktor Hrafn, númer 56 Þorkell og númer 10 er Jóel. Já, við erum að búast við hörku leik hérna. Danska deildin svíkur aldrei. KF Dalvík meðan hérna því miður engin leikmannaskýrsla frá þeim en maður reynir sitt besta hérna til að lesa aftan á búningana hjá liðinu. Koma FH-ingar en KF Dalvík búið að vinna boltan aftur. Koma hérna upp. Og hvað enda þetta? Frábærlega varið þetta í markinu. Það er Viktor sem er í markinu. Koma FH-ingar
að sleppa í gegn hérna eða eitthvað. Frábærlega gert hjá markmanni KF Dalvík, kemur hann vel út úr marki sínu og gerir þetta vel. F-fáingar hins vegar komnir aftur hérna á boltan. Ekki besta veðrið sem við fáum í dag en leikgleði leikmanninn á vellinum skín einhvern veginn alltaf í gegn sann. Koma KF Dalvík hérna upp hægri kantinn, Ingólfur og Kári að sleppa í gegn. Ekkert á þetta, segir dómari leiksins. Koma F-fáingar, koma hérna skeiða upp vinstri kantinn og er að sleppa í gegn hérna eða hvað. Og sendir hann í gegn á Ármann með skoti en aftur frábærlega varið í markinu hjá markmanni KF Dalvík. Koma F-fáingar aftur en góð vörn hana hjá KF Dalvík sem er að sleppa í gegn henni hinn með Ingólfur. Missir hann aðeins frá sér en já, þetta er rétt. Þetta er rétt. Kemur skotið og það er mark. KF Dalvík koma sér hérna yfir. Þrumufleygur hana. Heldur honum hana niðri. Fleytir svona örlítið á grasinu, blautu grasinu. Það er það sem að ef við tökum eitthvað jákvætt úr rigningunni. En leikurinn kom. Leikurinn kominn aftur á stað. Boltinn hérna upp að bílum hjá okkur. Garpur með innsparki fyrir KF Dalvík. Er að spila þetta vel hérna. Ingólfur. Sé ekki alveg fyrir Hörpu hérna myndatökumanni. KF Dalvík með hann. Koma hérna Kári með hann. Reyna að finna Ingólf, gengur ekki. Viktor með gríðarlega öruggar hendur hann í markinu. Og KF Dalvík að vinna hann hérna hátt á vellinu. En hvað gera þeir hér? Kári. Þeir eru ennþá með hann. Ingólfur hérna á hægri kantinu. Hann gerir þetta frábærlega. Kári inn í teginn. Sjáiði Viktor hérna. Hendi sér á þetta og grípur þetta hreinlega. Gríðarlega vel gert hjá honum. Eins og ég sagði áðan. Örgar hendur Viktors. Koma F-fáingar. Ármann með hann hérna. En það er ekki Garpur sem kemur þess að út af. Koma F-fáingar. Skotið hérna. Sýndist að vera Örvar sem átti skotið hérna. F-fáingar eru ekki hættir en skotið hérna beint í hendur markmanns KF Dalvík. Kemur Ingólfur. Virðist hafa glemt að reima skóna. Og boltinn í gegn og hvað enda þetta? Jú, enn eina ferðin en kemur markmaður KF Dalvík langt út úr markið. Þetta er svo Neuer okkar Íslendinga. Svíper. Hann er meiri svíper en markmaður einhvern veginn.
gerir þetta frábærlega. Og skotið hérna F á stöngina og hvað enda þetta? Stoppar hann á línu með hendinni. Benjamin hérna með skotið fer af markmanninum í stöngina sem næst svo stoppa hann á einhvern ótrúlegan hátt með hendinni hérna á línu. En F-ingur í hárri pressu hérna. Alveg skemmtun þessi leikur, eins og ég sagði á þann, danska deildin svíkur aldrei. Spark hérna sem F-ingar eiga. Ég beið eftir að dómari leiksins fengi boltan í lappir hérna. Hann í svörtu eins og F-ingarnir. Fékk hann ekki. En KF Dalvík hér í sókn. Komnir inn á teiginn, skotið. Það er framhjá. Óbein hérna. Þessi danska deild algjörlega frábær, engar júlikager og smörrebrauð hérna. Bara gæði. Koma F-ingar, hvað gera þeir hér? Missir hann út af hann Ingólfur óheppinn. Innspark, F-á. Jóel að taka þetta eða hvað? Nei, það Stígur. Stígur lítur hennu upp. Skiptur kant gerir vel. Smá klaps þarna, hvað endar þetta? Jú, Ingólfur er með hann hérna. Það er innspark sem F-ingar eiga. Já, góð hreinsun hana í vörninni hjá F-ingum. Og það er hörku barátta hérna. Hörku barátta, hvað endar þetta? KF Dalvík hirðir boltan. Alvöru barátta hérna boltan. F-ingar með hann. Nei. En einu ferðina. Og skoti bara hérna langt utan á velli. Vel gert hjá Viktori í markinu. Kemur Ingólfur fyrir KF Dalvík, fyrir Kára. Og Kári ætla að koma nú lengra, hann að heppnast. En það kemur Ólífer fyrir F-inga. En Garpur örugur hann í vörninni. Leikurinn að fara mikið fram hérna akkurat í þeirri sjónlínu sem að ég sé illa. Afsakið það. Harpa á myndavélinni fyrir. En býður okkur upp á hágæða útsendingu hérna, hann að við kvörtum ekki við því. Dómari leiksins segja mönnum hver á þetta. Honum er ekki kalt á bolnum. Hann heldur upp á sumarið þrátt fyrir rigningu og kulda.
Sindri af tækninni að gefa mér merki að það séu 3 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Takka þér fyrir það, Sindri. Og þá einmitt Sindri inn á vellinum með boltan. Finna stíg hérna en Garpur aftur í vörninni. Öflugur en hittir hann illa hérna í markinu. Stígur. Hvað renda þetta? Ingólfur setur hann í FH mannin og út af. Ímyndi ykkur hvað Ingólfur geti gert ef hann væri með reima á skóna. Stígur hérna kemur sér fyrir og aftur út af en F-fangar að vinna hann hérna ekki, Jóel. Og en Ingólfur hirðir hann af honum og þá geta KF Dalvík komið hratt. Það er glæsilegur varnarleikur hann hjá Benjamín. Sindri tæknimaður og hann eitthvað kvefaður. Þá freista F-fangar að sækja hratt, gengur ekki. Og maður KF Dalvík ætla að finna Kára hana óheppinn. En það er hornspyrna. Mínúta eftir að þessu fáum við annað mark í þetta. Góður skall í burtu þarna frá Jóel að mér sýndist hjá F-fæðingum og þá kemur Oliver á fullu gassi en enn eina ferðina er Garpur eins og klettur hann í vörninni en mislugu sending hérna á Örvar en þeir vinna boltan tilbaka. KF Dalvík gera það mjög vel. En sjáum við varnina hana hjá Jóel, gerir þetta frábærlega. Kemur honum svo hana upp kantinn á Örvar eða ekki sem að reynir svo að finna. Var ekki Oliver hana frammi? Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hérna hjá okkur og eins og leikmenn tökum við okkur örstutt hlé. Koma KF Dalvík. Byrja þetta sterkt hérna, seinni hálfleikinn. Komin inn á teiginn. Hvað gera þeir hér? Þvælir hérna 2 en stoppar á 3. Garpur hérna gerir vel. Koma þessu bara út af. Þá er það Örvar
Spinnir þessu tilbaka. Koma F-ingar, missa hann aðeins svo langt frá sér hana. KF Dalvík hér. Skoti, það framhjá. Viktor hér með skoti fram á við á Sindra. Skilur hann þarna eftir og reyna að finna Sindra aftur. Gekk ekki. En F-ingar hérna í hápressu, þessi útaf. F-ingar að freista þess að jafna þetta hérna snemma í seinni hálfleiknum. En góð vörn hana hjá KF Dalvík sem koma þá á fljúandi siglingu hinum megin. Þetta ekki brot, jú. Hárrétt. Allir komni inn á teiginn, alltaf hann bara að lúðra þessu þangað. Og boltinn inn á teiginn, Kári með hann, en það hornið þarna. Spurning hvort Dalvík, KF Dalvík geti nýtt sér þessa hornspinnu. Boltinn inn á teiginn, skallinn yfir, rétt yfir, wow. Markspinna frá marki F-inga, Viktor stillir þessu upp. Spinnir hérna bara á fyrsta mann. Það er ekki Þorkell hérna í vörninni. Gera vel, svo er bara skot hérna langt utan velli. Viktor öruggur með þennan þrátt fyrir blauta völlin. Og boltinn hérna upp. Náir hann þessum. Hér á þetta hornspyrna sýnist mér að vera að dæma hérna. Allir margir skulum við segja farnir að skarta þessum fallegu enni ponchóum. Koma F-ingar, frábær sendingi gegn Æri Jóel þessu, nei. Manuel Neuer kemur aftur út og svípar hana glæsilega. Öflugur í markinu hana hjá KF Dalvík. Er ekki alveg búinn að sjá hvort það standi nafn aftan á hjá honum. En sá er búinn að vera öflugur í þessu leik. Allavega 3 sóknir hjá FH sem að hann hefur komið bara svípað. Og sendingin í gegn nær Kári þessu, nei, Viktor kemur út öruggur. Koma F-ingar, langabolti hérna fram völlin. En KF Dalvík vinnur hann hérna og hvað gera þeir hér? Skotið og frábær varnarleikur hann hjá Ármanni. Hendi sér fyrir þetta og kemur þessu aftur fyrir. Glæsilega gert hjá honum. Gerir þetta listavel. Hornspyrnan inn á teiginn, yfir allan pakkan og út af hinum megin. Og geta F-ingar sótt hratt hérna. Og smá mislöku sending hérna hjá Stíg. En það er allt í góðu. F-ingar
halda áfram hápressunni, freista þess að jafna. Það nægur tími eftir og satt best að segja gæti ég setið hérna í allan dag og horfa á þetta. Þvílík skemmtun. En það alltaf, rennur allt sitt skeið. Því miður koma F-fáingar komnir inn á teiginn en góður varnarleikur hann hjá KF Dalvík. Er þetta ekki KF Dalvík sem að eiga þessa, jú, spinnunum hérna til baka og svo langur hérna fram. Það engin nema varnarmúrinn hjá FH og að vinna hann hérna hátt á vellinum. F-fáingar, Jóel í hörkupressu hérna og Sindri kemur með honum en gera þetta vel. KF Dalvík og geta þeir komið hratt hinum megin. Ætla að reyna þríhyrningsspilið hérna en góður varnarleikur hjá Örvari. En Ingólfur meðan Stígur fyrirgefiði með frábæran varnarleik hérna. Þessi siglir alla leið til Viktors í markinu. Hann kemur með hann stuttan hérna. Kemur honum hérna yfir og ætla að stinga honum í gegn hann á Jóel en aðeins og fastu bolti. Kemur KF Dalvík í hinn áttina. Væri skrítið væri að fara í sömu. Nei, ég segi svona. Og ætla að fá hann þarna. Sindri gekk ekki í Benjamin í hörkubaráttu hérna en KF Dalvík vinnur boltann. Að sleppa í gegn hérna hvað skotið og það varið hjá Viktori í horn. Frábær markvarsla þarna og ekki síðra skot hjá KF Dalvík. Og spinna hann inn á teiginn, gegnum alla pakkan og hvar endaði þetta? Hittir hann illa. Kemur FH og Örvar reyna að finna Stíg hérna. Boltinn ekki farinn. Þá geta KF Dalvík komið hratt en glæsilegu varnarleikur hérna. Var þetta ekki Benjamin í vörninni? Sýndist það. Þá var það Sindri. Ætlar að setja hann í gegn á Stíg hérna. Aðeins og vinnalega. Góð hugsun hjá Sindra. Kom honum hann strax í gegn. Það var lítið að vinnalega. Þá er það KF Dalvík hér. Lúðra þessu hérna fram. En F-fáingar komnir í sókn aftur. Sindri sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. F-fáingar sem eiga þennan eða hvað. Skotið eða sendingin gengur ekki og þá geta KF Dalvík komið hratt. Glæsileg tækling engu að síður hjá Jóel hann að náða að stoppa þetta, gerir vel og þá koma F-fáingar hérna áttina, þvílík spenna en þá allt galopið í þessu leik hérna. Þvílík skemmtun sem við erum að fá hérna. Oliver setur hann yfir á Jóel. Það gerir Jóel. Nær hann þessum að halda honum inn á, já gerir það. En þessi siglir í innspark. Fínasti varnarleikur þarna. Vel gert hjá Jóel að halda þessu inn á einnig. Kom honum inn á teiginn. Og þá koma KF Dalvík hratt. Hvað gera þeir hér? Hann er aleinn
Hanna leikmaður KF Dalvík og Örvar kemst inn í þetta, gerir frábærlega. Kemur KF Dalvík, Sindri vinnur hann hér fyrir F-inga. Ólíver á Sindra, Sindri aftur á, nei, Jóel tekur hann og Sindri á Ólíver, Ólíver og Jóel, kemur honum alla leið yfir, setur hann aftur á Jóel og er að sleppa í gegn hérna eitthvað, nei, þeir ná að pota í boltan hérna. Hotspinnan inn á teginn og skotið frá Jóel var það ekki. En virðist það að farið af varnarmanni, annað hot. Og skallinn rétt framhjá. Var þetta Benjamin hann sem átti skallan? Nei, Ármann sennilega. Hörku skallið þarna. En rétt framhjá markinu. Þeir eru að hóta jöfnunarmarki hérna, F-ingar. Kemur Ólíver, já, gerir þetta vel. Kemur honum hérna upp kantinn á Þorkel. Garpur með frábæra vörn. Innspark hérna fyrir FH. Benjamin setur hann yfir á Örvar, hann ætlar að skjóta bara hérna langt fyrir utan, tekur skotið, en frábærlega varið. Og hvað enda þetta? Smá miskilíkur hérna, en kemur ekki að sök. Nei, Sindri kemst inn í sendinguna. Og hvað sitt hérna upp á Þorkel. Það er ekki hot. Jú, hotspinna segir dómari leiksins. Kemur hotnið, en þeir hreinsa þetta frá innspark sem F-ingar eiga hér. 2 mínútur eftir að þessu hérna. F-ingar að hóta jöfnunarmarkinu. Búinn að vera hörkuleikur. Örvar reyna að koma honum inn teginn, gekk ekki. Að geta KF Dalvík komið í hina áttina hratt. Og hann er að stinga honum hérna í gegn, nær hann þessu. Skotið, það er framhjá Viktor. Viktor, enn eina ferðina. Gerir vel þarna. Viktor með hann hérna. Já, það er sennilega mistaði innspark hérna fyrir FH. Nú fyrir hver að verða síðastur að setja mark sitt á þennan leik. Jóel með hann inn á teginn og Ólíver með hann hérna fyrir utan teginn. Með sendingu og skotið og það er framhjá markinu, óheppinn þarna. Og í sömu andrá flautar dómari leiksins til loka hérna hjá okkur. Það er KF Dalvík sem fer með 0-1 sigur að Hólmi hérna í dönsku deildinni. Við komum með það næsta Vörmuspori.
Já, komið margbless og sæl, hér að eigast við stór viðureign á KTV í boði Bíllugu Akureyrar og enn einn. Hér eigast við Stjarnan Helgi Fróði og IR1 í argentísku deildinni. Tvö gríðarlega spennandi lið sem að bæði unnu sinn leik í fyrstu umferð. Lið sem að vinna þennan leik að öllu líkindum að fara að tryggja sig áfram í áttarúrslitið, þó ekkert staðfesta sjálfsögðu en fara langleiðina með það. Það eru íringar sem byrjum með boltan en smá miskilningur hérna hjá þeim og boltin hendur út af. Það er spurning hvort við byrjum á að lesa upp lið íringana. Já, ég með það Andri. Það er númer 18 Björn, númer 27 Víkingur, númer 10 Gummi, númer 3 Sigfús, númer 1 Hjalti, númer 7 Kristinn, einnig númer 7 Leifur og svo númer 20 Kári. Já, hér eru stjörnumenn. Við skotið. Við sáum nú ekki alveg nógu vel hvað gerast hérna. Áhorfendur standa hér fyrir og skikja sín. En lið stjörnunar, bíðum kannski eftir hornspyrnuna, það ekki? Með lið stjörnunar. Þeir eru einmitt Stjarnan sem á horn. Boltan á teiginn. Og þetta ekki annað horn? Jú, Já. sýnist það. Þá bíðum við ennþá smá stund með stjörnuliðið. Sendir þetta inn og hann einnig færi. Og hvað gerist? Færni hausinn á frákastinu, skoti frábær markvarsla þarna. Hver þetta í markinu? Sko, sé nú ekkert númer á honum þarna. Þeir geisa sérna fram í íringarnir, við höfum enga tíma til að skoða ykkur nöfn. Allt í gangi í þessu leik. Íringar konur á teginn en missa þetta út af Gummi óheppinn þarna, þetta ekki, jú, mér sýnist vera einn þarna aftan á honum, það Hjalti sem í markinu hjá Íringum. Það var best innýtti tíman í að lesa upp lið stjörnunar, Helga Fróða, það númer 51 Ásgeir Ernir, númer 43 Baldur Ari, númer 23 Róbert Páll, númer 47 Flóki Einar, númer 55 Jason Valur, númer 11 Árni Ben, númer 91 Jón Jökull, númer 95 Haukur Ágúst og númer 1 sem ég ætla að giska á að sé í markinu Ólafur Kári. Það er mikið rétt hér, hann með einn hann á stuttbuxunum. Já. Kemur Leifur fyrir Íringa. Ég hreinsa hérna dómarinn af dýrari gerðin í þessu leikandri. Þetta var frábæri vörði á Jóni Jökli. Já, það eru rándýri dómarar hér á ennumótinu. Allir gríðarlega öflugir að sjálfsögðu. Og hér geta stjörnumenn sótt trattaðir enginn tilbaka á Íringunum. Miklu spretti hérna. En við gerum þetta vel. Þarna sem að þaut þarna aftur vann boltan fyrir Íringa. Já. Þetta alvöru leikur sem við erum með hérna í boði. Ótrúlegt það sem boðið upp á KTV. Þvílík afþreying beint heim í stofu eða hvar sem þið eru að horfa. Tjaldvagnin, fellísið. Og frábærlega gert þarna hjá Baldri Ara. Kemur hann út á Róbert Pál. Róbert fer hérna upp að endalunum, getur að koma hann fyrir. Það er skotið en frábært útlaup. Já, Hjalti lokaði vel hann í markinu. Þetta er bara endan á milli hérna í byrjun Andri. Já, Ólafur neglir þessu bolta upp völlin. Íringar fyrstur á þennan en skilur hann strax tilbaka stjörnuna. Róbert í gegn hérna og það er skotið og þeir eru að komast yfir. Baldur Ari að koma stjörnumönnum í 1-0. Stjarnan Helgi Fróði tekur hér forystuna á 4. mínútu leiksins. Þeir hafa verið að ógna, þeir hafa verið að hóta og loksins kom markið. Vel gert, ekki satt. Jú, virkilega Leifur kemur sáttur í gang hérna fyrir Íringa. Þetta eru góðar og slæma fréttir fyrir Íringa. Góðu fréttirnar þær að þeir hafa nógan tíma til þess að koma sér tilbaka inn í leikinn. Slæmu fréttirnar eru að sjálfsögðu þær. Þeir eru eftir 1-0 undir. Hárrétt Andri. En það var einn sem góður maður sem að sagði að það er oft gott að skora en slæmt að fá þessi mörk. Já. Veit ekki hver það var sem sagði þetta var mikill spekingur. Já, það er alveg greinilegt. Og geysast hérna upp völlin. Jason, nei. Og það kemur boltanum á Róbert. Náður að halda þessu inn á... Nei. Baldur Ari nær því ekki. Markaskorari þeirra stjörnumanna.
Já, þetta lið Íringa samt er öflugt, ekki satt? Jú, virkilega. Þeir voru mættir hérna snemma í seinni hálfleik á síðastu leik, hitu upp, gera sig tilbúna að peppa sig áfram. Svo Alvöru. aðeins á þeim hérna í gær, öðrum völlum. Þeir líta virkilega vel út. Þeir gera það nefnilega hörkulið sem er hérna að mótast í skógarhliðinni í Breiðholtinu. Hér, hvað er að gera stjörnumönnum? Eru þeir að komast yfir? Nei, tæklingin hana. Alveg tæpast af aðið að ná að bjarga þessu. Sigfús hérna sem hendi sér í tæklinguna fyrir boltan. Hér er smá peysutók, leikurinn látur halda áfram, boltinn í gegn, engin hagnar þessu sýnist mér, dómarinn flautar enga síður ekki. Við kannski með betra útsýni. Tæft þarna, en vel gert þarna í markinu og Ólafi yfirvegaður þrátt fyrir mikla pressu. Já, þeir mega það þessi strákar, þeir eru allir gríðarlega yfirvegaðir knattspyrnumenn. Haukur hérna, kemur boltan lengra á Baldur, virkilega vel gert, hann er með hlaupið með sér og snertingin sveik Róbert þarna. Góð sending, gott hlaup, fyrsta snertingin örlítið og föst mista frá sér. Frábær leikur sem við erum að fá hérna. Heldur betur. Mikill hraði, mikill gæði. Það er ekki hægt að hafa það betra. Langur hérna upp á Hauk og ég sé nú ekki hvort hann er inn á eða ekki. Nei, sýnist hann hafa mistað hann út af hann. Já, með við að leikmenn stoppa inn á vellinu og það finnst mér það einmitt sennilegt. Mikil pressa, já. Ásgeir. Gerði þetta vel í markinu. Já. Hann er ösku fljótur hérna nær boltanum en svíkur hann aðeins snertingin hann Gumma. Ösku fljótur hann að. Já, ógnar sífellt með hraða sínum og krafti þessi leikmaður. Það verður barátta hérna á miðjunni. Endar þetta hjá Kára. Þannig kemur honum upp á Gumma. Hvað gerir Gummi hér? Hann er með leið með sér, tekur skotið en frábærlega varið hjá Ólafi í markinu. Já, Ólafur með þetta allt í teskeið og svo með sniðu og sendingu inn á miðjuna. En þeir ná ekki að gera sér matur þessu Stjarnan. Náði að plata mig einni hérna. Já, það áttu allir vonað þegar hann var að setja hann langað fram, senda hann svo stutta bara inn á miðjuna á Flóka. Það er Flóki Einar hérna númer 47 á miðjunni. Setur hérna að varna með Stjörnunni mikla pressu. Boltinn tilbaka Ólaf sem að spinna honum upp völlinn. Það var það Gummi að reyna að koma hann á leifin og teiknum, gekk ekki þéttu pakki hérna hjá Stjörnunni. Já, gríðarlega þéttir Stjörnumenn hérna. Innspark hérna. Kári kemur honum áfram, fær hann aftur með skoti. Frábærlega spilað. Já, mjög vel spilað hérna hjá Íringum, sveik hann aðeins skotið. En Náðu þeir bara eru komnir með hann aftur hérna, Leifur snýr hérna og komið þrýr í hann að vinna boltan af honum. En þeir halda hérna áfram skoti langt utan að velli. Vá, hörku skot. Það var Víkingur sem átti skotið hérna langt utan að velli. Þetta var bomba. Ólafur hafði bara ekki séð hann. Nei. Þéttur pakki hérna fyrir framan hann. Já, þetta var alvöru negla. Alvöru negla. Og Íringarnir, þeir eru búin að jafna. En ekki hvað. Já, Víkingur með hörku skot hérna. Vá, þetta var held ég einmitt það sem að leikurinn þurfti fyrir okkur áhorfendur. Heldur betur. Jöfnunarmark. Getur allt gerst. Og Stjörnumenn komnir hérna á fleygiferð. Skotið frá Róberti en komast fyrir þetta Flóki á miðjunni fyrir Stjörnuna. Ætlar að finna Róbert, gerir það vel gert hjá þeim félögum. Róbert komur út í horn, hendir í eitt klobba en þeir koma að bjarga. Einsparkað mér sýnist. Eða er hann að dæma horn? Það er ekki gott að segja.
Með hvernig þeir stilla sér upp, þá virðist þetta vera hotspinna á stór hættulegu stað. Þinn á tegin, hann yfir allan pakkan. Hotspinna hinum megin. Það er vel gripið inn í, nú geta það sótt rætt, 3-2. Hjalti kemur með hann að Kára hérna. Þú ætlar að finna Gumma hérna inn fyrir en aðeins og langur bolti hérna. Ólafur með hennan í markinu. Já. En býtu við í að vinna hann aftur en frábær varnarleikur hann. Já. Flóki gerir þetta vel og Rík haldi í Flóka og réttilega dæmt aukaspinna. Tekur bolta smá tíma í að koma, bolti vill ekkert fara. Nei, hann vill ekkert fara til dómarans, hann vill bara vera á leikmönnunum. Já, heldur betur. En að lokum endan á réttum stað og það kemur langur bolti fram frá Ásgeiri. Flóki kemur hann tilbaka áttur á Ásgeir sem hann lyftur á fram. Það er stjórn komast inn í þetta íðningandir. Hvað geta það gert núna? Kári með hann inn. Frábær sending! Skoti. Vá! Frábært mark. Þetta var rosalegt mark. Þetta var frábærlega gert. Kári vann hann hérna á miðjunni. Kemur hann inn fyrir á Gumma sem á skotið. Frábærlega gert hann á Íringum. Þessi sending og þessi afgreiðsla, maður minn lifandi. Spurning bara hvort að við slaufum ekki bara deginu núna. Þetta er eitthvað sem á ekki heima hér. Þetta voru svo mikil gæði. Þetta var frábærlega gert. Já, Íringar komnir aftur á hann hérna, Kári. En Kári ennþá með hann eitthvað? Nei. Aukaspinna dæmt. Aukaspinna dæmt. En Bjarni Íringar svo sannarlega búin að snúa þessu leik sér í vil. Já, Ásgeiri eldan vel hérna upp kantinn, lokaði á alla sendingamöguleika. Já, er það Ásgeir sem að liggur eftir eða? Já, og hann liggur hérna eftir, virðist hafa. Ég veit ekki, högg á hausinn, sennilega boltinn. Ég sá það ekki alveg nógu vel. Nei, það eru sumir áhorfendur sem að skyggja okkur sín svo við sjáum ekki allt. Og hér við, hvað hérna? Boltinn fór hérna, sko markmaður Íringar er kominn út í skóarferð sem kannski aðeins að ruglast, ég í skóarhlíðinni. Það getur verið að ruglast eitthvað en skallinn hann frá Róberti Páli aðeins svo fastur. Hann segði hann verið kominn einn í gegn. Hjalti hérna spilning frá marki sínu, kemur honum á Sigfús. Vá, þvílík gæði, hælspyrna hana og Íringarnir geysast af stað. Boltinn á tegin, einn gegn markmanni. Það er Björgun á síðustu stundu, Jón Jökull þvílíkur varnarmaður. Fyrsta snertingin hann hjá Leif sveik hann aðeins. Þetta var búið að vera frábærlega gert fram að þessu. En kom Íringar aftur, Gummi með hraðan sinn. Já, en Jón Jökull aftur fastu fyrir. Heldur betur. Það er ekkert gefið í þessu leik, Andri. Nei, það er ekki jólin. Það er ekki tími til þess að gefa. Heldur betur ekki. Björn hana násti búinn að vinna boltan en mikið kapphlaup hérna. Árni Benur fremsti maður í Stjörnunni, það er flauta augstunni, það er sem bara hárrétt. Já, þetta er hárrétt. Já. Björn var aðeins og seinni í tæklinguna hana, náði ekki boltanum. Harley á flautinu með þetta allt upp á 10. Já. Það er ekki að spyrja því. Spurningin er það hvort það sé með þetta allt upp á 37. Já, það er spurning. Það er númerið á buxunum hans. Hvað veit maður? Skemmtilega að spila hérna og geta fært það lengri yfir. Nei, mætir hann á síðustu stundu. Jason Einar stöður þetta getur verið áreitlega sókn nema þeir eru komin með yfir til vinstri á Björn Gunnar.
Varnarleikarinn Stjarnan komin aftur á boltan hérna vinnan hátt á vellinum. Víkingur kemur sér hérna fyrir. Það voru 2 stjörnumenn sem biðu þarna eftir boltanum. En þá koma ÍR-ingar hinum megin. Er þetta af stjörnumanni eða hvað? Skiptir ekki máli, það kominn hálfleikur hérna hjá okkur og við ætlum að stökkva inn úr rigningunni í smá stund og komum að vörmu spori með seinni hálfleikinn. Þá er það hornspyrna sem að stjörnumenn eiga. Og hvað endar þessi? Hjalti kemur sér í þetta hörkubarátta hérna inn á teignum, ætlar að setja hann út en Hjalti kemur sér frá og Gummi setur hann í gegnum klofið á sér og nýtir svo hraðan nær hann þessu. Nei, gerir það ekki. Nei, þetta er... Ég get ekki beðið eftir síðalorg, ég verð bara að segja það. En þetta er hann hafinn, ég þarf ekki að beða lengur, þetta er bara komið. Byrjar af krafti, eins og við varum að búast. Þessi bolti á langur. Ásgeir flýtir sér að boltanum til að taka. Og það er engilega að vita hver á þennan bolta. Það er ÍR-ingar sem fá hann. Já, treystum dómaranum fyrir þessu. Ég hef enga ástæðu aðra heldur en að treysta dómaranum. Ég treysti yfirleitt fólki. Að minnst kosti þangað til að það hefur sýnt að það sé ekki traustsins vert. Já. Það er ÍR-ingar hérna. Tæknistjórinn okkar er til dæmis frekar grunnsalur. Já, sammála því. Og hvað er að gerast? Þarna munaði engu að Baldur Ari hefði fundið Árna Ben í færið. Óli Hansamar hennan hana í markinu, snöggur að koma honum hérna í leik. Á Jón og Óli Hann er aftur. komið lengst í hotn, markmann er ekki í markinu. Íringar eiga einspark, hann var að flýta sér í markjan Ólafur. Hann er ekkert stressaður hann Andri. Bara röltir þetta í róliheitum hana. Já, gerir það nefnilega. Baldur í baráttunni hérna, nær hann þessu, já gerir það. Og komin inn á teiginn, hvað er þetta? Glæsilegur varnarleikur hann Kristinn sem hendi sér fyrir þetta og fagnaði svo gríðarlega.
Baldur Ari með flottan sprett hana. Það er komið nýr bolti. Nóga boltum hérna. Þeir vilja bara nota gamla boltan. Hjá trúafullir. Nýtt ekki alltaf betra, segja þeir. Kemur spyrnan. Aftur Hjalti að lesa þetta vel í markinu. Já, hann var, sko, það kemur óvart. Hann var bara einn á nærsvæðinu og bara engin pressa á honum. Meira sem misti boltan en það skipti engu máli. Það var engin til að pikka hann upp. Þessi sending líklega hefur þátt að koma á fjallsvæðið. Gæti að verið beint af æfingasvæðinu á Stjörnunni. Úr miðgarði. Stjörnumenn hérna byrja aftur. Helst þessi inn á, já, dansar á línunni hérna. Já, hvað? Hér dansað á fleiri stöðum en bara á línunni. Það aukaspyrna. Negla boltar með upp völlin. Já, vel gert þarna hjá Baldri. Já, Róbert komið með hann. Og Frábær varnarleikur hjá Kára. Þeir íringarnir fagna öllu þessa stundina. Saman hvort það er mark eða góður varnarleikur eða hvað. Og hér þeir að sleppa í gegn eða hvað. Gummi með boltan og skoti. Frábær markvarsla! Ólafur Kári, hneigðu þig. Já, Gummi með góðan bolta þarna inn fyrir á Víking en þessi markvarsla hjá Ólafi. Rosalega. En íringar að fá hér hotspyrnu á stórhættulegum stað. Það má ekki gleyma því. Geta þið gert eitthvað úr þessu. Kemur hérna. Og þeir trygg skotið. Og fer í sameri inn á teignum. Þessi var af æfingar. Það er alveg 100%. Kemur Kári. Skiptur kanti hérna, setur hann yfir á Björn með skotið en Ólafur er búinn að loka markinu. Já, það er bara þannig. Flóki sem er bolta fyrir Stjörnuna. En þeir eru grimmir og vinna hann aftur. Nei, þá mætir Jón á svæðið og segir stopp. Leiði mér bara að fá boltan. Og með langa sendingu í gegn. Róbert Páll, 1 gegn 1 á markmanni. Með skoti, hann hefði getað skotið fyrr, hugsa ég. Hann langaði ekki að skjóta með vinstri, ég sá það. Hann langaði að fara á hægri fótinn, en varnarmaður Íringa glæsilega loka hjá honum. Gerði þetta vel hann. Vísal út. Aftur hár bolti fram. Árni hreinsar hann lengra fyrir Stjörnuna. Já, nota líka hann það vel. Boltinn er farin út af. Já, boltinn er farin út af, segir dómari leiksins. Það skýl honum hann Gummi. En missir hann út af. Stjarnan og hér innspark. Komast þarna fyrir og fagna vel og innilega. Skemmtilegasta við þennan leik, Andri, fyrir utan gæði og hraða er að það er nóg eftir á hann. Já, ég vil að þessi leikur hætti aldrei, svo einfalt er þetta. Þurfum við að spila fleiri leiki? Getum við ekki bara spila þennan til 7 í kvöld? Jó, ég gæti hort á þetta endalaust. Og þú getur það. Fer bara tilbaka í útsendinguna og spilar hann aftur og aftur og jafnvel einu sinni oftar. En ekki glemma því, þessi leikur er ekki búinn og Íringar hérna með boltan. En þeir eru stöðvaðir, Flóki gerir það. Flóki geysir sér af stað, hann er með möguleika með sér á teignum. Getur komið boltanum fyrir, kemur tæklingin. Bjargar þessu. Hjá Sigfúsi í vörninni hjá IR. Innsparkar þetta, hann er bara byrjað að Flóki, menn Íringarnir er að tuða yfir því hver átti boltan. Hotspyrna Stjörnunar. Stuðningsmenn Íringa vissir hérna við bílinn. Syngja og tralla þrátt fyrir kulda og rigningu. Svona er ennitmótið, alltaf stuð og stemning og skotið rétt yfir hérna. Flóki sýndist mér. Já, ég veit nú ekki hvaða kulda og rigningu þú ert að tala um. Það er yndislegt veður hér eins og alltaf. Akureyri er sannkölluð veður paradís. Já.
koma Íringar. Kári á flegi ferð þarna kantinn, kemur svo inn á völlin með skotið en góður varnarleikur þarna. Já, Haukur Ágúst. Og þeir færa hann lengra, Róbert, hvað gerir hann? Hann svipari stöðu á hann. Hann langar ekki að skjóta með vinstri, hann gerir það. Hjalti grípar þennan í markinu. Já. Hann vill komast á hægri fótinn þarna, Róbert. Já, ég er með gott ráð fyrir hann. Hann er stórhættulegur leikmaður. Ef hann æfir vinstri fótinn, þá verður hann óstöðvandi. Gummi bara með skotið hérna en það er framhjá og markspyrna sem Stjörnumenn eiga. Ólafur með boltan hérna fram. Stjarnan er búinn að vera að hóta því aldrei að jafna hann leik hérna. Já, því það er alveg 100% að það er annar mark í þessu leik. Bara hvor meginn það dettur, það veit ég ekki. Þessi sending út af frá Baldri. Mikil pressa og hver vinna boltan. Þetta er vel gert, koma svo frá Íringar en flott hreyfing hjá. Og missir hann út af Róbert Páll eða hvað, nei, hann fær einsparkið. Kemur hann lengra, Flóki fyrir yfir á vinstri úti með mann í sér og hann er ennþá með hann og fer í skotið. Hann var næstu búinn að flauta en Flóki hélt áfram og fékk færið. Hér langur bolti fram. Þessi allalega Ólaf. Hróksonum hann að dómaranum að bíða með að flauta því að hann komst þarna í hörku skot sem fór bara rétt fram hjá markinu. Það var skemmtilegt. Gerði vel að leyfa þess að halda áfram. Skemmtilegt fyrir Flóka líka, við erum ekki að fara niður, bara reyna. Já, algjörlega. Halda áfram. Þetta viljum við sjá. Koma Stjörnumenn, henda sér fyrir þetta og þá fáum við hornspyrnu. Kemur hérna inn á teginn, aftur er Hjalti fyrstur á boltan en Stjarnan komið með hann aftur inn á teginn eða hvað. Nei, Kári hendi sér fyrir þetta. Og Stjörnumenn hérna, boltinn á teginn. Mikil bara stað, hvað dettur það fyrir? Það dettur fyrir Íringa, þeir koma af stað. Jón kemur honum aftur fram, Flóki á Róbert. Já, og Róbert hérna á hægri. Fer alltaf að leiða eitthvað, nei, komast inn í þetta og enn einn hornspyrnan Andri sem við fáum hérna. Já. Skildi Hjalti verða fyrstur á þennan. Það er spurning, heldur að boltarinn sem heitt hann út í horni? Það er spurning. Það er 90 gráður. Allavega. Já. Og skallinn, já, svo Valur, já, þetta er Aningarsönnu. Setur hann út. Muna einhver góð móttaka þarna. Jón er fastur fyrir vörninni en þeir halda áfram Íringarnir. Koma fleiri hérna með sókna. Björn með hann hérna yfir og Gumma með sýnist en hann með langt skot. Bjart sýnist skot einhvern veginn. Það flög fugl hérna yfir völlin. Ég var ekki viss hvort þetta verið bolti eða fugl sem hann var að sparki. En sem betur fyrir sparka hann í boltan. Þeir sjá þetta betur en við strákarnir. Þetta getur verið mávar eru prakkarar. Algjörnir meistara samt. Hérna erum við að fara að sjá skotbjarni. Já, ég held það bara. Já, skoti hérna en góð vörn hann hjá. Nú er tækifæri fyrir Stjörnuna, mikið pláss fyrir aftan. Hvaðan birtist þessi? Sá hann ekki. Hann skýlir þessu bara út af hérna. Hjalti með hann hérna fram völlin. Og þessi fer yfir. En Óli nær þessu ekki. Jú, gerir það. Kemur hann á Jóni ekki. Jú. Stjörnumenn hérna 4-2. Geta nýtt sér þetta. Flóki gerir það vel, þeir eru ennþá með boltan. Ennþá með hann. Dómarinn aftur beita hagnaði þarna. Já, það var algjör, það þurfti ekkert að flauta þarna, þeir fengu bara boltan á betri stað. Stjörnumenn enn á honum hérna, kom honum inn í, en enginn sem nær þessu. Óheppnir þarna Stjörnumenn.
Já, spurning hvað einhvern veginn leikurinn að fjara frá stjörnumönnunum. Já, Þeim stendur of nálægt sem að þýðir ekki hægt að koma inn á, það bara tekur tíma. 2 mínútur eftir þessu hérna hjá okkur. Tíminn vinnur svo sannlega með í einhverjum núna. Og Björn með hann hérna fyrir Íringa. Gaman að sjá hvernig strákarnir opna líkama sinn og fara svo í aðra átt. Kristín alltaf kom honum hann yfir á Kára, gekk ekki. Hún að koma fram. Baldur missir að bolt fram sér, fer niður, það aukaspinna. Já, bara ítt í baki á honum. Ég myndi vilja sjá það bara negla á mér á tegin ef þeir ætla að skora á honum. Já. Ég held að enda þjálfari Stjörnumanna að kalla þá inn í. Já, alla inn í takk. Já. Hver að verða síðastur Flóki lyftur honum upp. þessu. Þeir hreinsa hann frá, hver er fyrstur hann að bolta. Harpa í hættu eða hvað? Nei. Nei. Þetta er ekki löglegt. Það verður að vera stopp. En áfram gakt, dómarinn dæmir og það er bara áfram með leikinn. Jason Valur hérna í baráttu og hann fær aukaspinna. Þá fara þeir aftur inn á tegin hér. Já, það er Ásgeir Ernir sem er að taka spinnuna. Skotið. Hann sleikir slána. Á sigli hérna rétt yfir slána. Og þetta gæti jafnvel hafa verið síðast tæki Stjörnumanna. Nú er það að koma með góða pressu. Ég hef reyndar að trú á því að hann sé að fara að sparka honum langt. Engin séns að tekna á þessari stundu. Og Íringar fá þetta innspark. Allir þríðingin hana. Hér er brot, já. Og leiklokið, Íringar fara hér með sigur að hólmi á Stjörnunni í argentísku deildinni og eru hér komnir í 6 stig. Og þeir stefna hraðbyrja á 8 liða úrslit argentísku deildarinnar. Stjörnumenn, þeir spilu góðan leik og þeir eiga ennþá möguleika að tryggja sér farseðilinn í síðasta leiknum. Við komum aftur eftir örskamma stund.
komin hér á stað með næsta leik. Það er leikur Víkingur 4, Selfoss 4 í ensku deildinni. Nei, það á að vera Selfoss 3. Þetta er villa hérna hjá okkur. Já, tæknimaðurinn Lögum það. aðeins að gera eitthvað þar, veit ekki alveg hvað það var að gera. En leikurinn er farin á stað og við erum með skýrslu beggja liða hér. Sindri, bjóðar að byrja á að lesa upp lið Selfyssinga. Já, gerir það. Það er númer 28, Askur. Númer 4 er Baltasar Breki. Númer 32 er Alexander Breki. Númer 6 er Elmar Logi. Númer 96 er Ísar. Númer 89 er Eyþór Orri. Númer 56 er Svavar. Og 92 er Patríkur Þór. Já, og í Víkingur 4 er þannig skipað í markinu Sigurður. Númer 2 er Steinar. Númer 5 er Björgvin. Númer 8 Benedikt. 19 Daniel. 24 Tómas. 41 Brynjar. 66 Elía. Og 71 er Hallgrímur. Já, Dómari leiksins er engin annar en Andri Snær. Stál Músin, Andri Snær Stefánsson. Á rétt. Eldri bróðir okkar áskæra Gústa Stef. Kónginn á KTV, eins og kvöldum hann. Já, heldur betur. Honum að þakka að getur verið hér í beinni. Já, allt í boði N1 og bílalegu Akureyrar. En þessi leikur fer fjörulega á stað. Bæði lið svona þreifa fyrir sér. Já. Þetta er slagur af bestu gerð. Og flott sending hérna. Koma hérna Patríkur er að sleppa þetta í gegn. Já, Og hann skorar. Selfyssingar komnir yfir. Fótbolti þarf ekki að vera Sigurður fókinn í þarna í þrótt. markinu var í þessu bolta en virkilega vel klárað. Já, fekk hérna sendinguna nokkuð óvænt í gegn. Já. Gerir vel. Þessi lið eru jöfn af stigum í ensku deildinni. Ensku úrvalsdeildinni. Já, ég ætla að fara þangað, ekki að þetta er, Þetta eru svipuð gæði. já, tölvöld meiri spenna þarna einhvern veginn finnst mér. En já, eins og ég segi, þau eru bæði búin að spila einn leik, töpuðu honum, eru með HK og Afturhaldingu í riðli þar. Óþarfa barningur hérna. Allt galopið þarna, já. Andri Snær, dómari róar þetta aðeins niður. Sýnist Víkingurinn ætla að fá smá kælingu hérna. Dómari og þjálfari ákveðu það hérna í sammenningu. Já. Kemur aukaspyrnan og hann setur þetta bara á markið eitthvað. Já, finnst það tilraunin þessi framhjá. Ætla að nota hérna bleituna í grassinu. Koma hérna Selfyssingar vinna boltan hérna. Patríkur finnur fyrirliða sinn sem er reyndar ómerktur, þannig ég er ekki alveg 100% að hver það er sem er á skýrslunni hérna ómerktur. Reynum að komast að því. Hörkubarta hérna, boltinn helst inn á. Ætlar að reyna að stinga honum í gegn. Fljóttir að taka þetta, Víkingar vinna þetta aftur. Ætla að tróða sig bara hann í gegn. Heldur boltar með þá. Skemmtileg fótavinna. Virkilega skemmtileg fótavinna hann hjá Elía. Svo kemur skotið fram hjá Markspyrna hér frá marki Selfyssinga. Já, komast inn í boll.
ætla hörku bara til hérna. Og hér bara hörku færi. Tómas hérna ætla að reyna að komast fram hjá hann áður en hann færi skotið. Já, smá misskilningur hérna í eftir þessu. Þá geta Selfyssingar komið, þetta er flott vörn. Negla í útsendingabílinn hérna. Já. B.A. eins og Bebbi myndi segja þetta. Innsparkið þessi Selfyssingar eiga. Þarna héldu Víkingar að Selfyssingar væri búnir að taka þetta. Já. Svo var ekki. En innsparkið hér. Selfyssingar fá. Leikmenn Víkings komast inn í þetta en eru fljótir að komast á boltan aftur þetta Selfyssingar. Það líta skotir þetta með hægri, finnur að síðan þetta en þessi bolti fram hjá. Já, Baltasarbyrgi hérna gerði vel. Hann var síðan eiginlega búinn að missa jafnvægið þarna. Þannig að síðan tók skotið. Það var að markspyrna hér frá marki Selfyssingar. Já, hann tók bara útspark, það er svo fínt líka. Koma hérna Víkingar, En missa hann aðeins á hann frá sér. Missar hann aðeins frá sér. Innsparkið hér, hinum einn á vellinum. Steinar hér á boltanum. Kemur að sinna á miðjan völlin, finnur Hallgrím. Hallgrímur fram hér, ætla að finna Tómas þarna en missar hann aðeins frá sér. Sterkur hérna Elmar Logi í vörninni. Já. Bæði liða að þreifa mikið á boltanum hérna en hér er Tómas. Hann fer í skoti og þessi er bara rétt framhjá. Það er ekki miklu mun að þarna. Fínasta tilraun. Kemur hérna bolti fram en gerir vel hérna Hallgrímur í vörninni. Það að koma þessu hérna sýndist mér út á Ilja en finnur hann ekki. Nei. Innspark hér sýnist, já, Andri. Innspark sem Víkingar eiga. Já, og Víkingar eigi þennan. Andri biður mönnum að færa sig aðeins hérna frá. Já, gerir vel hérna kemst fram hjá honum. Kemur sér með boltan hérna upp. Tómas með skoti en vel varið. Ekki búið. Eða hvað. Boltinn hrekkur hérna út á Hallgrím og Hallgrímur setur hérna bara á marki en grípur hérna hann. Öruggar hendur hérna. Ég er ekki alveg 100% hver þetta er í markinu. Ég sé ekki númerið á honum. 32. Það er Alexander Breki. Já. Harpa myndatökumaður væntanlega sátt með þetta. Þetta eru taktar sem En Víkingur komnir Hún er ánægð með. boltan. Innspark hér sem Víkingur á. koma hérna. Komnir hérna og ætla að sitja hérna fyrir en fá hornspyrnu. Hornspyrnan hér á Sindri stór hættulegur stað. Já, þetta er hættulegasta horn. Kemur Ennett hér mótsins. og þessi inn á teginn. Björgvin hérna með skoti og Björgvin skorar. Jafna leikinn hérna fyrir Víkinga. Þetta er það sem við erum að segja. Alltaf einhver hætta. Já. Bara alveg svo ég hefði gert það. Fundið fjærhótti. En þetta eru við nafnar. Heldur betur. Fylgir nafninu. Selfyssingar ætla hérna að spila. Fá hér innspark. Leikmenn Víkinga. Geta það gert hér. Já. Og nú kom sending hérna að Selfyssingar komast inn í þetta en ætla að þræða hann inn fyrir en Víkingar sterkir fyrir í vörninni. Boltinn hér út af. Selfyssingar. Selfyssingar fljótur að koma í þessu leik. Það er svo fyrst sending hérna alla leið á Sigurð í markinu og hann finnur Björgvin. Hann gerir
vel hann að Björgvin vinnur innspark fyrir Víking. Kemur sér hérna bara langur fram. Eru þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Hörku barátta hérna. Nei. Sýndist að vera Íþór Orri sem stöðvaði þetta í vörn Selfyssinga. Já, innspark hérna sýnist mér sem að nei, ekki Selfyssingar, heldur Víkingur Reykjavík greinlega. Og hér er Tómas hann bara skjóta en og aftur traustar hendur hann í markinu. Kemur þetta með hann langan. Að spila úr sig hérna Selfyssingar. Halda boltanum. Vel hann að geta sótt hratt. Patrekur Fyrir bara alla leið en fljótur að hugsa hann að sigurinn í markinu, fljótur að koma út og finnur frábær settingarn á Tómas. koma Víkingar. Kemur hann yfir á Elía Leví en sér hann aðeins annað frá sér. En ennþá hörku barátta. Elmar Logi naut sterkur í vörninni en Víkingar vinna boltan. Frekkur fyrir Tómas alltaf en fljótur að hugsa í vörninni. Á innspark sem Víkingar eiga. Innspark hér sem Víkingar eiga. Gera þeir óákveðnir hérna hvað þeir ætla að gera. Já. En koma sinn tilbaka og svo Svo kemur eitt langur hérna fram. Þessi ætlaður Elía Leví nær hann að halda honum inn á. Nei, innspark. Og er nóg innspark með þessa leik. Enda hörku barátta. heldur betur. Tóku þetta hratt Selfyssingar og Víkingur komst inn í þetta en endar í markspyrnu. Spila hérna stutt frá markið, þetta er vel gert, flott spil. Missa hann aðeins á langt frá sig hérna Íþór. Og flott sending, Tómas á boltanum hér. Tómas með skoti en geysilega Vari varið, Alexander. Tómas færa þó aftur, þetta er ekki búið, eða hvað. Hörku barátta hérna. Benedikt að láta finna aðeins þarna fyrir sér, gerir vel, Hörku vinnur barátta sér boltan. Mikil sparningur. Missar hann aðeins frá sér og geta Selfyssingar komið hér. Flott spil, Patrekur. Já, gera vel hann. Tekur síðan á rás en mista hann aðeins á langt frá sér. Og þessi bolti hérna fram, bara flott sending. En Selfyssingar fljótur á boltan aftur. Hörku barátta hérna. Tækling hérna en Askur með hann ennþá. Skemmtilega gert. Hann er dottinn fyrir hann hérna. Og hvað býta, þetta er ekki búið og þessi bolti er rétt framhjá. Já. Sýndist markmannum hafa verið að koma með hendur á boltan en það var ennþá barningur hann. Þeir eru eitthvað að ræða þetta við dómarann. Já. Þetta var allt í teskeið í andra held ég. Já. Ég held að hafa alveg verið tilbúin að flauta á þetta. Kemur hér langur fram og missa hann hérna undir sig. 2-1. Ára Elía Leví hérna með boltan. Spilur hún tilbaka. Kemur sér hérna langur yfir á kantinn. Þessi var ætlaður held ég Tómas Ib en aðeins fyrir aftan þessi sending. Missar hann út af, nei, það var ekki Tómas sem átti, það var Benedikt sem átti að fá hann á bolta. Hér er hreins og Tómas á boltanum. Bara þetta hérna heldur þessu inn á og gerir vel. Og ætlaði góð hugmynd þarna hjá Benedikt þegar hann finnur hann upp í hornið, vinnur innspark, eða ekki? Jó, sýnist það. Innsparki hér. Reyna að finna einhvers lausa mann. Það er erfitt. Andri Snær, dómari leiksins vill fá það lengra frá. Há nýtra tíman og tekur það. En Selfyssingar komast þetta inn í þetta. Koma þessum aftur út af innspark hér sem
Innspark sem Víkingar eiga. Já, liggur þarna maður eftir og Selfyssingar geta þær nýtt sér þetta. Hér kemur hörku skot en rétt yfir markið. Daniel þarna átti hörku tilraun í sömu andar flautar andir til hálfleiks og það smá pásu. Seinni hálfleikur farinn hér af stað í þessum hörku spennandi leik í ensku deildinni. Þetta betur. Selfyssingar komast hérna inn í bolta en þetta getur verið hættulegt. Flott setting og þetta endar með óheppilegu Sjálfsmark ætla að tækla boltan hérna í burtu en fer í stönginu inn. Óheppinn en Kemur Selfyssingum í 2-1. já. Það var óheppilegt. Já, Hörku fagn hérna hjá Selfyssingum. Kunna þetta. heldur betur. Koma hérna að Víkingar geta sótt hérna 3-2. Flott sending hérna inn. Fyrir að glæsilega bjargað. Já, Elmar Logi sem fyrr í vörninni. Seinustu stundu þarna næra að tækla hann í hotspinnu sem Víkingur fær. Spurning hvort þeir geta gert sér mat úr þessu. Spurning hvort það séu ítalska kjötbollur eins og hún í matsal. En Alexander hann saman boltan og kastar hann langt. Virkilega langt kast og hann er bara komin í gegn hérna eða hvað. Já, hann er vel vakandi þetta Sigurður í markinu. Fljótur að koma út, hreinsar hann í burtu. Og hér kemur pressa glæsilega gert, vinnur hann boltan eða hvað. Hólfur er barátta hérna. Þeir eru komnir hérna á boltan, leikmenn Víkinga. Brynjar hérna ætla að finna félaga sinn upp í horni en Selfyssingar komast inn í þetta. Eða nei, þeir komast ekkert inn í. Ég held að hann væri að dæma hérna innspark fyrir Víkingar. Hann var að dæma markspyrnu. Já. Kemur þetta meðan langa fram glæsilega gert. Flottu þrýrningur hérna, en vel varist. Sýndist þetta að vera Steinar hérna í vörninni sem átti þessa tæklingu mikilvæg. Og hér eru Selfyssingar bara komnir í gegn með skotið og þessi endar í netinu. Þetta var flott skot. Já, sástu hver það var sem skoraði? Já, sýndist þetta að vera leikmaður nummer 56. Það er hann Svavar. Já, sýndist þetta að vera hann. Það var glæsilegt.
vinna hér innkast. Víkingur Reykjavík. Tómas tekur það. Smá kvartanir hérna en Flott spilin að gera þetta vel hérna, kemur boltanum fram og fyrsta hérna alveg yfir. Þetta var góð hugmynd. já, Eyþór Orri velvakandi. Og hérna kemur bara hörku skot en Hessi framhjá. Hitti boltan ekki almennilega hérna, Benedikt. Spilna Alexander Bítsjöndur að taka. Kemur með hann langt hérna, en missar hann aðeins frá sér hérna í móttökunni og flott spil hérna á Tómas á boltanum, en missar hann aðeins hérna frá sér, þetta er þó ekki búið. Hérna kemur skoti og þessi í netinu, minnka hér munin í 3-2. Þetta var leikmann nr. 66, Elía Leví. Glæsilegt skot þarna með vinstri, Já, virkilega vel gert. fann þarna nærhornið, smá glufa og hann nýtti sér hana. Eftir að taka miðjuna, segir dómarinn. Farið hér í gang aftur á þessi bolti hérna í brettin, þessi kamera stendur upp á. Innsparki hér. Já, finna hérna flotta setningu. Spila sín hérna á milli og hörku baráttu hérna, hvað endar þetta? Já, Víkingur kemst í þetta, spila hérna tilbaka, byrja sókninu upp á nýtt og glæsilega gert hérna. Benedikt bara reynir skotið alveg með vinstri en Hessi framhjá. Fínasta tilraun að gera enda sóknirnar á skotið, Sindri. Já, alltaf betra. Alexander setur hann stutt hérna á Elmar. Já, Elmar mista hann aðeins á hann langt frá aftur sér. dreif með skotið hérna en aftur Rétt yfir markið núna. merkið. Kemur útsparki hérna. Steinar gerir vel hérna að vinna boltan í innvinnu. Það eru geta Víkingar komið hérna, Björgvin með flotta sendingu og skoti hérna á stöngin. Já, já. Björgvin með assist þarna eins og maður segir á Benedikt sem að klára þetta með vinstri. Jafna leikinn hér í 3-3. Hörku leikur. Já. Ennþá 9 mínútur eftir þessu og hann kom með 6 mörk. Rugglaðist þarna aðeins, ætlaði að taka bara miðuna sjálfur en það eru víst Selfyssingar sem er að taka þessa miðu. Þetta betur. Bolti hér út af innspark sem Selfyssingar eiga sínist með, nei, Víkingar eiga, sorry með þetta. Flott spil hérna, þessi endar hérna Björgvin er að sleppa í gegni að hvað Björgvin? Hann setur hann undir markmannin og skorar! Hörku vel gert þarna. Glæsilega gert! Nóa mörkum með það! Heldur betur. Víkingar fengu blóðbragð á tennurnar. Búin að skora þetta 2 mörk á stuttum tíma. Já, glæsilega gert. En ennþá, eins og þú segir, voru 9 mínútur áðan. Fyrir svona mínúti cirka, þá er cirka 8, kannski 7,5 mínúti eftir. 8 mínútur eru það. Sigur í starffræðinni, draga 1 frá 9, það gerir 8. Það gerir 8. Ótrúlegt hvað Dalvíkurskóli hefur kennt þér. Jæja, segðu. Hvað er boltinn? Hann er týndur held ég. Ég held að hann sé kominn látt yfir á völd 10. Já, sýndist það. Slík var hreinsunin. Heldur betur. Hann er búinn að skila sér þetta. Já, innsparki hér. Sýnist að vera Daniel sem tók það.
og leta fara þarna, góð hugmynd, ætla að láta fara og senda Björgvin í gegn. Þeir eru vel vakandi í vörninni. Og geta Selfyssingar komið hérna, en flott vörn þarna, Hallgrímur, svo Klettur. Mikil barningur hérna út á kanti. Það var bolti komin hérna, nei, allt og langt. Já. Beint á Alexander í markinu. Kemur hér, hangur upp kattinn, eldíka leikur hérna boltan, heldur hann þessum inn á, sýnist það, snærir ekki að setja þetta í leikmann Víkings og út af þannig að þeir eigin sparki, nei, segir dómarinn. Þá hlýðum við. Býttu nú við, hér geti skapast hætta. Skotið hérna, glæsilega varið. Askur með fína tilraun. Já, Sigurður Markus í markinu. Vel vakandi þarna. Sem hann kemur sér bara meira með langan fram. Baráttum boltan hérna, en Selfyssingar á boltanum. Og þá er það Víkingur hér. Það er sótt á mörgum mönnum, 4 á 2. Kemur sér sendingin, ætla að finna yfir á kantinn en komast inn í þetta Selfyssingar. Sko bara þetta hérna. Mikil pressa hjá Selfyssingum þannig. Já, skilaði sér, komnir á boltan hér en ætlaði að fara þetta fram með einum en þá bara mætir annar í vörninni og það sópar upp eftir hann. Hörku tækling þarna, allt löglegt sann. Komur eitthvað pínu æsingur menn hérna. Já. Sparki hér sem Björgvin tekur, finnur hérna, ætlaði hérna að finna Benedikt hérna inn á miðju en Selfyssingar komnir í þetta en Víkingur fljótir á boltan aftur. Geta þeir sótt hratt hér. Missa hann aðeins frá sér en heldur honum þó. Já. Reynt að koma þessu fyrir eða hvað. Eyþór gerir vel í vörninni. Flott vörn og setur hann sérna þarna klókur, setur hann í leikmann Víkings og aftur fyrir markspyrna bara. Já. Gerði vel þarna, var komin undir pressu en leysir hana mjög vel. Sparki hér, taka þetta stutt. Ætlaði að reyna að spila þarna frá fyrsta manni en kemur góð pressa frá Víking. Hörku barátta hérna. Þessi bolti endar í markspyrnu. Kemur hérna langur fram, Selfyssingar á boltanum, frábær sending. Ætla að reyna að setja hann þarna inn fyrir en Steinar í vörninni, gerir vel þarna. Víkingar en það með hann. Glæsilega pressa. Þá missaði hann leið og ég segi það náttúrulega. Nægir hann að halda þessum inn á, nei, óöppinn. Aðeins og fast þarna fyrir Patrik. Þrjár og hálf mínútu eftir á þessu. Já, nægur tími fyrir mark, eða mörk. Já, heldur betur. Sáum það, Víkingar skoruðu 2 og 1 mínútu hérna áðan. Já, hvað er það? Ekki hægt að afskrifa neitt hérna. Já, kemur maður. Aðeins að leika sér eldinum hann og vippar honum síðan bara. Já, sá að komin í smá vandræði en hann vippar þessum bara út það og kemur sér aftur í búrið. Koma Víkingar, setja hérna inn á miðuna. Vel gert þarna, hörkubarátta hérna inn á miðju. Selfyssingar komast á boltan. Geta þeir sótt hérna eða hvað, flott sending. Baltasar með hann. Glæsilegur snúningur þarna og síðan ætla hann að reyna að koma sér í skoti en þeir ná að renna sér fyrir þetta. Já. Þetta er ekki búið. Boltinn hérna, jú, ætla að leiða á Sigurð, markinu.
Eyþór gerir sitt allra besta í að negla í hörpu á myndavélinni. Já. Kemur hérna langur fram og ætla að reyna að setja hann yfir en frábær vörn. Hörkuparð hann tækla sér nei mann. Hálóft á bolti hérna þessa stundina en komin aftur á jörðina. Það geta Víkingur komið hérna margir. Þeir eru 3 á 1. Finnur sendingur hérna en örlítið og fastur. Óheppinn, það var vel gert. Næra boltan, nei, er svarið við því. Aðeins og fast og akkurat á milli manna hérna. En hættulegt hérna, skotið kemur hérna frá Daniel en þessi framhjá. Markspyrna frá marki Selfyssinga. Rétt rúm 1 mínúta eftir. Já. Sparkið hérna sem Selfyssingar taka. Óheppinn hann að missa hann aðeins frá sér, þá getur Víkingar sótt hérna. Hörkubaráttu hérna fer framhjá einum. Við það að komast framhjá leikmanni númer 2 en þá gerir hann vel og tækla boltan út af innspark hérna. Já. Kemur innsparki hérna en endar í höndunum á markverði Selfyssinga sem getur kasta rosalega þessi markverður. Kasta bara hérna hálfa völlin. Alexander Breki með alvöru hendur hérna. Já, heldur betur. Við sjá þetta 2 og 3 í leiknum, hann fleygir honum bara hérna hálfan völlin. Menn eitthvað að reyna að benda á dómaranum á að það liggur mittum maður á vellinum. Já, það er búið að skipta manni inn á fyrir hann, þannig að það kemur foreldri og ber hann bara út af. Já. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka, lokatölu 4-3 fyrir Víkinga. Hver myndið þú segja væri maður leiksins í leiknum? Björgvin líklegur. Sammála því, 2 mörk og assist. Takk okkur smá pása og við erum komin næsta leik.
Já, þá erum við komin með leik hérna í frönsku deildinni. Þetta eru Uppsveitir 1 á móti Káa Gauta. Við erum með leikskíslu Káa manna hérna. Það er nummer 1 Kolbrún Júlía Fossdal, nummer 10 Bríet Sara Níasdóttir, nummer 16 er Brynhildur Björk Klinsdóttir. Það kemur hotspillin hérna, leiðum því að klárast. Og kemur hérna fyrirgjöf. Og aftur hörku tilraun hana, vel varið. Númer 32 er Linda Rakel Ingvarsdóttir, númer 42 er Rebekka Rós Vilhjálmsdóttir, númer 45 er Eyrún Erla Átnadóttir, númer 74 er Elsa Kristín Egilsdóttir, frænka mín, númer 92 Steinun Harpa Heimisdóttir og þjálfari liðsins Andri Freyr Björgunsson eða Bleiki eins og við köllum hann. Ótrúlegur þjálfari, titla áður. Það er búin setja við hörkuleik. Það er hérna stöða þetta Káastelpur, Steinun Harpa. Rólegar á boltanum hérna. Tæklingi Káa helda boltanum. Kemur hérna hörku tilraun. Káa hirða bara boltan aftur og engan áhuga að leyfa Uppsveitum að vera með hann. Kemur það sendingin í smá hérna vesen í vörninni. Og svo flott tilraun hérna á Steinun Hörpu, en vel varið. Missa hann hérna undir sig. En Eyrún Erla vel vakandi í vörninni. Færa boltarinn yfir. Steinun Hörpa reyna að finna Bríeti Söru, en aðeins og fastur. Boltinn í markspyrnu held ég, eða fór hann í innspark. Káa allavega kom með boltan aftur. Rebekka ætlar að finna Bríetsöru hérna. Eyrún ætlar að finna Elsu hérna upp á topp. Gengur ekki, en boltinn allavega tilbaka á Kolbrún Júlíu. Setur hann stutt hérna. Og Rebekka aftur á Kolbrúnu. Og svo kemur langur. Aðeins of langur. Beint í fætur kollegansins hérna hinum megin. Káa setja mikla pressu hérna. Steinun Harpa vinnur boltan. Bríet Sara. Glæsilega gert hjá Káa-liðinu, en vel vakandi í markinu hjá Uppsveitum. Mikil pressa hérna, Káa vinnur boltar aftur. Setja hann út, en Uppsveitir vinna boltan. Eins og ég segi, ég er ekki með skýrslunni á þeim, en ég sé að flestir eru með númer og nafn á bakkinu. Ég reyna að koma því til skila því sem ég sé hérna. Innspark. Það er alltaf hérna yfir á Eyrúnu. Kemur boltan hérna fyrir Elsa Kristín. Finnur Bríetsöru. Bríet Sara sterk hérna, býr sér til pláss, en hún skot í hliðanettið. Káa aftur með boltan hérna. Elsa
tróða sér í gegn. Bríet Sara fær boltan en vel varið. Það er uppsetið komin hérna, hún að færa boltan yfir. Haldón með þá. Fínt spil. En vel varist þarna. Bríet Sara hörkuspretti. Og þetta er vítaspyrna að ég held. Sýnist að vera að flauta vítaspyrnu. Þetta var brot, hann metur þetta innan teiks, ég er ekki alveg 100%. Myndatökumæðurinn segir já, ég sá þetta ekki almennilega. Sýnist að vera Steinun Harpa, eða er það Bríet? Það er Steinun Harpa sem tekur þetta og setur hann fram hjá óheppinn hérna. Ætla að setja hann alveg hérna neðst í hornið. Óheppinn hérna, það er bara áfram gakk, því er ekkert annað. Því er ekkert annað. Þá koma uppsettir. Komið hérna inn í að teig, en gera þetta vel hérna. Nei, þetta var Rebekka þarna í vörðinni. Skýlir boltanum út af. Missir hann út af. Uppsettir hérna, alltaf koma hann fram. Rebekka aðeins á fastan hann og í innsparkinu megin. Uppsettir eiga hann innsparkinu megin. Hér Helgi Valur, þetta er leikmaður númer 10 hjá uppsettum. Hvað er að gerast hér? Ég sé ekki neitt, það er hörkufæri en það setur hann yfir. Óheppinn hann að koma káminn hérna, reyna að byggja upp. Setur hann aðeins á fastur. Flott yfir að þarna Steinun Hörpu unni Bríet Söru. Bríet Sara upp á Elsu. Elsa heldur boltanum, finnur Bríeti aftur. Setur hann yfir. Ná að hreinsa þetta. Það er Rebekka þá. Sé ekki alveg hvað gerist en Eyrún með hann. Myndavélin nær söllu. Ég er ekki alveg með 100% sjónarhorn hérna á miðjan völlin. Akkurat núna. Rebekka sterk hérna. Boltinn múti herra meginn, halda boltanum inn á. Með hérna sendingu. Það eru full rólegar hérna fannst mér káastelpunnar en Kolbrún Júlía handsa á boltan, fæði svo leikmann uppsetta ofan á sig en hún er sterk, hún er nautsterk, Kolbrún Júlía. Koma hann með hann hérna langan á Elsu. Elsa með flottan snúning. Hörkusprettur hérna, sterk, nær skotinu en vel varið. Markverðið uppsetta. En Elsa fær það bara aðra tilraunina með hörkuskot og skorar. Kemur KA-liðinu í 1-0. Elsa Kristín Egilsdóttir
Þetta í ættinni, myndi ég segja. Þetta bróðirinnar út í Danmörku ánægð með þetta finish. En þá koma leikmenn uppsetta. Þeir gefast ekkert upp. Sennilega átti þetta nú að vera aukaspyrna, myndi ég segja, en dómari leiksins, við erum ekkert að þræta við hann hér. Innspark hérna. Komur hérna yfir á Eyrúnu. Eyrún á Steinunhörpu. Ennþá með boltan hérna. Þetta hérna pínu pingpong hérna akkurat núna. Brýtsara tekur á rás. Hörkusfrettur, kemur hann inn í, en vel varist í uppsveitum. Komur síðan hérna upp. Heldur hann minna á. En Eyrún setur hann svo í hann og vinnur innsparkið fyrir Káa. Setur boltan á Kolbrúnu, kemur með langan Bríti. Bríð aðeins og fastu bolti þarna og allanlega markvörð uppsvita. Mikið að reyna að þræða núna hérna í gegn miðuna. Hefur ekki gengið alveg núna síðustu myndur. Koma uppsettir. Hörkusprettur hérna. Vinna hotspinnu. Hotspinna hana. Eitthvað, já, skipta þarna spinnumann. Kom með hann. Hérna inn í meðan teginn en gegnum allan pakkan. Sé ekki mikið hérna í horninu, vonandi nær myndavélin aðeins betur. Hérna kemur hörkuskot en framhjá markinu. Og hvað gerist hér? Elsa að sleppa inn í gegn. Alein tekur skotið framhjá markinu. Hefði kannski getað farið aðeins nær en allt í lagi tilraun framhjá markinu. Spila hérna út frá marki uppsettir. Brynhildur gerir vel. Eyrún finnur Rebekku. Rebekka á Lindu Rakel. Aftur á Eyrúnu. Steinur Harpa með flottan snúning hérna ennþá með boltan. Og hörkuskot rétt framhjá. Virkilega vel gert hjá Steinunhörpu Heimisdóttur. En markspyrna það. Smá misskilningur hérna og Linda Rakel kemst í boltan. Hérna menn fórna sér fyrir allt hérna. Innspark sem K-stelpur eiga hérna. Rebekka á Eyrúnu, yfirvegu þarna. Og hérna flautar dómari leiksins til hálfleiks.
Við tökum okkur smá pásu eins og leikmennir. Já, þá erum við að fara á staðirna. Leikmenn búin að fá sínar hálfleiksræður. Staðan 1-0 fyrir KA hérna í hálfleik. 15 mínútur eftir af þessu. Og þetta er komið hérna á stað. KA-stelpur. Þetta með boltan. Vinna aukaspyrnu, já, ég held að þetta sé nú rétt. Það er Bríet Sara sem ætlar að taka þetta. Leikmenn uppsetta, benda dómarann á að það þarf vegg í þetta. Eru alveg með þetta hreinu að það stundum að minna dómarann á, það er alltaf í lagi. Bríet Sara, hörku skot og hann endar inni. Bríet Sara skorar. Hann einhver viðkoma hérna á leiði markið. Ég sá ekki hvort þetta fór af KA-leikmanni eða uppsveitum. Það skiptir ekki öllu. Boltinn fór inn. Staðan orðin 2-0 fyrir KA. Uppsveitir. Ef við þekki þá rétt þá gefast þeir ekki svo auðveldlega upp. Eyrún finnur Rebekku. Þetta er hérna í aukaspyrnu það ég held. Svo Rebekka á bara að taka, ætlar að setja hann inn í vantalega. Kemur þetta hörku spyrna, fór í gegnum allan pakkan og framhjá fjærstönginni. Hörku tilraun hérna. Það var svona svokölluð skotsending. Kemur Rebekka. Góð pressaði uppsettum. Eyrún fær boltan á endanum. Boltinn alla leið hérna. Alla leið út að enda. Út fyrir markspyrna frá marki í KA-manna. Kolbrún Júlía í markinu. Bílsundur að taka hana. Setur stutt á Rebekku. Rebekka setur hann upp á Bríeti. Bríet. Eldsnögg. Bríet Sara ætla að segja hann að laumorm hann inn fyrir á Lindur Rakel að mér síndist. Fín tilraun.
gekk ekki upp en innspark sem Káa á. Rebekka færi boltan yfir á Eyrún Erlu. Og hún enn með boltan bara. Já. Já, dómarinn bendir mönnum á að spila á frekar fótbolta. Þetta var bakhrinding. Það geta bara einna stutt. Steinar bara með hörkuskot en vel varið. Glæsileg markvarsla. Það tók dómarinn leiksins smá svona hérna á ræðu á menn. Að reyna að spila frekar fótbolta. En að vera íta og kvarta. Við vitum að Uppsveitir kunna alveg að spila fótbolta. Kemur hérna hornspyrnan. Koma þessu frá. Eyrún á Brítsöru. Linda Rakel eftir þetta nær þessu. Það er erfitt. Þurft að teygja sig hérna. Boltinn í markspyrnu. Setur hann inn á miðuna. Og svo eitt langur. Eyrún hittir ekki boltan handa en Kolbrún vel vakandi að aftast. Hún neglur hann fram og þá tekur Bríetsar á rás. Hún er eldsnögg. Missar aðeins svo langt frá sér þarna. Endar í hornspyrnu. Já, þetta er rétt. Hún rétt náði að halda boltarmínu. Markvörður Uppsveit að vera hann. En missar hann rétt út fyrir hornspyrna niðurstaðan. Kemur hérna Lár, reynir að setja henni í fyrsta og Brynhildur sýndist mér sem fekk hann að hitta með sköflungnum. Hérna langur og næra skílunum, gerir vel. Tekur rás en vel unni tilbaka hann á Brynhildi. Endar í innsparki sem Uppsveitir eiga. Helgi Valur ætlar að fljótur hann að neglir bara í Brynhildi. Brynhildur sannlega aðeins og nálægt. Aftur innspark eða hvað? Nei, Káa hefur farið í Helga Val aftur hann að. Við finnum Steinhörpu á Elsu sem komin í varnarlínu núna. Sé ekkert fyrir myndatökumanni og ponchói hérna á myndavélinni. Þá kemur Káa Steinharpa, reynir að koma honum fyrir væntara, stoppar hérna, gerir þetta vel, rennir honum svo á Bríeti, ætlar að skopla honum til Brynhildar en varnarmenn Uppsveit að gera vel. Þá ræðir hún Lindur Rakel heldur hún inn á. Gerir þetta skemmtilega. Finnur Bríetsöru. Það taka hérna fastan fyrir en Uppsveitir vel vakandi. Hornspyrna er það þegar 7,5 er eftir. Taka hérna stutt og aftur og þarna það var eitthvað aðeingasvæðin held ég en út af Uppsveitir hérna missir á honum. Og Rebekka skemmtilegt spil hérna en sjá við þessu. Kolbrún tekur hann bara upp. Rúlar á honum á Elsu. Elsa á Lindur Rakel sýnist mér.
Sparníkur þarna hinum megin á vellinum. Uppsettir stöpp á það. Það sem setja hann bara langan en allt á langur. Markspyrna frá marki Káa. Og uppsettir hérna, vinna boltan. Það er komið sér í færi eða hvað. Mikill árekstur hérna. Rebekka grjóthörð. Ég held að hún standi upp bara strax. Ég varst ekki það. Nei. Hörku árekstur hérna en innspart sem uppsettir eiga. Brynhildur gerir vel hérna. Helgi Valur setur hann inn á miðuna. Neglir hérna í liðsfjöla en hann er allt í lagi með hann. Markspyrna frá marki Kámanna síðan hérna. Setur hann Elsu þarna. Elsa ætlar að setja hann langan en uppsettir vinna boltan eða hvað? Nei. Komin hérna inn í tegin uppsettir en Káa stelpur bjarga þessu í horn. Horn sem uppsettir eiga. Þetta er hættulegasta horn mótsins. Eins og margótt komið fram hérna hjá okkur. Ekki bara í dag, ekki bara í gær, heldur síðustu árin hefur þetta verið hættulegasta horn mótsins. Kemur hérna Kolbrún nær að slá hann, boltinn endar hjá uppsettum sem að skota rétt framhjá. Fín tilraun, mér sýndist þetta að vera Helgi Valur. Í rauninni eina nafnið sem ég er búinn að ná almennilega hérna í uppsettum því miður. En Kolbrún setur hann stutt hérna á Rebekku. Rebekka finnur Brynhildi. Tapar boltanum, uppsettir komin í færi hérna. Elsa kemur sér burtu. Helgi setur þetta tilbaka á markmann sinn. Setur hann í fyrsta fram. Eyrún og síðan Brynhildi komast í hann en hörku barátta hérna. Það endar í innsparki uppsetta. Rúnar tekur það hérna. Svo laumar hann hérna inn fyrir hörku færi og hann skorar. Uppsettir eru búin að minnka munin. 2-1, flott sókn hana. Virkilega flott sókn. Uppsettum minnka mun í 2-1. Þegar lítið er eftir af þessu. Elsa, Steinunn Harpa, missi boltan, Rúnar gerir vel. Steinunn Harpa, Brynhildur. Vinna boltan þetta uppsettir, fresta þess að jafna á hörkuskot. Vel var ég á Kolbrúnu. Hún vinn. Uppsettir náða þarna frákastinu. Hörku tilraunir hérna. Kolbrún varði vel hérna í tvígang. Bleiki á hliðarlínunni minnir Káa liðið á og það er ekkert stress hérna. Alveg slakk á. Vel gert hjá Bríðsöru og þá tekur hún á rás. Gerir þetta virkilega vel en frábærlega varið. Hörku sprettur en virkilega vel varið. Þetta var eiginlega gjörsamlega bilu tækling hérna hjá Rúnari. Ég ætla bara að segja alveg eins og er gjörsamlega bilu tækling sem á ekki að sjást hérna á svona móti. Ljótt að sjá þetta. Alveg fáránlegt. Algjörlega fáránlegt að sjá svona tæklingu á þessu móti. Og bara yfir höfuð í fótbolta. Þetta á ekki að sjást.
Alveg sama hvaða lið á í hlut. Ljótt að sjá. Þetta eru menn farnir að rífast við þjálfarann sem algjör óþarfi líka. Þetta ótrúlegt að sjá þetta. Aukaspyrna sem K.A. á. Eitt sem ég veit er að Steinunn Harpa er grjóthörð og staðin upp og ætlar að halda áfram. Andri tekur bara smá fund hérna. Káal. Já, dómari leiksins flautar þetta bara af. Þetta tíminn búinn í rauninni. Loka tölur, 2-1 sigur K.A. í frönsku deildinni. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur tilbaka.
Já, höldum áfram og er komið að leik Hauka 2 og Val 3 í dönsku deildinni. Og við erum hér með leikskýrslu Vals. Það er númer 1 Adam Helgi, númer 30 er Bjarki Valur, 25 er Frosti Hrafn, númer 18 Jón Þór, 15 Mattias Kári, númer 19 Víkingur Leo, númer 8 Viktor Valur og númer 9 Þröstur Hrafn. Það er komið hér í gang. Hornspyrna hér sem það með sýnir. Já, komin hér aftur. Biðumst afsökunar á þessu, eitthvað netvandamál. En á meðan við vorum að græja það, skoraði Valur. Frábært mark. Og eru hér komnir í hörku færi aftur, en varnarmenn Hauka gera vel. Innspark sem Valur svarar eiga. Fljótur að taka, bara fer sjálfur. Komin hérna upp að endalínu. Kemur boltanum út og hörku skottilraun, en óheppinn hérna Bjarki Valur átti þessa tilraun. Og já, við rétt komumst inn fyrir hálfleikinn. Þá tökum við okkur bara aðra pásu og komum með seinni hálfleikinn eftir örskamma stund. Já, seinni hálfleikur hér í þann mund að hefjast. Staðan 1-0 í hálfleik fyrir Val. Hauka menn að koma sér fyrir. Þá er búið að flauta í flautuna. Seinni hálfleikurinn hafinn. Valsarar byrja hér með boltan. Hauka menn fljótur að koma þessu fram. Spurning, eldingarleikur hérna boltan. Hörku barátta, innspark sem eða hvað? Valur á sig dómarinn.
Valsara kvartir hér með hörkusöng. Innspark hér hins vegar sem leikmenn Hauka eiga. Bara hérna Valsara koma sér í burtu. Þung pressa núna frá liði Hauka með marga menn frammi. Kemur sendingin hérna fyrir marki en glæsilega gert þarna. Bjarki hendir sér fyrir þetta innspark sem Hauka eiga. Fljótur að taka þetta, gerir vel, kemur þessum bolta fyrir en fer af. Sýndist mér aftur Bjarka og út fyrir hotspinna núna. Spurning hvort þeir geti gert eitthvað. Kemur hotspinnan hér. Taka stutt hérna, gerir vel og kemur sér inn á tegin og hörku bara en þessi endar hjá Adam Helga í markinu. Sá númer hérna, þannig að nú veit ég að þetta er hann í markinu. Og hann með langa spyrnu allalega yfir á kollega sinn hinum inn í markinu. Og geta Haukar komið hérna, byggt upp sókn, koma hérna upp vinstri kantinn. Já, fín tilraun hérna inn á miðjunu. En Valsara komast inn í þetta, fljótur að komast aftur á boltan Hauka. Kemur flott sending hérna út á hægri kantinn. Með 2 menn inn í teig en glæsilegu varnarleikur hérna. Mattías fljótur að koma sér í stöð og potar þessum út af innspark sem Haukar eiga. Valsara komnir hérna boltan, komið með langa fram, glæsilega gert. Jón á Frosta sýnist mér, Frosti hérna, fer fram hjá þeim tveim. Gerir vel, ennþá með boltan, kemur sér boltanum inn á miðju. Bjarki á, ég sá ekki alveg hver þetta var hérna sem átti þessa sendingu en hún heppnaðist ekki og þá geta Hauka strákar komið hérna með offorsi. Spila hérna, ætlaði að spilna þessum fram en út af vellinum, innspark sem Valsara eiga. En Haukar aftur fljótur á boltan. Og það gera Valsara líka, þeir eru aftur fljótur á boltan. Þannig eru Valsara bara komnir í hörku færi. Kemur skotið eða sending, þetta var rosalegt. Þessi endaði einhvern veginn ekki einu út af vellinum. Markmaðurinn náði þessum bolta, Frosti átti þessa tilraun. Veit ekki hvort hann hafi verið að reyna að finna Viktor þarna eða hvort hann hafi reynilega verið að skjóta. En hörku færið aftur á móti. En geta Haukar komið aftur, en erfið sending hérna, hvað endar þessi? Á, vel vakandi í markinu á Haukum, kemur út og bombar þessum burt, en Haukar eru hérna komnir. Hörku færi, 2 á 1 og hvað gerist þarna? Er þetta brot? Nei, þetta er bara hotspinna, segir dómarinn. Ég held að það sé rétt, hann var að missa jafnaði bara. Og er það hotspinna hér. Boltinn fundinn og kemur boltinn hérna fyrir gegnum pakkan en Haukar ennþá boltan þó. Já, skemmtileg, hérna tekur hérna tvöfalda snúning, tósaði síðan hérna er þetta brot. Áfram segir dómarinn. Já, flott spil hérna, kemur sem boltan ætla að skipta hérna yfir kant, mistir hann aðeins hérna, hörkubarátt hérna og skotið rétt framhjá. Óheppinn hérna. Koma Valsmenn. Hörku bara hérna, en missa boltan hér frá sér, halda þú í boltan. Og dómarinn hérna fyrir. Óheppinn fær boltan í sig. Þá þarf gamla góða dómarakastið. Rúlar honum hérna tilbaka á leikmenn Hauka, þeir voru með boltan þegar þetta gerist. En missir boltan, stígur hann aðeins ofan á hann, missir hann og þá komast Valsarar í boltan. Geta þeir sótt hratt hérna, 3 á 3. En glæsilegur varnarleikur hjá leikmönnum Hauka og fljótur að koma út markinu og handsama hennan. Kemur sér hérna bara með langa fram, boppar hérna yfir fyrsta mann og Haukar hörkubarátta hérna. En gerir vel hérna Valsarar.
Það er Viktor geysist þetta upp vinstri kantinn. Leysilega gert, ennþá með boltan. Og ætlaði sér hann að fara þarna fram hjá markmanninu líka en mátti ekki við því. Hann gæti nota hendurnar og hirti boltan á honum. Óheppinn, frábær sprettur. En Valsarar komnir aftur á boltan eða hvað. Já. Það Frosti. Og Frosti ennþá á boltanum. Og glæsilega gert þarna, er þetta ekki brot? Jú, tekur utan á hún og hendur hún niður. Það er brot. Aukaspyrna rétt fyrir utan teig. Kemur aukaspyrnan hérna, Frosti með þessa spyrnu, hún er ekki látið yfir, örlítið rétt yfir samskeytin. Og markspyrna frá marki Hauka. Já, Valsar hérna komnir á boltan. Séð hvað, ég sé ekki alveg hvað er að gera hérna hinum megin. Innspark sem Haukar áttu. Já, halda hérna vel boltan. Kemur síðan langur hérna fram frá markmannum, ekki nógu gott. Valsar kost inn í þetta. Hér er glæsileg sending inn á Frosti, en vá, þvílík markvarsla. Varði hérna með löppunum. Endur ekki búið, kemur síðan hörkuskot hérna, en þessi gripinn í markinu. Vel gert hjá báðum liðum, frábær sókn, en virkilega vel gert þarna í markinu. Og Haukar eru hérna bara að komast í gegn eða hvað. Rennur aðeins þarna. Skrika fótur, missir að honum þar. Innspark hér sem Haukar eiga. Fjörugur leikur í dönsku deildinni. Haukar hérna spila hérna upp hægri kantinn, en mislukkur sending hérna, en halda þó í boltan eða hvað, nei, frábær pressa. Valsmenn komnir á boltan hérna, sendingin hérna út. Frosti boltan, hleypur hérna upp kantinn, en missar hann út af óheppinn. Haukar hérna fljótur að taka þetta bara. Flott spil hérna. Glæsilegt er hann þá með boltan eða hvað. Nei, ná að tækla hann í hann og Valsar að komast í boltan. Og þeir setja hann bara út af hérna hinum megin. Innspark sem, eða hvað? Jú, innspark sem Haukar eiga. Sér kemur bara hörku tilraun hérna með vinstri. En þessi bolti fram hjá markinu, óheppinn. Kemur hérna langur fram og smá kappakstur hérna boltan. Kemur hérna langur fram, en Valsar að komast inn í þetta. Ekki nógu nákvæmur bolti. Já, eru Valsmenn að koma hérna. Kemur skotið, en þessi er varinn, vel varið í markinu enn og aftur. En flott tilraun hjá Viktori. Fimm og hálf mínúta hérna eftir. Haukar hérna að leita af jöfnunarmarkinu. Ég er alveg staðráðinn ef við fáum mark öðru hvoru megin. Þessi leikur endar ekki 1-0. Ég er alveg vissum að við fáum mark öðru hvoru megin, en spurning hvoru megin. Innspark hér sem Valsarar held ég eiga, ég veit að vera að leita bolta held ég. Hann vantar bolta og þá er erfitt að spila fótbolta.
boltinn er fundinn, innspark hér sem Valur á. Hljótir að taka þetta, glæsilega gert. Og hér kemur hörku skot, en enn og aftur er hann að verja í markinu. Ég veit ekki hvað hann er búinn að klukka marga bolta í þessu leik. Koma Haukamenn, það spila bara sallarólir hérna að spila í öftustu línu. Ekkert að láta stressa sig. Boltinn hérna upp hægri kantinn en þessi endar, nei, áfram. Hann fór aldrei út af þessi og alveg pressa hérna en koma þessi burtu Valsmenn, gera vel hérna en Haukar fljótur að komast á boltan. Þetta er brot, nei, áfram leikinn, ég er sammálað þessu, ég held að það sé bara hörku barátta. Valsmenn koma hér, Frosti. En glæsileg vörn þarna að vinna boltan tilbaka, sé ekki alveg hvað er að gera þarna upp í horninu. Barátta, þessi bolti settur fram hérna eitthvað. Sýnist hann að hafa farið út að innspark sem að Valsmenn eiga. Dómarinn segir lengra frá, þetta er innspark sem að Haukar eiga, ekki Valur. Taka það hérna. En Valsmenn komnir á boltan, vinna hérna hátt upp á vellinu, en það getur verið hættulegt. Frosti með sendinguna inn í Jens. Jújú, hver haldi að hafi verið mættur? Sjálfsögðu markmærður Hauka, hann er búinn að vera öflugur í þessu leik, mjög öflugur. Koma Haukar. Ég er búinn að eiga nokkrar hættulega hraða sóknir hérna, þannig að þarna er ég sammála dómarum, þetta var aðeins meira barátta, þarna var notað full mikið af höndum og ýtt. Þetta er hárrétt, þetta er brot. Kom með hann langan hérna, Haukar komast inn í þetta en þó bara til þess að spilna boltanum í innspark sem Valsmenn fá. Boltinn fundinn. Hann er að koma hérna, hann er að byrja að, glæsileg sending hérna inn fyrir, en Haukamenn aðeins og fastir á því hérna á markvörður. Hann Adam Helgi á undan í hennar bolta. Innsparki hér. Ætlaði hérna að vera sniður og skipta leikmann og hinn hljóp fram en ekki alveg nógu langur. Hörku bara hérna, innspark sem Valsar eiga. Fljótur að taka þetta, ætlar að fara sjálfur en fljótir að koma í pressuna hérna. Leikmenn Hauka. Þeir eru að flýta sér. Þeim vantar markið. Hér eru Valsarar komin bara 2-1. Ætla að setja hann það fyrir á Frosta sem var aðleitinn í teig. En glæsileg vörn. En þetta er ekki búið. Valsmenn enda á boltanum. Missa hann hér. Ætlaði að vera fljótur að koma fram en þeir eru vel vakandi hann í vörninni. Valsar sjáu þið glæsilega gert hérna, ætlaði að prjóna sér hérna í gegnum 2-3 en komst ekki lengra. Valsmenn fljótir að hugsa hérna í vörninni, alltaf tilbúin þegar þessi löngu boltar koma. Sýnist ég vera að fara að hafa rangt fyrir mér nema eitthvað gerist á næstu 40 sekúndum. Annars endar þessi leikur 1-0 eins og ég sagði, en hérna er smá hætta að markmaður Valsara komin langt út úr teig. Þannig að þeir neyðast til að setja þetta í innspark alveg við hotfánaðan. Þannig að hér er möguleiki Hauka með þessu innsparki. Já, frábær sending og hvað? Prjónar þetta fram hjá einum og síðan dettur boltinn út og skotið rétt yfir. Óheppinn. Frábær tilraun. Útspark frá marki Valsara en þá notar dómari tækifæri og flauta leikinn af. 1-0 fyrir Val í dönsku deildinni. Ætlum að taka okkur örskama pásu og koma með næsta leik eftir augnablik.
Já, þá erum við komin hér í næsta leik og það er Breiðablik Arnór Gauti móti Val 4 í Premier League svenska og þetta er komið á stað hjá okkur hérna. Við reynum að lesa hérna ef við sjáum aftan á treyjur leikmanna nöfnin. Býðum aðeins Breiðablik komið hérna í sókn, hún inn á tegin en Valsarar gera vel hérna. Frábærlega gerð. Við erum ekki með eins og ég sagði leikmannaskýrslur liðana því miður. En við reynum eftir bestu getu að segja ykkur nöfn leikmann ef við sjáum aftan á treyjurnar. Eins og ég sagði áðan Premier League. Við erum í þeirri ensku. Getur Breiðablik sótt hratt hérna. Ætli 1-2 þarna gekk ekki. Kemur Breiðablik aftur, næri skiptu kant að sleppa í gegn hérna hvaða snúningurinn inn á tegnum og skotið en frábærlega varið þarna í markinu. Fórnar sér heldur betur í þetta, færa hann þarna í hausinn. Já. Menn fórna öllu í þetta hérna. Frábær markvarsla hjá markmanni Valsmanna. Gerir þetta meistaralega. Stendur hér á lappir. Gefur merkjum að hann sé í lagi. Leikurinn kominn aftur á stað hérna. Breiðablik komið á hann aftur hér. Hvað gera þeir hérna? Mikið af fólki að labba hérna í augnablikinu, ég sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Er að sleppa aftur í gegn hérna eða hvað endar þetta? Aftur hendir hann sér á þetta í markinu. Koma Valsarar. Valsarar hérna með boltan rétt fyrir utan teig. Koma Blikandi búin að vinna hann en sjáum við markmann Valsara hann að gera vel í markinu, kemur langt út og hirðir þetta. Og kemur hérna Máfur upp hægri kantinn. Ég held að vera boltinn í smástund. Þá koma Valsmenn hátt upp á völlinn í háa pressu og vinna hann hérna ofarlega á vellinu, gera vel. Breiðablik fær svo brot þarna. Hann ætlaði að skýla boltanum. Setti hendina óvart í andlit Blikana, algjört óviljaverk. En Valsmenn búin að vinna hann hérna ofarlega á vellinum. En Blikar ekki lengi að vinna hann aftur og er að sleppa í gegn hérna eða hvað. En neitt snúningurinn og sendingi fyrir en frábær varnarleikur þarna hjá Völsurum. Virkilega vel gert þarna.
Já, Beggi vill fá 2 metra reglun aftur í gang. Hornspyrna. Og hér kemur hornspyrni inn á teiginn. Skallinn í burtu en Blikarnir ná honum aftur. Hann ná kantinu. Kemur honum fyrir. Blikarnir mikið í snúningunum hérna, gaman að þessu. En missa hann út af og þá eru Valsarar á harða hlaupum hinum megin á vellinum og skotið en það er fram hjá markinu. Læsilega gert góð hröðsókn hérna hjá Völsurum. Komum hann að hátt upp. Þeir stoppa það Valsmenn. Já, þeir eru með 3-4 bara hérna ofalega á vellinu. Koma Blikarnir 2-2. Glæsileg vörn hana hjá Valsmönnum. Spila hérna vel svo upp völlin en frábær varnarleikur hana. Frábærlega gert hana en varnarleikurinn ekki síðri. Nær hann þessum. Blikarnir á undan í boltan. En Valsarar vinna hann aftur hérna hátt á vellinu. Smá ólukka skot þarna. Og hvað er þetta hjá markmanni Valsara og hann spinnir hér langt fram völlin. Og Valsarar eiga hér brot. Aðeins hreint þarna í loftinu. Beggi smá áttavildur hann að gefa Blikum þetta. Glæsileg skipting hérna er Rökkvi á mig sýnist standa hann aftan á honum með boltan inn á teiginn en góður varnarleikur hjá Blikum. Boltin aftur fyrir í hornspyrnu. Boltinn inn á teiginn. Nær hann á undan markmanni Blika að pota í boltan en setur hann fram hjá markinu. Góð vörnina hjá Blikum en Valsmenn aftur að vinna hann hátt á vellinum. Rökkvi að reyna að koma honum hann inn á miðjuna, gekk ekki. Og þá geta Blikar komið hratt. Já, gerir þetta vel. En eins og líka frábær varnarleikur hann. Og hérna fyrir utan teiginn með skotið en fram hjá markinu og opinn hann fínasta skot en hittir ekki á ramman því miður. Opinn og skemmtilegu leikur hérna sem við erum að fá í ensku deildinni. Valsarar spila hérna frá fyrsta manni og rjúka síðan hérna upp völlin. Og boltinn hérna fram, gera vel. Það eru orðnir 3-3 hérna, hvað gera þeir hér? Komnir inn á teiginn og Rökkvi hérna rétt fyrir utan. Setur hann til hliðar á félaga sinn. Flott spil hjá Völsurum og hvað enda þetta skotið en snöggur niður þarna í markinu hjá Blikum. Virkilega vel gert þarna.
Áfram halda Valsmenn þessari háu pressu en Blikarnir leysa vel úr sig í þetta skiptið. Og Torfi hverja tæklingun á fætur annari sem að virka nær að stoppa þessar hröðu sóknir Blika og vinnur boltann fyrir Valsara. Blikarnir hérna með innsparkið. Fimm mínútur eftir stór skemmtilega fyrri hálfleik sem við erum búin að fá hérna. Langur bolti hérna fram. Innspark hérna sem að Blikarnir eiga. Setur hann alla leið tilbaka, fær hann svo í hann aftur. Kemur þessu svo hérna fram völlin, sleppi gegn eða hvað, nei. Aðeins svo langur bolti. Skemmtileg pæling þarna en örlítið og langur bolti. Frábærlega lesið einnig í markinu hjá Valsmönnum. En Blikarnir komnir hérna aftur og fá innsparkið. Innsparkið hérna inn á teiginn. Þetta blakað út í teiginn og skotið en það fer í hliðarnetið. Óheppnir þarna Blikarnir. En flott spil hérna mann aftur, eitthvað síður. Allt í jafnum hérna í þessu leik. Broti hérna. Hárétt. Kemur honum hérna bara snöggt í leik. Vel gert hjá Blikunum. Innspark hérna sem að Blikarnir fá. Valsmenn komast á milli, geta það á mögulega sótt hratt hérna eða hvað, nei. Góðu varnarleikur hjá Blikunum. Þeir eru komnir hérna rétt fyrir utan vítateiginn og skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Óheppnir hérna Blikarnir. Komið sér í góða stöðu. Sýnistanda hann Andri aftan á Blikanum sem átti skotið. Ég ekki alveg vissa. Hörsku skot þarna. Það er 4-3 hérna, Valsmennirnir. Kemur honum hérna inn á miðjan völlinn, Kjói síðan ætlar að skipta yfir. En þessi siglir alla leið yfir hinum megin. Þá geta Blikarnir komið hratt en misheppnuð sending. Frábær snerting hérna. Blikarnir búin að vinna boltan aftur, ára Kári. Kemur honum hérna fram, fær hann aftur, flott þrýningsspil. Kári ennþá með hann hérna. Ennþá með hann, frábærlega gert. Og sending eða skot. Og Æmar. Frábærlega gert hjá Blikunum. Kári með frábæran sprettan upp kantinn. Og var svo næstuði búinn að hreinsa þetta hana á línunni en kiksa hann óheppinn og boltinn rétt inn fyrir línuna. Spurning hvort þetta opni leikinn aðeins meira fyrir okkur. Ekki það, þetta er búið að vera galopið í báðar áttir. Það hefur ekki vantað. Björgvin tæknimaður
segir já, sammála þessu. Og rökkum með hann hérna upp. Flottu varnarleikur hjá Blikunum. Koma Blikarnir hér, snúningurinn og sleppa aftur í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur þarna. Þá lítur Beggi á klukku sína og dæmir til hálfleiks hér. Og við tökum okkur örstutta pásu eins og strákarnir og komum svo eftir smá stund. Já, þá erum við komin hérna aftur á stað í Premier League, enska deildin. Og Valsmenn koma hérna inn á teiginn og sendi ekki fyrir en flottu varnarleikur. Þarna, alltaf bara 10. Tíu 5 mögulega. Kemur bolti fyrir og hvað er þessi inni eða hvað? Nei, segir Beggi, dómari. Greip hann og var næstu búinn að detta með hann inn í markið. En virðist hafa sloppið. Já. Beggi vill virða 2 metra regluna. Hefur alltaf verið einstaklega hrifinn af henni. Og hérna koma Valsmenn að sleppa í gegn. En góður varnarleikur en Valsmenn halda honum inn á. Hefðu sennilega fengið horn þarna. En fá innspark í staðinn. Koma þessu hérna inn á teiginn. Ó, er næstu búinn að ná að þræða hann þarna í gegn. Skemmtilega hugmynd þarna. Og Valsmenn aftur komnir á boltann. Ætla að pressa Blikana vel hérna í seinni hálfleik. Reyna að koma inn þessu jöfnunarmarki. Já, vel gert hérna. Nær hann að halda þessu inn á og gerir það ösku fljótur hérna. Það er að koma sér inn á teiginn og hvað gerir hann hér? Blikarnir með hann hérna í öftustu línu koma á Valsarnir í háapressu næstu búin að vinna hann.
og vinnan svo hér rétt fyrir utan vítategin, boltinn inn á tegin. Guðmundur fær hann aftur í þrýningsspili og svo inn á tegin, en hörku skalli hana í burtu. Vel gert, hvar endar þetta? Og skot, hann hittir hann ekki, Óðbjörn fær hann aftur. En þeir hreinsa í bili á Torfi hérna fyrir utan skoti, en frábær varnarleikur, fær hann aftur og skoti, en vel varið í markinu hjá Blikum. Óðbjörn hérna Montöts og missir boltan út af og Valsmenn taka þetta hratt, skotið er frábærlega varið og varnarmenn Blika fá hann síðan ísið þarna og hotspinna. Kemur hotspinnan inn á tegin og þessi yfir allan pakkan. Koma Blikarnir. 2 á 1 hérna. Geta nýtt sér þetta. Alltaf skipta yfir hana en frábær varnarleikur hjá Valsmönnum. 3 á 3 hérna en frábær varnarleikur hjá Valsmönnum. Blikar spila hérna bara alla leið tilbaka. Hefði sína sókn upp á ný. Koma Blikarnir, skiptum kant hérna næran þessum. Gerir það ekki. Valsmenn vinna boltan. Hörku barátta hérna. Á, frábærlega gert þetta og svo skotið. En henda sér aftur fyrir þetta Valsmenn. Á, flott þrýningsspil hérna. Og geta komið hratt. Á, Elger kemur hérna inn á völlin. En góður varnarleikur. Var það Frosti fyrir Blikana. Ætlar að skipta hana yfir á Kára. Gekk ekki, Rökkvi komst inn í þetta. Er boltinn ekki út af? Breiðablik með boltan hérna. Spark sem að Blikarnir eiga, Andri tekur það. Fá svo annað. Koma Blikarnir 3 á 2. Hérna inn á tegnum og skotið en frábærlega varið í markinu hjá Valsmönnum. Blikarnir búin að vinna hann aftur en sömu andrát hirða Valsmenn boltan af og er að sleppa í gegn hérna. Næra skotinu, nei, vel gert í markinu hana. Hörku bárta síðan hérna við hotfánan. Halda þessu inn á. Og skotið rétt fram hjá. Fínasta skottilraun hana. Alls ekki svo gali að reyna þetta. Er þetta á
rétt fyrir innan vítateigslínuna að gera að reyna að skjóta hana. Blöðu vinstri fótur hana líka. Og það Breiðablik sem að vinnur þetta innspark. Og boltan spynt hérna langt fram. Smá klassi hérna boltan. Valsmenn með hann. Og henda honum hérna upp kantinn. Hver eiga þetta? Valur. Torfi allar skipt kantan, hann gekk ekki, fekk hann aftur. Það að leita á honum hann á vinstri kantinum, gengur ekki og Torfi bara í skoti fer af varnarmanni Blika en frábærlega varið í markinu. Valsmenn svona aðeins á hótaði að ná inn jöfnuna markinu hérna. Tekur hann bara á rás hérna upp og stingur honum í gegn, nær hann þessu. Markmaður Valsara kemur vel út og tekur þennan. Settur hann hérna upp kantinn. Flott spil hérna hjá Blikum. Það var að gera sér mat úr þessu, nei, flottu varnarleikur hana. En bolti farinn út af. Valsmenn komnir með hann aftur. Lúðrar þessu hérna fram. En Blika með háan bolta hérna, hvað endar þetta? Já, í markinu. Nei, markmanninum réttar sagt. Og hvað hér að sleppa í gegn. Og skotið og hann ver þetta frábærlega varið. Voru að sleppa þarna í gegn Valsararnir en glæsileg markvarsla þarna. Hornspyrna sem Valur á. Rétt 4,5 mínúta eftir af þessu. Hörku pressa. Liggur hérna og vígur eftir. En þetta harði jagli, ég sé það bara hérðan staðan á fætur. Gefur thumbs up. Ég er góður, segir hann. Hörku barátta. Valsmenn sem að vinna hann hér. Geysi skoði á staði upp kantinn. Ennþá með hann. Ætlaði að koma honum hann inn á teiginn. Gekk í annari tilraun en þessi framhjá. Valsmenn vinna hann hérna hátt á vellinum og skotið. Aftur ver hann vel í markinu. Þetta er alveg gríðarleg pressa frá Valsmönnum núna. Þeir ætla sér að jafna leikinn. En þá koma Blikarnir. Þá stinga honum í gegn hérna, frábærlega gert. En aftur vel gert í vörninni. Og hvað enda þessi? Setja hann hérna bara tilbaka á markmann sinn. Sem spilar hún svo bara örugt hérna út.
Hárrétt hjá Begga, reifa hann aðeins í hann og það er ástæðan fyrir hann missir hann út af. Spilar þessu alla leið bara tilbaka á markmann sinn og koma Valsmenn í pressuna. Þeim langar í jöfnumark hérna. Árið 2-1 skyndilega og skoti rétt framhjá. Óhefnir þarna. Blikarnir. Flott spil en skoti framhjá og ætla að finna hann í fætur þarna aftur, það gekk ekki og koma Blikarnir hinum megin og er að sleppa henni í gegn eða hvað. Nei, flottu varnarleikur hjá Valsmönnum. Koma Blikarnir aftur dansandi hérna á línunni. Bolti settur hérna út fyrir utan teginn skotið en það er framhjá markinu. Fínasta tilraun þarna en Valsmenn að flýta sér hérna. Þeir eru að leita að jöfnunarmarki hér. Rétt 30 sekúndur eftir af þessu hörku skemmtilega leik hérna og Blikarnir að vinna hann hátt af vellinum og með skoti sá að markmaður var ekki í markinu en gekk ekki. Nú fer hver að verða síðastur hér. Góðu skalli hérna í vörninni og svo bara langur hérna hjá Blikum. Og síðasti séns hérna fyrir Valsara. Beggi farin að líta á klukku sína. Innspark sem Valsarar eiga. Flautar Beggi dómari þennan leik af í ensku deildinni. Breiðablik fer með 1-0 sigur á Hólmi gegn Valsmönnum. Þvílík skemmtun sem við fengum hérna og já, við komum vörmur spori með annan skemmtilegan leik, ég lofa ykkur því. Já, þá erum við að fara á stað hérna í grísku deildinni. Ég er með leikskýrslur beggja liða, mun fara við það svona hvað á hverju.
flautar beggi dómari til leiks. Og ef ég reyna að fara hratt yfir þetta þá lið Stjörnunar þannig skipað Aron Berger nr. 16, Hjörtur Kári nr. 18, Ísak Snorra nr. 10, Jónas Tryggvi nr. 34, 88 Kristján og býðum aðeins hérna með þetta. Fær aukaspyrnuna hana. En nr. 4 Máni Hrafn, nr. 6 Sebastian, nr. 8 sem átti þennan sprett hérna og Viktor Eli og 86 Pranab. Þróttur 6 þannig skipaða nr. 27 Haukur, nr. 11 Balor, 7 Dagur Kári, Kristján markmaður, Styrmi nr. 13, Úlfur 7, svo býða hérna eins á þess að gefið hörku tilraun í varnarmann og svo í hliðanetti eða hvað, hann helst inn á. Og hvað, þetta ekki alveg búið. Reynir aftur hérna þegar ná að hreinsa. Þá var ég komin að hérna 7 Úlfur í þróttarliðinu, 9 Viktor, annar númer 9 Jóhann. Og á númer sér 2, það Stefán Kári og minn Tien. Ef ég að bera þetta rétt fram, ef ekki, býðst ég afsökunar. En ég hérna einn með báða skýrslur, að reyna að koma þessu til skila eins vel og ég get. Svo segir við erum hérna í grísku deildinni. Koma Þróttarar hérna. Stjörnumenn ná að hreinsa í bili. Kom hörku skot. Stjörnumenn yfir í eftirstu línu. Eru síðan stöðvaðir og Þróttarar endanum fá innsparkið. Þetta rétt, það má ekki lyfta, ekki beint úr innsparkið, það má taka snertingu og svo lyfta honum. Já, setur hann hérna. Sé ekki alveg hvað að gerist hérna. Já, hörkutilraun. Að koma boltanum hann upp kantinn, gekk ekki. Aðeins hérna aðtöga hvort að tæknin sé ekki í lagi hjá okkur. Sýnist hún vera það. Og hérna kemur bara hörku tilraun, það er rétt fram hjá. Menn stukku í ítalska kjötbólur í hádegismat, þannig að það er bara ég og kameramaðurinn hérna og kom vant að tæknimanninn sem átti að vera á þessum leik. Þetta koma Þróttarar hörku tilraun, allt í lagi tilraun handa hjá, já nú er spurning, er þetta Jóhann eða er þetta Viktor? Viktor held ég. Þróttarar aftur. Þetta var Stefán Kári að ég held. Hann er stöðvaður. Þetta voru síðan Stjarnan komin en Þróttarar stöðvaði þetta. Beggi biður menn að passa sig aðeins á tæklingunum. Allt í lagi að sína smá baráttu en þá þarf að vera skynsamir í henni. Stjörnumenn.
skila boltan tilbaka. Kemur langur. Jói með hörku skot en vel varið. Heldur sér búin að finna út hvor hvaða nýja. Þetta hann Jóhann hérna. Hann með fót. Það alveg á hreinu. En stöðvar í þetta skipti. Og þetta eru Stjörnumenn sem eiga þetta innspark. Þróttarar vinna boltan. Það voru nú örugglega Þróttarar sem áttu þetta. Þetta er á Stjörnumenn hins vegar. Þá koma Þróttarar hörku skot. Stefán Kári hefði örugglega getað farið kannski aðeins lengra en allt í lagi. Stjörnumenn fín tilraun, Þróttarar sem fyrir stöða þetta er dálítið hérna fram og tilbaka núna, bæði lið svona að reyna að ná einhverju stjórn á leiknum. Koma Þróttarar fínasta tilraun, það var hann Viktor, sýndist mér myndi þessa sendingu, fór í markspyrnu. Stjörnumenn spila hérna í öftusturínu. Það er einhverjir í peysum hjá Stjörnumennum þannig að þetta verður kannski pínu erfitt. Sjáum til. Reyna að skila þessi til ykkar eins vel og ég get. Það er Sebastian. Færa hann hérna yfir. Kemur langur fram. Þeir eru tveir. Ef hann nær að koma boltan fyrir, nei, gleymir boltan maður sem finnur hann aftur. Kemur hann á félaga sinn, þeir spila hérna saman. Innspark Stjörnumanna. Fært hérna miðuna. Liftur með hérna góðu snúningur. Næra potárum með hvað vel komið út þetta í markinu. Þannig Kristján í marki Þróttara gerði vel. Svo er það Jóhann sem kemur boltanum í burtu. Nær honum inn í en Þróttarar koma þessi burtu. Gerir þetta virkilega vel hann í framlínu, hann er sloppinn eitt í gegn og skorar. Frábær snúningur hann og kemur Stjörnumennum í 1-0. Virkilega vel gert, kemur Stjörnumennum í 1-0 þegar 8,5 mínúta er að detta á klukkuna. Þróttarar freista þess að jafna sem fyrst en Stjörnumenn segja nei. Ekki strax í það minnsta. Hörku sprettur hérna. Viktor Eli ætla að finna félaga sinna inn fyrir en góð vörn. Sá ekki alveg hver átti þessa tæklingu þarna. En virkilega vel gert. Boltinn endar hjá Kristjáni í markinu. Setur hann hérna út vinstar megin. Gerir rosalega vel. Nær hann að pota í boltar Máni Hrafn. Bjargaði því að Þróttarar myndi sleppa í gegn.
Setur hann bara inn á miðjuna, boltinn væri að ferðast alla leið. Stjörnumenn ná þessu. Gerist hér. Stjörnumenn. Boltinn harðneitar að fara út af. En það viljum hafa boltinn í leik bara sem mest. Þarna einhver smá misskilningur. Boltinn endar í markspyrnu og marki Stjörnumanna. Þeir halda áfram, taka bara stutt. Þróttarar komast inn í það. Og hérna er Úlfur. Máni stöðvar hann. Kemur boltanum fram. Og hérna er Viktor Eli á hörkuspretti en vel unnið tilbaka. Sýndist að vera Styrmir sem hérna vann boltan. Og Dagur Kári sem í grænu skónum hana hjá Þrótturum. Það var annar númer 7. Múlur, hann með húuna. Reyna að muna það. Hérna hörkusprettur. Færaukaspyrna, já, þetta var að mér sýndist Haukur sem átti þennan hörkusprett. Nú er tekið niður. Og hérna er það Dagur Kári. Og ég ætla að gíska hann setja hann bara þéttingsvast á markið. Tekur Ronaldo. Það er ekki leiðum að líkast. Dómarinn fer yfir reglurnar í veggnum. Hörku til raun rétt yfir. Fínasta spyrna hérna hjá Dag Kára. Ekkert að þessu. Hvað er að gerast hér? Máni skýlir þessu út fyrir. Kemur þetta fram. Hörkusprettur. Glæsileg fótavinna hana. Ætla síðan að vera með smá takta hana. Hvar á maður að prófa taktana annars þegar enn á N1 mótinu þar sem taktarnir eru allstaðar. Ekkert að því að prófa þetta. Gekk ekki upp í þetta skipti. Ég segi við hann ekki gefast upp. Reyndu þetta bara aftur. Það koma Þróttarar. Góð pressa Stjörnumanna en Styrmir meðan finnur Úlf. Úlfur finnur Hauk. Haukur meðan ennþá. Hörkuskotin frábærlega varið. Nú er ég bara ekki alveg viss hver þetta er í markinu hjá Stjörnumönnum en virkilega vel varið. Koma Þróttarar. Dagur Kári hittir ekki boltan alveg nógu vel hérna. Hálf mínútu eftir af sig hérna í fyrri hálfleik. Það eru Stjörnumenn sem leiða þetta hérna. En Þróttarar hafa verið að minna á sig. Kemur hérna. Nei, Stjörnumenn komast inn í þetta og markvörður Stjörnumanna handsaman boltan. Þróttarar fljótir í pressjón aftur. Vinna boltan. Þeir ætla sér jafna þetta fyrir hlé.
gengur ekki. Dómari leiksins flautar til hálfleiks. Við komum aftur eftir smásund. Já, þá förum við að koma aftur hérna með seinni hálfleikinn. Og þetta komið að stað. Stjörnumenn sitja hérna tilbaka. Það gerist hér. Flott spil hérna. En enda er markspyrnu Þróttara. Nú sé ég að get ekki betur segja að markaskorarinn sé komin úr peysunni og það var hann Kristján sem skoraði markið í fyrri hálfleik. Hann hefur ákveðið að fara úr peysunni hérna í seinni hálfleiknum. Hörku barátta hérna. Ísak reyna að koma hann manna fyrir eða skot, ég sá ekki alveg. Fekk boltinn í varnarmann og aftur í Ísak og út fyrir markspyrna frá markið Þróttara. Sá ekki alveg hvað gerist hérna. Þetta boltinn hafi farið í Powerade flösku utan vallar. Stjörnumenn eiga þetta einspark. Það var Kristján stöðvaður. Stjörnumenn koma þessu aftur fram hérna og Kristján hirði boltan. Á hörku skotin, vel var ég á Kristján í markinu hjá Þrótti. Kristján með skotið, Kristján með rösluna. Koma Þróttarar sér frá eða hvað? Nei, vinna hornspyrnu Stjörnumenn. Var hann Aron Berg að mér sýndist harðneitað að leyfa Þrótturum að vera með boltan. Hirt hann og vann hornspyrnu. Kemur hérna, kom hann á fjær en náði ekki valdi á hann hérna Stjörnumenn. En þá koma Þróttarar, hörkusvetti, Viktor. Frábæra utanfóta snuttu yfir. Þetta var frábælega gert. Sýndu þetta var Viktor með þessa glæsilegu utanfóta sendingu. Allalega yfir á hvort það ekki verið Úlfur eða Dagurkari var það. En vel varið
Þá Arnór. Hann á skot, Kristján með frábæra markvörslu. Aron, ekki Arnór. Pínu brasa að vera hérna með 2 skýslur. Það ekki alveg gummið ben hérna. Þróttarar fengu innspark og svo annað innspark. Nú þetta kom aðeir Haukur. Haukur ennþá með hann. Já, spil sér tilbaka. Þarna ætlaði Styrmir að ná hann með fyrsta á Dag Kára en gekk ekki. Stjörnumenn spilur hann myndan tilbaka. Kallar þetta hlaupið, frábær sending. Kristján eldir en aðeins og fastur og fer á Kristján Markvörð í staðinn. Þeir ætla að spila hérna en Aron Berg kemst inn í þetta. Aron finnur að því held Sebastian, ég er samt ekki alveg viss. Berst á Kristján sem á skot en rétt fram hjá fjærstönginni. Viktor verið Þróttara. Kemur með Úlfur á Hauk. Haukur með hann. Finnur Dag Kára. Sem finnur Viktor. Viktor með skemmtilega utanfóta settingu. Það var Úlfur þarna. Náði ekki alveg valdi á boltanum. Missir hann út af. Dag Kári, Stjörnumir stöða þetta. Styrmir nær honum. Þá kemur hérna hörkusbrettur, Kristján. En Kristján kemur vel út úr markinu líka. Kemur boltanum í burtu. Viktor. Stjörnumenn. Viktor, hann er með special skill. Það er utanfótar snutturnar. En það var Dagur Kári, ætlaði að fara rás, er stöðaður, vinnur aukaspyrnuna. Og það er hann Jóhann sem ætlar að taka þetta. Ég ætla að segja að hann lúðrið þessu bara markið. Gera sittur hann þéttingsfastan en beint í lukkutan á markverði Stjörnuna sem fljótur að koma nú fram. Kristján. En Styrmir stöðar hann. Sá ekki alveg hvað gerist þarna en Þróttarar unnu boltan allavega. Haukur á Dag Kára sem náður ekki alveg valdi á boltanum hana en vinnur innsparkið. Dag Kári setur hann inn í. Viktor var hann byggð en aðeins svo nálægt markverðinum. Aron, skemmtilegur snúningur hérna, allt planað. Þá er það Kristján með löngurskriðin sín en enn er það Kristján markvörður sem sópar þessi burtu. Úlfur. Hann er stöðvaður. Það er Viktor Eli, ætlar að finna þarna félaga sinn. Styrmir kemst inn á milli.
Viktor. Boltinn endar í Hauk. Haukur geta skemmtilega allar síðan að sitja hann inn fyrir, en það er brotið á honum, færi aukaspyrnuna. Gaman að sjá hver allar að sitja hann. Haukur skipar inn í Dagur Kári allar að taka þetta. Og hann á hérna fín spyrna en hárspyrnt yfir markið. Ekkert að þessari aukaspyrnu. Bara örlítið of há. Réttur 6 mínútur eftir á sig hérna. Nóga tíma fyrir mörk. 1-0 fyrir Stjörnuna eins og staðan er núna. Hérna er Haukar. Ekkert Haukar, Þróttarar og þetta er Haukur. Ekki vona maður rugglist hérna. Ekki beint fyrsti leikurinn sem maður lýsir hérna í dag. Viktor kemur hann inn í tegin. Það eru Stjörnumenn sem eiga þennan. En Haukur fljótur að vinna hann. Finnur Dagkára. Dagkári aftur á Hauk sem er hárspreitt frá því að pot honum hana. Það þurfti bara pínu litla snertingu og hann endaði inni líklega. En ekki í þetta skipti, en þeir fá annað tækifæri. Viktor. Hann er stöðvaður. Bara hann aðpældi þetta sé. Hann missir boltan Viktor. Mikið darra að dansa hérna, Jóhann. En svo ekki alveg hver þetta var sem ætlaði að taka þarna á rás. Kristján situr hann út fyrir. Þeir eru fljótir að taka þetta hérna Stjörnumenn. En Þróttarar sjá við þessu. Viktor á Stefán Aðiheld sem á allt í lagi tilraun. En fram hjá markinu. Færið yfir. Hjörtur átti að elda þennan en hann var aðeins og fastur. Kemst Hjörtur inn í þetta, gerir vel, en Stefán vinnur hann aftur fyrir Þróttara. Fyrir Dagkára. En stöðvaður. Það var Viktor Aðiheld. Dagkári aftur, þetta er algjörlega fram og tilbaka. Já, þetta er eitthvað spilna fyrir bakhrindingu. Þetta bakhrinding. Jóhann tekur hann fastan hérna rétt yfir markið. Þrjár mínútur eftir að þessum seinni hálfleik. Eða að þessum leik bara. Hörku aðeins og förstsending allarleið út fyrir hinum megin. Kristján setur hann á Jóhann. Jóhann og Kristján aftur. Kristján og Jóhann. Jóhann missir hann aðeins og langt frá sér. Hjörtur fljótur að taka þetta hérna fyrir þríhyrningsspilið en missir boltan. Hjörtur var fljótur að hugsa þarna, fekk þríhyrningaspilið, nær ekki valdi á boltanum aftur þarna.
Það var Stjarnan og þetta líka. Gerist hér. Nei, boltinn berst á Kristján í markinu. Það var Stjarnan með flotta pressu, vinna boltan. En Þróttarar sjá við þessu. Haukur tekur á rásan með nóga plássi. Laumar hérna Stefáni inn fyrir en hann har skotið rétt framhjá. Sittur hann hérna hjálpboltar minna á en það var engin ágangur af því. Boltinn í markspyrnu. Held þetta væri aðeins svo langt en hann heldur hún minna á. Aðeins svo fastur hérna á Hjörtur vinna hann. Endar á Kristjáni aftur í markinu. Alveg að vera búið hérna lítið eftir. Stjarnan eiga innsparkið, tíminn vinnur með þeim. Stefán vinnur vel tilbaka en þá flautar Beggi dómari til leiksloka. Lokatölur 1-0 fyrir Stjörnumenn. Við tökum okkur smá pásu. Já, komið margbless og sæl. Við erum hér á KTV
á öðrum keppnisdegi NM-mótsins 2024. Hér að hefjast og var að hefjast viðureign Þórs og Vals í hollensku deildinni. Gætu allt eins verið Ajax á móti PSV. En hér eru Valsmenn að koma flegi ferð. Og talandi flegi ferð, bílalega Akureyrar, heldur betur. Alltaf flegi ferð þar. Markspyrnan á marki Þórs, kannski vel við hæfið að lesa upp lið Þórsana. Þar stendur í markinu Theodor Frans Jónsson. Númer 11 eru Víkingur Tristan Hreinsson, númer 21 Sebastian Oliver Almarsson, númer 22 Sölvi Markusson, númer 24 Björgvin Leo Beck, númer 36 Hugo Ero og númer 39 Vítorsaf Gretar Stojanovic, númer 56 Björgvin Jóhann Eggertsson. Hörkulið sem að Þórsara stillu upp hér í dag. Og þessi bolti að fara út fyrir. Valsmenn eiga hér innspark. Þetta fyrsti leikurinn í hollensku deildinni. Í gær var fórkeppni. Og eftir fórkeppnina fór þessi lið í hollensku deildina. Þeim langaði ekkert að vera í grísku deildinni. Vildu við spila meiri sambabolta. Og þá fer maður í þá hollensku. Hér boltinn alltaf leið aftur á markmann Vals. Mikil kapplaup hérna og hvað það er Hugo sem að vinna boltan en þeir taka hann aftur á honum. Komin út í hornin, skemmtilegi taktar hérna en þó sann er vinna hann aftur. Og svo vinnur Víkingur innsparkið. Nei, hann gerði það ekki. Valsarnir fá þetta. Innspark Valsmanna, annað innspark hérna, boltinn á tegin og þeir eru að komast í áleitlega stuðu, geta henn á skotumarki. Nei, frábær vörð þarna. Geysast hérna upp, hægri kallið Þórsarnir. Fá innspark hérna, Björgvin sem átti þennan rosalega sprett. En hann var stöðvar í þetta skipti. Björgvin búinn að fara út í bílinn og ná í boltan. Gera allt þessi strákar. Vító hérna með innsparkið. Finnur Björgvin og hann er ekki alveg stjórn á boltanum og nú komast Valsarar á flegi ferð upp hægri kantinn. En flott stopp hérna hjá Sölva. Og skotið, það er fram hjá markinu. Að Valsmenn að gera sig líklega þarna. Svífa hér vængjum þöndum Valsmenn. Skemmtilega hælsending þarna og Sebastian er hlaupinn af stað. Hann ætlar að stinga á alla af. Hann heldur áfram. Kemur með sendingunum á tegin en vel gert hjá markmanni Vals, grípur hann það inn í. Þessi spyrna ratar ekki alveg á Samherja. Sölvi undirbýr sig að taka hérna innsparkið. Finnur Sebastian sem hann nær að snúa og hann með skotið en góð vörð þarna, nær að taka hann hans í jafnvægi. En hann náði ekki sama krafti í skotið og hann hefði viljað. Góð sending hérna upp vinstri kantinni á Val. Þú kallaðir. Spurning hver á þennan bolta. Það eru Þórsarar sem eiga þennan bolta. Valsmenn ekki sammála en það þýðir ekkert að deila við dómarann. Væri samt þetta að fara í margföldunarkeppni við hann en það þýðir ekkert að deila við hann. Hér geysast Valsmenn af stað, sendingin í gegn. Er hann að sleppa hérna inn fyrir? Nei, frábær Björgun. Engin aukaspyrna á þetta, sammála dómarum hana. Björgvin hérna, boltan á miðunni, spilar honum á Víking. En
Víkingur nær honum ekki. Aðeins svo framalega fyrir hann. Björgvin. Aftur komið boltan fyrir Þórsara. Boltin hérna gengur á milli liða á miðjunni. Það eru Valsmenn sem að komast út úr húnum með boltan. En stöðvaðir. Sebastian, komin aftur með hann. Og spila hana upp en hreinsa frá Vító. Vító heyrði fram í einum. Hallar fram í öðrum. Finnur Sebastian frábær tækling á síðustu stundu til að bjarga og Valsmenn sparka hann svo langt fram með Þórsara aftur komnir á boltan. Þessi bolti ennþá í leik. Hugo hérna í vördinni stöðvar þetta. Valsmenn þó ennþá með boltan. Þessi sendi góð framalega og Theodor kemur út á markinu og bombar honum fram. Frábæri móttaka hérna hjá Björgvin. Og Víkingur, þetta bara endan á milli, frábær fótboltaleikur sem við að fá hérna í hollensku deildinni. Sebastian fyrir á teginn, 1 gegn markmanni og hann skorar! Sebastian Oliver Almarsson að koma Þór í 1-0. Frábæri móttaka og afgreiðslan ekki síðri þarna með vinstri fæti. Þetta þarf ekki alltaf að vera fast. Bara finna netið. Þórsar hafa hér tekið fórustu eins og ég sagði á hann, þetta búin að vera ótrúlega skemmtileg leikur, endan á milli. En sennilega verðskuldu fórustu Þórsara eins og staðan akkurat núna. Og hér, Sebastian, hann sleip í gegn, tvöldar hann, já, frábær afgreiðsla réttis áðan, engin spurning. Og Þórsarnir eru búin að breyta einu marki í 2 á engum tíma. Frábær markföldun og samlægning, hvað sem þetta og þeir eru komnir í 2-0, tvöföldun á fórustu. En Valsmenn, nú með þeir ekki gefast upp, fá hérna aukaspyrnu, já, Vító brotlegur. Fær hérna orð í eyra frá dómara leiksins sem að fannst þetta smá harkalegt, hann var aldrei að ná boltanum. Skallinn frá Björgvin, gerir það. Sölvi. Og flott tækling hérna og varð að vera nákvæm sem hann bara tekið mannin. Og Valsmenn hérna komast í færi. Maður hefði getað séð að skjóta hann aðeins fyrir en þeir fá hornspyrnu. Þvílík skemmtun sem að hollenska deildin að bjóða þeim upp á. Flottur fótbolti. Áhorfendur að fá allt fyrir peningin, það svo sannarlega málið. Spinnan, og hún fjársvæðið, skallinn og þeir minnka munin. Valsarar að koma sér aftur inn í leikinn. Það leikmann nummer 66 sem að setur hann í netið og allt í einu muna bara einu marki. Já. Litla skemmtunin sem í gangi hérna. Og við erum með, leikurinn varla byrjaður. Sem betur fer nóg eftir af þessu, sem betur fer aldrei vekja mig, aldrei frá þessu draumi. Björgvin, baráttunni hérna, Vító. Vító og Valsari mikill í baráttu. Þetta með því að Valsarnir fá innsparkið og strax komnir í pressunina. Þessi að Sölva út fyrir. Spila hann hérna á miðuna. Valsarinn þá með hann. Færa hann út til hægri. Þessi sending örlítið og aftarlega og ég held að sé að missa hann út af. Já, það er ágætt. Fá boltan aðeins út af. Við þurfum aðeins að anda líka. Leikmenn líka. Þetta búið að vera fram og tilbaka. Valsmenn komast inn í þetta, stóð aldrei nálægt reyndar. Og hér getur hann fundið skoti, hann fer inn á teginn. Og Björgvin bjargar, en það er Valsmenn fyrstir á frákasti. Og Björgvin bjargar aftur. Og náður að koma boltanum burt, Vító hérna, fer aftur inn á völlin. Og svo neglar honum fram, já, Hugo gerir það, lokum.
En Valsmenn komin aftur, þeir eru í geggjari stuðu skotið. Inni á stóru. Munaði ekki litlu hana. Já, spila með upp öllin. Valsmenn, þeir eru að pressa þá stíft þessa stundina. Björgun hérna. Hér langur bolti fram, enda bara hjá markmanni Valsara sem að reyndar er að flýta sér aftur með það fram. Þeir ætla að jafna þennan leik bara strax. Já, af hverju að vera 2-1 undir þegar maður getur jafnaði 2-2? Það er bara stóra spurningin. Hugo rétt kemst inn í hennar, þurfti að ná stertingunni. Settingin hérna. Vel spila Valsmenn færa boltana frá vinstri yfir til hægri og svo inn á teiginn. Þetta er glæsilega spilað, þeir eru komnir hérna í hættulega stöðu og vinna hornspyrnu. Já, þessi bolti sýnist mér hafa farið af Björgvin Leo út fyrir. Þeir skoruðu úr horni á sama stað á hann. Nú kemur settingin á teiginn og þessi fer í átt fyrir Valsmenn, rétt átt fyrir Þórsara og mikið kapphlaup. Sebastian hérna, 1 gegn 1. Sebastian Oliver er góð stopp hana. Hann er fljótur, hann er að flýta sér ná í boltan. Hann er bara byrjaður, að sjálfsögðu, leikur hérna á 1. Hvar eru allir Þórsararnir? Ætlar ekkert að koma með honum í sóknuna. Sebastian fer bara upp að línu. Nálægt í að finna Sölva inn á teignum. Frábær sprettur hana og Björgvin í skoti. Vel varið hana Björgvin Jóhann með þessa tilraun og svo er hornspyrna. Já, hornspyrna hér á stórhættulegum stað. Geta Þórsar gert eitthvað þessa. Fýtt boltinn á teiginn og vá, það má engu muna og Valsmenn geysast hérna af stað. Þórsarnir er á harðahlaupi tilbaka að ná þeim. Þvílíkur sprettur hérna á Valsunum. Þeir eru komnir upp að endalínu en þarna er frábær vörn hjá Hugo. Hann er að koma líkamannum á milli og skýli boltanum einfaldlega bara út af. Fagmannlega gert. Þetta ekki við neinu öðru búast frá svona atvinnumönnum eins og spila í hollensku deildinni. Færa hérna boltan yfir á Björgvin Leo. Hann aftur á Hugo. Sölvi, flotta móttöku, fær manni í sig. Og hann er ákveðin, vinnur hann bara aftur. Finnur Sebastian. Sölvi hefur fengið tæklingu þarna og já, dæmt aukaspyrna. Réttilega, þetta var ekki góð tækling. Já, Sölvi staðinn á fætur. Það er gott. Löng setti ekki hérna og Vítor komið með hann. Reyna að finna Sölva. Smá miskilningur á milli þeirra félaga þarna. Sölvi með skotið. Þetta er varið í horn. Já, síðasta mínútar í fyrri hálfleik. Spurning hvort að Þórsar nái að bæta í forystuna. Kemur spyrnan og hann grípur þetta í annari tilraun. Sebastian nálægt því að komast inn í þetta. Hér kemur langur bolti fram völlin. En fer hann ekki bara út fyrir? Nei, þeir ná að halda honum inn og vel gert hjá þeim. Víkingur hérna. Og hér koma Valsmenn 3 á móti 2. Geta þeir gert eitthvað við þetta? Góð vörn hjá Hugo. Það fer enginn fram hjá honum í dag. Svo nekli Björgvin svo lengra fram. Valsmenn þá aftur komnir á boltan. Hérna gerir Vítor vel vinnur hann og þá komast Þórsara 4 á móti 2. En bjarga á síðustu stundu.
og þá flautar dómari leiksins hér til hálfleiks. Við ættum að fara á N1 og fá okkur eitthvað í gogginn, hlaða batteríin, hlaða rafmagnsbílinn og við sjáum svo aftur eftir smá stund. Það svoleiðis. Já, þá erum við komin aftur hér. Þórsar leiða með 2 mörkum gegn 1 í hollensku deildinni. Fyrsti leikur. Maður getur fundið spennuna hér í loftinu. Nú hafa þjálfararnir lagt á ráðin, komið með einhverja nýjar áherslur í seinni hálfleikinn eða kannski bara sömu áherslur ef þeir eru ánægðir með það sem þeir hafa séð. Við erum allan ánægðir með það sem við höfum séð hérna á KTV. Og hér setti ekki inn á teginn. Og Þórsar er komið flottu snúningur af Sebastian Oliver og hann með skotið en vel varið. Frábæð byrjun á seinni hálfleik Þórssonum. Vító hérna, já, gerir þetta skemmtilega. Víkingur, hann er komist í séns, aðeins farið í hann, já, aukaspyrna dæmt. Þetta er frábær staðsetning fyrir Þórsara. Spurning hver tekur þetta þessu aukaspyrnu. Mér sýnst það bara að Víkingur. Sögur hafa farið allt Norðurland af aukaspyrnu og hæfileikum hans. Það verður gaman að sjá núna. Gylfi sig norðursins, segja einhverjir. Víkingur. Góð spyrna en í vegginn og inn á frákastinu og það er varið þarna. Sá ekki alveg hver að var sem náði frákastinu en Þórsarnir nálægt í heldur betur að skora 3. markið. Boltinn út í hornið, lift fram, hann er ennþá inn á þessi bolti. Mikið sprettli björna. Björgvin kemur hún tilbaka á Theodor sem hann neglir hún fram. Hér boltinn á milli, bara mikil barátta. Hvað gera Valsmenn? Settingin á teginn en Hugo mætir bjargar þessu, þeir eru ennþá með boltan skotið en Theodor heldur betur vandanum vaksin í markinu, á ekki neinu vandræðum að grípa hennan. Hugo hérna á Vító. Hann getur fært það lengra. Svo hvað að spila tilbaka á Theodor. Hann á Björgvin Leo. Valsmenn gera vel, komast inn í þetta. Las þessa sendingu. Og hendi dæmt hérna óöfn Vító. Skoppaði upp í hendina á honum, ætlaði að taka hann á kassan. Þetta gerir stundum. Og Valsmenn fá hérna aukaspyrnu aðeins fyrir utan teig. Ágætis staður, ágætis færi til að skjóta. Kallaði hérna þjálfarinn sinn hver á að taka. Mér sýnist það bara leikmaður með húfu sem ætlar að taka þessa spyrnu. Stillir sér hérna upp. Góð spyrna. Rétt yfir markið. Mátti engu muna. Frábær tilraun. Já, Valsmenn að sýna það. Þeir eru nú ekkert hættir. Þeir eru ekkert dauður öllum aðum. Theodor rúlar boltanum hérna á Hugo. Hugo. Upp kantinn. Sölvi lengra. En boltinn ratar ekki alveg. Sebastian. Mikil barðina, mér sýnst, já, peysutók á Valsmenn. Einn Valsmenn ekki sáttur hana.
Dómarleiksins útskýrir bara í rólegheitum fyrir honum að þetta sé ekki í boði. Hérna Valsmenn koma flegi í ferð. En glæsilega gert hann yfir Björgvin Jóhanni. Flottu varnarleikur. Lengra frákalla dómarinn. Það er víst 2 metra regla í innspörkum. Og þetta er vel gert hjá Sölva, kemst hann í þessi sendingu. Finnur Sebastian, nú geta Þórsara heldur betur gert eitthvað. Koma inn á flegiferð. Hann rennur inn á tegina aðeins og framalega fyrir Vító og hann skrúaðist í vitlausa átt þarna. Stór hættulegir Þórsararnir þegar þið komast á ferðina. Og Vító, hann nær þessum og Björgvin Jóhann. Hann fyrsta snertingin náðum ekki alveg með sér. Vító ætlar að taka hann hælsendingu umkringdi 3. Hann er ennþá nær að koma boltana frá sér, virkilega vel gert. Þessi sendingar rattaði ekki á samherja frá Björgvinni. Sér skemmtilegi taktar. Áfram með leikinn. Hugo setur þannig út fyrir hvað, náður haldur hún, nei, hann ákveður bara að leyfa hún að fara. Skynsamlegt held ég. Ætlar að taka hérna svona mörgæsa gafpreyfingu, gekk ekki þetta skiptið. Björgvin Jóhann, vel með á nótunum. Flott sending hérna í áttu teignum. Getur Valsmenn gert eitthvað þetta? Nei, Sölvi er fyrir. Sölvi einfallega neitar að þið sendi boltar inn á teigin í hættulegt færi. Innspark. Björgvin kemst inn í þessu sendingu. Spilar hann langt upp, en Sebastian nær ekki þessum að Valsara fyrstir á hann. Hér gengur boltinn á milli liða. Eins og þetta sé eitthvað bortennis. Fram og tilbaka. Og geggju barða í Vítón á Sebastian er að sleppa í gegn. Maður kom í hann reyndar, hann þarf að klára hratt. Og hann gerir það frábærlega klárað. Sebastian Oliver Almarsson er að setja þrennu. Hann er komið þrennu í fyrsta leik í hollensku deildinni. Þvílíkur opnunarleikur. Þetta kallar maður alvöru frumraun. Svona á að hefja ferilinn í hollensku deildinni á þrennu að sjálfsögðu. Virkilega vel klárað. Og þegar 9 mínútur eftir leiknum eru Þórsararnir komnir í mjög vanlega stöðu. Björgvin eða ferðinur í kantinn, missir hann út af. Vel gert þarna við Björgvin, kemst inn í þessa sendingu. Annað innspark fyrir Valsmenn. Hér mikil þvaga hverju komast út úr þessu með boltan. Það eru Þórsarar og hann tækla hann út fyrir. Þurft að gera það þegar voru komast í góða skyndisókn. Vító ætlar að spila hann inn í svæðið fyrir Sebastian. Hér Valsmenn koma upp með boltar upp hægri kantinn, ætlar að vippa honum inn á og það hefur verið skemmtilegt ef hann er að halda þessum inn á. Björgvin Jóhann hérna ætlar að finna nafnað sínur á miðunni. Boltinn er þá í leik, kemur pressan. Ekkert brot á þetta, jú, hann dæmi brot. Jájá. Ítræðna með hendina undan sér, alveg þetta dæma á þetta. En líka hefði alveg verið að sleppa þessu, bara ágætis dómur. Þessi sending löng og Theodor þó að sé ekki búin að mikið að gera hann síðustu mínútur, þá er hann gjörsamlega með á nótur í markinu, tilbúin í þetta. Björgvin hérna, geysir stað, fer hérna utan á, getur að koma boltanum inn á tegin, þar er Sebastian 1. Nei, frábær tækling. Geggju tækling, bjargar þessu. Vító, með kloppa en hann næri ekki að finna Sebastian. Sebastian lúrði þarna inn á tegnum. Valsmenn ætla að lyfta honum hérna langt upp völlinn. En Víkingur mættur í vörnina. Tekur enga sensa. Kemur þessu bara út fyrir.
smá gremja hérna í Valsmönnum að vera undir, sparka boltanum í burtu að Þórsararnir eiga einsparkið. En það er ekki skynsamlegt því að tími vinnur bara með Þórsarunum. Valsmenn þurfa frekar að láta þá flýta sér að koma boltanum leik þannig að þeir geti fengið hann aftur til að skora. Mikil pressaðan að geta Valsmenn snúið. Þórsararnir voru með marga í sókninni. Sækja hérna hratt. Það að fara hérna fram hjá Víkingi utan á. Nær hann að halda þessu bolt inn á. Gerir það hann Björgvin Leo gerir þetta frábærlega. Tækla boltan í leikmann Vals og það er Þórsarar sem eiga þetta einspark. Það var sennilega planað þegar hann fór í tæklinguna að vissi nákvæmlega hvað hann var að gera. Víkingur kemur bara sjálfur inn á með boltan. Spilar hann hérna að Björgvin er ekki alveg tilbúin í vörninni. Var ekki að horfa á Víking. Hérna gerir Hugo vel, kemst inn í þetta. En sömuleiðis vel gert hjá varnarmanni Vals. Hugo. Her komast inn í þetta Valsmenn. Tími líður, þeir þurfa að fara að sækja mark fljótlega ef þeir ætla að bjarga ykkur. Frábært til þeirri þarna. Sendi ekki með vinstri á tegin. Og svo kemur skotið, þetta er frábært skot upp í skeitin. Beint upp í Samuel, þvílíka skotið. Eitt af mörkum mótsins alveg klálega. Og Valsmenn eru búin að minnka þetta í 1 mark. 4,5 mínútur eftir og við erum að fara að fá alvöru spennu innan leik. Ég er ennþá að ná mér á þessu marki. Þetta var svakalegt skot. Víkingurinn færi fram hjá 2. Þetta er frábærlega gert hjá honum. Og svona er hann að koma lengra. Sebastian með hann. Finnur Vító. Vító er komin í góða stöðu til að gefa fyrir. Nær hann halda boltan minna. Já, gerir það. Hann er ennþá með boltan. Og vinnur einsparkið Vító. Æja. Sendingin að tegja frábær sending. Sebastian. Alltaf rennur hann fyrir. Hitt hann ekki alveg nægilega vel. Þórsararnir ætla ekki að liggja tilbaka og halda, þeir ætla bara að skora annað mark. Og hérna er Vító bara að komast inn í þetta, en frábært úthlaup. Og Sebastian hendi sér í tæklinguna. Hérna eru menn sko tilbúinir til að deyja fyrir klúbbinn. Það vantar ekki. Björgvin er með boltan. Það klessa saman nafnarnir. Björgvin Jón er áfram með boltan. Kemur á Víking, Víkingurinn með utanfótar snuttu. Sebastian var ekki alveg tilbúin í þetta. Skemmtilegt gert og skotið með vinstri. Vá, alvöru vinstri fótur hana. Björgvin Jóhann með þetta fína skot, hitt ekki á markið. Og Víkingur kemst inn í þetta, hann hefur smá tíma. Hann með skotið, frábært skot. Rétt framhjá markinu. Það sé svona 3,5 cm til hliðar í hinn áttina, þá að það fari stöngin inn. Vá. Þetta hefði jafnvel verið glæsilega mark heldur en hjá Valsmönnum á hann að hann svipað og hefði líklega endalega gert út leikinn. 3 mínútur eftir og eins og teknistjórnin að benda mér á þá er það 9/10 búnir að leiknum. Þeir eru alltaf fullir af skemmtilegum fróðleiksmólum. Víkingur hann ekkert að flýta sér. Finnur Björgvin sem hann lyftur upp. Sebastian en hann komast í gott færi. Nær hann þessu. Þetta munar þetta munar einu skónúmeri. Hann hefði náð að poti hann undan. Björgvin Leo hérna. Finnur Sebastian. 1 gegn 1 frábær snúningur. Hann skorar. 4-2 fyrir Þór. Sebastian Oliver Almarsson er að setja sitt 4. mark. Rífur sig úr og ofan og er skipta velli í kjölfarið. Og hoppar hérna og gefur Hermanni þjálfara 5. Svo sannarlega stjörnuleikur, stjörnuframistæða. Ferna. Mjólkurferna. En það sem var best við þetta mark var klálega snúningurinn hvernig hann lék á varnarmann Vals. Og Þórsararnir eru núna farnir langt með það að klára hennar leik. Það verður erfitt fyrir Valsmenn að koma tilbaka úr þessu.
Hotspinna. Valsmenn fá hérna séns. Mark núna gæti gefið þeim von. Sjáum hvað gerist. Þeir hafa skorað horni einu sinni í leiknum. Hérna kemur stutta. Þetta aukaspinna. Sést ekki alveg út í horni hérna frá útsendingarbílnum. Þið sjáu þetta betur. Spinnan. Og Vító kemur þessu út af í innspark með við handabendinga dómarans. Tíminn líður. Klukkan tifar áfram. Og tíminn vinnur með Þórssonum sem eru að fara að tylla sér á topp riðilsins í hollensku deildinni. Síns riðils. Hreinsa það langt fram og það er bara markvörður Vals sem ætlar að skila hann tilbaka held ég. Já, negla hann upp. Víkingur, komið bolta verið Þórsara. Fer fram í einum, fer fram í tveimur. Ætlar hann einhvern tímann að hætta. Hann heldur bara áfram með boltan. Hann heldur bara áfram. Finnur Sölvin og tegnur Sölvin með skoti í stöngina. Má engum muna að Sölvi bæti fimmtamarkinu en svo með frábæra sendingu Hugo sem tekur geggja kappreiðingu. Hugo og Tætinen að skora 5. markið eftir frábæra sendingur á Sölva Markusinni og Hugo með geggjaða gappreiðingu. Þóttist ætla skjót með vinstri, fór yfir að hægri. Hann plataði mig svo sannarlega. Ég hefði líka kolfallið fyrir þessu. Og hér flautar dómarinn til leiksloka. Þórsararnir byrja frábærlega með 5-2 sigri í hollensku deildinni. Þeir eru til alls líklegir í þessu móti. En Valsmenn, þeir mun hafa sinn séns á að koma sér áfram líka í næstu leikjum. Takk fyrir okkur.
Já, þá erum við komin hér til leiks í kólumbísku deildinni B-riðli, þar sem að Uppsveitir og Stjarnan Ólivalur eigast við. Og hér bara Stjörnumenn strax búin að vinna boltar eftir miðjuna. Náðu þær að gera sem aðtöðu sig að fer út að haldunum inn á, virkilega vel gert. Og hreinsað út fyrir. Þessi lið eru á toppi riðilsins. Það eru 2 leikir búnir í riðlum, þetta er síðasti leikur riðilsins. Og bæði þessi lið eru búin að tryggja sig áfram í 8 úrslit. Bæði búin að vinna báðu síðan leiki. Uppsveitir með markatölu 9-2 og Stjarnan Ólivalur er með hoppandi stóra markatölu 16-0. Það er eitthvað lið stóðu á, það verður fróðilegt að sjá. Kannski að Uppsveitir byrja á því núna. Hér frábær setting og muna litla að þeir ná að sleppa inn fyrir. Stjörnumenn geysast á stað. Það er farið að hella niður hérna á Akureyri. Það er ekki að vera að hella niður hafragraut, það er verið að hella niður rigningu. Úrhelli. Og hér er flóðell spila hjá Stjörnumönnum, þeir að komast upp vinstra megin, geta komið boltanum fyrir, gera það. En Uppsveitir er ná að hreinsa. Lendar fyrsta Stjörnumenn, skjóð boltanum aftur inn á teiginn. Pressa Stjörnumanna mikil hérna í byrjun leiks. Flottu til því hann er einn inn á fjársvæðinu, en þeir ná að koma sér fyrir hotspinna. Ótrúlegt að sama hvað rignir að greiðslan á dómara leiksins, hún heldur sér. Góð spinnar þeir skallinn og má engum muna hana. Getur verið að hann hafi bara varið þetta. Sett ekki fram. Þetta innspark á Stjarnan. Spila hérna inn á miðavöllin. Uppsveitir komast inn í þetta. Þessi bolti fer bara alla leið tilbaka. Stjarnan getur byggt upp nýja sókn. Fara hérna ákveða að fara upp hægra megin. Spilar með þau frábær snúningur, því ekki takt að Zidane snúningur líka. Getur að fundið samverið sinni gegn geri það. Þeir eru komin í fína stöðu, sendingin á tegin. Hún er of aftarlega og þessi bolti rennur aftur fyrir innspark. Það hefði verið ótrúlega ef þetta enda með marki. Þá hefði þetta klárlega verið eitt af mörkum mótsins hingað til. Það er alveg augljóst akkur þessi lið sitja á toppi síns riðils í kólumbísku deildinni. 2 virkilega góð lið að mætast hérna. Já, ákveða að fara upp vinstra megin þetta skiptið. Spilaði miðjuna, vel gert og þeir bara haldi í boltan. Þeir eru ekkert að stressa sig of mikið. Setti ekki hérna upp. Mikil barátta. Boltinn gengur hérna á milli liða hægra megin á vellinu, lengra frá okkur. Góðu bolti þarna, en hreinsa frá. Hérna liggur þeir Stjörnumann, ekkert á þetta, áfram með leikið segir dómarinn. Þá getur Uppsveitir farið að staði en þeir eru stöðvaðir. Hann er staðinn á fætur í góðu lagi með hann. Og hér, eru Stjörnumenn að sleppa í skegg? Nei, boltinn skrúast í rauninni frá honum. Backspin á boltinn hann hana. Aftur snúningur. Já, hér Uppsveitir, hann er 1 gegn 3. Nær ekki alveg að ná stjórn á boltanum. Frábærlega ekki að spila hérna um miðuna, geta þið fært það lengra. Hann ákveður bara að fara sjálfur á stað, en þetta var þröngur pakki, erfitt að fara fram hjá þeim 2. Frábær móttaka og hann fer bara sjálfur í skotið, en það er vanrið. Öruggar hendur hérna í markinu.
Þessi bolti alla leið yfir, lekur alla leið. Hér Stjörnumenn, hvað geta það gert? Mikil þvaga hérna á miðjunni, erfitt að koma sér eitthvað út úr þessu. En þeir eru hérna að sleppa í fína stöðu og það þurfa að snúa við. Koma þó boltarnir inn á teiginn, vel spila skotið og frábær markvarsla. Þessi sókn frábær. Hann er þá inn á boltinn. Ég var svo viss að hann hefði farið út af í horn. Boltinn er þá inn á. Og hér mikil bardagur, Stjarnan á þetta innspark. Spilar hann minna tilbaka og svo fyrir boltinn upp völlinn. Einna snertinga fótbolti hérna á Stjörnumönnum. Gaman að sjá. Og muna litlu, hann ætlaði utanfótan hana. Kom eina snuttu. Herðu, hvað er að gera sér? Þvílík tilþrif. Svona spila menn í Suður-Ameríku. Kólumbíska deildir að sýna okkur þvílíka takta. Og hér, hann er í fínni stöðu. Vill fara yfir á vinstri hótinn. Hliðir í skotið, en að varnarmanni. Boltinn er ennþá inn á. Nei, hann leifur að fara út fyrir í horn. Sögur segja að Stjörnumenn séu búin að eyða löngu tíma á æfingasvæðinu í hornum. Og hér kemur hornspyrnan á frír skalli. Rétt framhjá markinu. Beint af æfingasvæðinu þetta. Stillar hann myndu framalega í tegnum eins og hann ætlaði að negla honum fram. Kemur hann með frábær sendingu bara upp. Á, lætur ekki kloppa sig. Arnar hana. Og hér. Hann verður að snúa tilbaka, þéttur varnarmúr hana fyrir framann, virkilega góð sending hana. Hann er í færi með skoti og það er glæsilega klárað. Stjarnan að komast hér yfir, vinstri fótur niður í fjærhornið, óverjandi skot. Vá! Þetta var virkilega vel klárað. Magnús Pálmi, leikmann númer 37. Snildar takta. Og leikur komin aftur á stað, Stjörnumenn 17-0 núna í markatölu. Þeir leika á allsoti, þeir elska að skora. Elska næstu eiginlega líka að halda hreinu. Gett sem þurft að þurrka fötin eftir rigninguna hér á Akureyri akkurat núna. En við höldumst þurr hér í útsendingabílnum á KTV, enda frá bílu Akureyrar. Hér er að komast í annað færi og skotið af varnarmanni og Stjarnan er að tvöfalda forystuna sína. Vá! Þeir voru ekki lengi að þessu. Eins og ég segja, láta kné fylgja kviði. Spurning hvernig uppsveitir bregðast við þessu. Spurningum að gefast ekki upp, heldur að halda bara áfram. Það er eina vitið. En auðvitað bæðislið komin áfram í áttalega úrslit kólumbísku deildarinnar. Boltinn upp völlinn. Virkilega vel spilað á Stjörnumönnum og skemmtilegi taktar hérna í móttökunni. Færa boltinn yfir hægri kantinn. Geysast hérna stað. Ætlaði bara að bæta við þriðamarkinu strax. Kemur skot en það er varið. Nei, ekki þriðamarkið strax. Langur bolti fram. Hann er komin einn í gegn með skotið þraut og ætlar að leika á markmanninn. En missir þennan bolta út fyrir. Stjörnumennina vinstra megin. Spila hann upp. Magnús hérna sem skoraði fyrsta markið. Spila hann frábæla Milsinn, gott þriðingsspil. Sendingin inn á teiginn. Alvöru suður-amerískur samba bolti. Skotið úr rétt yfir markið.
Alvöru skemmtileg götubolta stemning hérna. Þeir hafa ótrúlega gaman að þessu strákarnir. Þeir eru að standa sér vel, bæði liða sjálfsögðu. Þessi sending of löng, aftur fyrir í markspyrnu á markmanni Stjörnunar. Stjörnumenn halda virkilega vel í boltan. Vel spilað. Sendingin hérna inn á tegin, frábær stungusending, skotið en vel varið. Skemmtilega gert þarna Kloppi en skilar ekki árangri, nær ekki boltanum aftur. Reynt að Kloppa, hann að ná honum aftur. Frábært spil þarna, varnarmaður á miðju á kant, náður haldið sinna á. Nei, dómarinn sér allt, það er bara svoleiðis að því er ekkert að reyna að komast upp með eitthvað annað. Boltinn út fyrir innspark uppsveita. Þessi sending aftur á móti og först og Stjörnumenn aftur strax komum boltan. Koma inn í mikla pressu og þetta er hreinsað í innspark. Upp að endalínu. Koma boltan fyrir og aðeins og aftarlega. Hörkuleikur í gangi. Og skotið og varið og hann heldur sinn á. Góð varsla þarna, fast skot niður og nær. Og hér flautar dómar leiksins til hálfleiks. Stjarnan leiðir 2-0 í þessu leik og við komum aftur að vörmuspori, mælum með að þið rétt eins og við farið á N1, gæðið ykkur á góðu kaffi og smá bakkelsi og svo komum við í hálfleik. Þá erum við komin aftur á stað 1-2 og núna í síðari hálfleikinn Stjarnan hérna 2-0 yfir í kólumbísku deildinni gegn Uppsveitum. Og strákarnir hafa sýnt frábær tilþrif hingað til. Rigningin heldur áfram að falla hér niður. Það er langt skemmtilegasta fótboltaveðrið að vera í rigningu. Elskað að geta farið í nokkra tæklingar, bolti rennur hratt þannig að það er geggjað að spila honum. Hér komaði 2 gegn 1, sendingin í gegn, er hún nú framalega? Nei, hún er ekki og það er bjargað á síðustu stundu. Hann verið þetta. Langur bolti hérna upp völlin og skoppar fram hjá fyrsta varnarmanni en varnarmann 2 hjá Stjörnunni nær þessu. Aftari varnarmaðurinn. Mikil hrúa hérna á miðjunni og það eru Stjörnumenn sem komast að með boltan. Hann ákveður bara að fara sjálfur. Fer lengra með skotið en það varið erfitt að skora að þessu færi. Nokkuð þröngt. Negla hann hérna fram til hægri.
En eins og svo oft áður þá eru Stjörnumenn fljótir að ná honum aftur. Þetta innspark eiga uppsveitir. Langur bolti hérna fram og mikið kapplaup. Frábær snúningur hana. Hérna vinnaði boltan hættulegum stað. Nei, gengur ekki upp. Þeir eru aftur konum með að nú geta þeir sótt margir. 3 á móti 2. Sendingin en frábærlega lesið þarna í vörninni. Skilst að hann sé algjör lestrar hestur. Var bara að lesa þetta í gær. Að þessi sending myndi koma. Hérna er aðtílis að tilþrifum vippa boltanum upp fyrir sig til að geta nelt honum fram. Stjarnan hérna sækja en þessu er bjargað og þá geta uppsveitir snúið vörninsokk. Frábær tilþrifana í snúningnum. En grótarður í vörninni, hann Arnar að mér sýnist. Og hér er Stjarnan að fá hóspinnu. Takk sér tíma í þetta. Hér kemur spinnan inn á nærsvæðið. Það er engin stjörnumaður, bara markmaður uppsveita. Langur bolti hérna framvöllin. Þeir biðja hendi og fá hana. Já. Varðamaður stjörnumaður vill meina að hendina hafi verið uppi líka með í náttúrulegu stöðu. Frá okkur sjónunni séð þá er ég sammála en dómarinn betur staðsettur en við hér. Hér kemur bara löngspinna inn á tegin. Hreinsað frá. En ekki hreinsað lengra heldur í innspark. Hér komast inn í þetta. Nú getur verið hætta. Stór hætta henni fyrir stjörnuna. Sendingin í gegn. Hann er að sleppa. Nei. Þeir eru að sleppa hérna 2 gegn markmanni. Kemur skotið. Og það er virkilega vel varið. Virkilega vel varið þarna. Stjarnan að fá í hotspinnu á stór hættulegum stað. Gefið mörkin þetta hot. Taka það stutt hérna fyrir utan teig. Boltinn inn í. Hvað gerist? Nei, missa þennan aftur fyrir. Ég hef stundum sagt að ég mæli ekki með að taka stutt horn á þessum stað. Það er best að negla honum bara fyrir. Hinum 3 hornunum þá má taka stutt. Þessu horni þá held ég að sé best að negla honum inn á tegin. Leikmenn uppsveita þeir reyna eins og þeir geta hérna en varnarmúr stjörnunar er þéttur. Álíka þéttur og kínumúrin. Og hér virkilega vel spila. Komin í færin og tegnum. Leggur hann fyrir sig og hann skorar. Stjarnan að skora 3. mark leiksins. Já, hann hafði allan heimsins tíma. Hann gæti tekið 7 snertingar að mér sýndist. Og svo skaut hann á markið. Ekki að spurja því. 3-0. Stjarnan Óli Valur. Nú verður erfitt fyrir uppsveitir að koma tilbaka á þessu að ég held. Og hér sendingin inn fyrir. Og frábært úthlaup. Þeir segja hérna í bílnum að hann hefði verið á tánum. Mér sýnst hann samt vera í takkaskóm. Og hér eru stjörnumenn aftur að sleppa. Er þetta 4. markið skotið og það er 4-0. Já. Markasúpan heldur áfram. Markasúpa, það var greinlega á boðstólnum í hádeginu á þeim. Teknistjórn borðaði stafsúpu eða það var markasúpa hjá þeim. Og það er heldur betur að sýna sig. Já. 20-0 er markatala stjörnunar í þessum 3 leikjum í kólumbísku deildinni. Þeir eru gjörsamlega að fara á kostum.
þeir fara hamförum einfallega. Maður á ekki nógu sterk lýsingarorð til þess að lýsa frammistöðu Stjörnunnar. Þeir eru stórhættulegir fram á við og grjótharðir tilbaka. Frábær blanda og hér koma þeir í ennina sóknina. En frábærlega varist þarna uppsveitir koma þessu bolta frá. Og hér frábæri taktar, hótaði sendingunni, fer sjálfurinn á teginn og setur hann fram hjá óheppi með afgreiðsluna. Þetta er Gapreik sem ég skaman að sjá, hótaði sendingunni til hægri, fór svo inn á völlin til vinstri þegar varnarmann var farinn. Sendi varnarmannin í skóaferð. Og frábæri Gapreik, þannig að mörgessa Gapreik, svo kölluð. Eins og Iniesta hefði gert þetta, svo vel gert var þetta. Langur bolti hérna fram, náður að taka mótorum á miðjunni. Já, en það er sama saga áður. Ég myndi ekki vilja mæta varnarmönnum Stjörnunnar, þeir þyrða allt upp. Það er þetta ekki sér svo góð starfum og hérna geysast til stað 4 á móti 3. Sendingi til vinstri, kominn á teginn og missir hann aðeins svo langt frá sér. Já. Langur bolti hérna fram og eins og nokkur sinnum enda bara hjá markmanni Stjörnunnar. Það er að komast inn í þetta. Skemmtilegi taktar. Hvers konar taktar eru þetta? Þetta eru kólumbíski taktar. Það er það sem ég er að segja ykkur. Og hér útlaupið en stöðvar þetta. Stöðvar svo með góð útlaupi. Og fleður hann ekki bara í skotið. Að sjálfsögðu hliðinu skotið er frábær varsla. Dúndra en bjargar svo frá vera hann yfir. Vá, þetta var hann frýr á tegnum. Náði ekki skotinu. Óheppinn. Búinn að koma sér í góða stöðu. Hér kemur boltinn bara aftur á teg. Varið til hliðar, þar er hann einn. En skotið á mitt markið. Þetta skiptið. Nálægt í að koma sér yfir. Já, hér. Boltinn fram á við. Og þeir Stjörnumenn komast inn í þetta með skotið og það er 5. markið. Hann öskrar af gleði. Ég skil hann vel. Það er alltaf gaman að skora mörk. 5-0. 5-0 fyrir Stjörnunni. Skilst að myndi sé dottin út en hljóðið sé í lagi. Þar eru þið heppin. Þar eru þið heppin. Það eru slæmt fyrir ykkur að missa hljóðið, hugsa ég. Allan hefði ég ekki viljað missa hljóðið. Og sendingin á teginn. Frábær björgun. Ég hélt að þarna væri 7. marki að koma. Stjörnumenn eru gjörsamlega að fara að kostum. 21 mark skora í þessum riðli. Og hreinsunin fram í það til vinstri. Og framlengt lengra í fyrstu snertingu. Frábærlega gert. Og hvað er hér? Bolti fer að minnsta kosti út fyrir. Veit ekki hvað meira.
innspark bara sem Stjarnan á. Sýnist mér. Sendingin fram. Og virkilega skemmtileg utáttasetting og hann fer í skotið en í hliðarnetið. Hefði sennilega átt að renna honum inn á teiginn en menn skora víst ekki nema með því að skjóta. Boltina út til vinstri. Út fyrir líka. Ekki bara út til vinstri heldur líka út fyrir. Hann er nóg pláss hérna, getur farið að stað. Fer hérna allar inn á teiginn. Fer bara sjálfur með skoti en rétt fyrir markinu. Frábær sprettur. Gríðarlega góð sprettur og uppi með skotið þarna. Boltinn hérna uppvöllin. Og eins og ofta þegar fyrir uppvöllin þá bara endar hann á varnarmönnum Stjörnunnar. Við har haft náðuðan dag að mestu leyti í markinu hjá Stjörnunni. Langur hérna uppvöllin. Fara Stjörnumenn af stað. Já, skemmtilegt hvernig hann stígur yfir boltann og svo á milli. Þetta er frábær hugmynd, örlítið og först sending og hann rennur út fyrir. Gríðarlega vel gert eitthvað síður. Vel gert, Stjarnan áfram! Uppsveitir hérna markspyrnu, hann stendur nú full nálægt fyrir minn smekk. Dómarleiksins ætlaði að stoppa þetta en það sem uppsveitir eru ennþá með boltan ákvað hann að halda þessu áfram. Hann má ekki standa alveg upp við markmanni þegar hann er að sparka honum frá. Stjarnan náður einum umbað. Hann elskar þessa gabbreifingu, hann elskar öfuskæri eins og við myndum kalla þetta á íslenskunni. Okkar fagra tungumáli. Markspyrna, segir dómarinn. Það þýðir einfaldlega ekkert að deila við hann. Hefur ekkert upp á sig. Og hérna, sendingin inn á teiginn. Og geta lagt hann út. Hver fær þennan bolta? Það er Stjörnumenn, hann fer niður. Vill fá víti, fær ekki, leikurinn áfram í gangi. Allir hætta nema hann skotið. Hann lungu færi en það er varið. Og hérna tækling sem að ætlaði að beita hagnaði. Dæmdi sögusmuna virkilega vel dæmt. Virkilega vel dæmt. Alveg hárrétt. Ætli við fáum ekki bara skot hérna. Það hugsa ég. Ég er eiginlega alveg viss um það. Það kemur skotið. Og náður annarri tilraun. Hægja okkur leggja tilbaka. Settingin inn á teiginn. Og þarna fá þeir hornspyrnu. Það er önnur hornspyrna á stórhættulegum stað. Ég hugsa, hvað ætli þið gerir við þetta? Nei, við verðum að fá innsving á þessu stað. Nei, strákar mínir, ég sagði ykkur á hann, ekki taka stutt hérna. Eða hvað, þeir eru komnir í stuð. Nei, einmitt. Hreinsa frá þeim á frákastinu, grimmi Stjörnumenn, hirða allt upp, skotið, en hér er flauta til leiksloka. Stjarnan vinnur sinn riðil í kólumbísku deildinni, en uppsveitir fylgja þeim engu síður í 8 liða úrslitin. Það verður gaman að fylgjast með þessu liðum áfram og við förum hér að þakka fyrir okkur. Minnum að sjálfsögðu á Bílalauga Akureyrar og en ekki hvað. Takk og bless.
Já, við erum komin hér á stað með leik KR 8 á móti Víkingum 8 í norsku deildinni. Við erum hér með lið Víkings. Þar er Nói Fannar nr. 33, Mikael nr. 49, Ágúst Kári nr. 35, Eyvindur Atli 54, Snæbjörn Kári 27, Þór 12, Dagur F nr. 62, Logi Karl Tryggvason nr. 40 og Vigberg Snær 96. En þá er aukaspyrna hérna bara strax í upphafi á stór hættulegum stað. Skulum snúa okkur á leiknum. Það er KR-ingar sem eiga þarna. Þeir hljóta lúðra þessu markið og gera það. Kemur spyrnan hérna í slána. Svakalig spyrna, óheppin. En frábær tækni. Spark hér frá marki Víkinga. Já, spila hérna út. KR komast inn í boltan en missa nú taf innspark hér sem Víkingur á. Eyvindur, flott sending hérna fram en missi boltan aðeins frá sér hérna óheppin. Það var það Ágúst. Hörkubarð hérna, Ágúst vinnur innspark fyrir Víkinga. Kemur innspark hérna, sé ekki alveg hvað er að gerast hérna út í horni. Sýnist þetta að vera Víkingur sem er með boltan að koma hérna upp. Gera það að koma boltan fyrir, en frábær varsla. Fljótur að koma þessu sinni í leik. KR-ingar hér. Sækjum fyrstur kantinn, langur bolti fram en Víkingur með þetta á hreinu og sparkaði sig í burtu. Hreinsa í innspark sem KR-ingar fá. Koma hérna en Víkingar komast inn í þetta. Hörku bara þetta hérna. Fer hérna upp. Skemmtilega preng. Fer hérna fram hérna tveim. Glæslega gert. Þriði hérna. Ætla síðan að prjóna sig gegnum fjóra en hann er stóðuðar þar. Sá ekki hver þetta var. Logi setur hann hérna yfir. Vigberg að sé alla leið á markmann. Hann spinnir langt í burtu. Barátta hérna. Smá miskling og Vigbergur kemst inn í þetta. Kemur nær hann að koma sér inn í. Kemur sér inn í og byttur við. Já. KR-ingar ná að hreinsa á ögustundu, komast í burtu. Flottu varnarleikar hérna á sneiðbyrni, vinna innspark hérna Víkingur. Og sendingin komast inn í þetta, er þetta brot? Nei, áfram leiki segir hann. Áfram. Skemmtilegt. Þá kemur Eyvindur sýnist mér og ágætist tilraun hérna. En endar hjá markverði KR-inga. Þá koma KR-ingar. Heldur þess minna vel gert. KR-ingar hérna á boltanum. KR-ingar halda hérna vel í boltan, en kemur góð press en hann nærast nú að tvo menn af sér hérna en vinnur síðan boltan. Vigbergur sýnist mér hérna með sendinguna fram. Hörkur bara hérna að vinna hornspyrnu sýnist mér, Víkingar. Kemur hornspyrnan hérna inn á teginn. KR-ingar koma sér í burtu en þá hætta samt. Já. Víkingar spila þessu allalega tilbaka á markvörð sinn sem kemur síðan með boltan lágt
langt í burtu. Og pressar, vinnur boltan, gerir vel. Og skemmtilegur snúningur þarna. Glæsilegur bolti inn á Mikael sýnist mér, en flottur varnarleikur. Hornspyrna sem Víkingur á. Kemur hornspyrnan gegnum allan pakkan og óöpinn hérna. Eða fegrilega varnarmennin sýnist mér. Sýnist dómari leiksins hafa dæmt innspark sem Víkingur á. Kemur hann hérna aftur inn í en yfir allan pakkan og innspark núna hinum eins og KR fá. Innsparkið hérna sýnist að vera ennþá að leita boltanum. Sýnist að vera að koma hérna joggandi með boltan. Getum við fara að hefja þetta aftur. Og Víkingur kemst inn í boltan. Hörku barátta hérna. Hvað endar þessi? KR ná boltanum hérna. Og geta að spila fram en vel vakandi hérna í vörninni. Hörku barátta hérna. Koma leikmenn Víkinga hérna, sendingin upp á Ágúst. Ágúst reynir að koma sér fyrir en kemur honum ekki almennilega fyrir. Þessi endar í markspyrnu frá marki KR-inga. Hún er að taka þetta þennan stutt og ætla að spyrna honum fram eða komast inn í þetta Víkingur. Hörku barátta hérna á kantinu fjær frá okkur séð og Víkingur vinnur hornspyrnu. Kemur hornspyrnan hérna en KR komið sér burta, þeir eru fljótir að vinna hann hérna. Hérna er hörku skottilurinn í stöngina. Vá, hörku tækifæri þarna. Já, gerir vel hérna. Koma KR-ingar. Geta þeir fara að sækja. Liggur svolítið á KR-ingar núna. Víkingur búið að blása til sóknar hérna en þá koma KR-ingar. Geta þeir sótt rætt hérna eða hvað. Hörku barátta hérna. Mitti sig hérna aðeins. Víkingur hér. Kemur hérna langa fram frá Víkingur með KR að komast inn í þetta. Spurning hvað gerist hér. Næri að snúa og kemst fram hjá einum en kemst ekki fram hjá seinasta varnarmanni hérna á óöfnum. Koma þessu í innspark sem að KR-ingar eiga. Kemur hérna. Sé ekki alveg hvað er að gera sér hérna út í horni. Innsparki komið hérna, spila hún tilbaka, KR-ingar með boltan en hörku barátta hérna. Reyndar þessi KR-ingar með skot hérna. En vel var í markinu. Ekki alveg búinn að sjá nú með hvað markmaðurinn er. Hann kemur eins og með langan hérna fram en KR-ingar koma þessu burt í bili. Víkingur þó fljótir að koma tilbaka. Komnir hérna hörku sprettur og þetta er glæsilega gert og hérna er skotið og fyrir stöngina fjær. Sýndi þetta að vera Eyvindur sem átti þessa hörku tilraun hennar sprett. Óheppinn að nága að klára þetta. Rosalegt. KR-ingar missa boltan hérna. Víkingur getur komið aftur hérna. Og sjáum við baráttunum hérna. Leggur hann út. Leitar að skotinu, finnur ekki skotið, frábær varnarleikur. KR-ingar koma þess að fram. En enginn þarna til þess að taka við boltanum nema markverður Víkinga. Og ég sá þarna, hann er númer 12. Það er Þór Jónsson í markinu. Það kemur bolti fram, þessi bolti er farinn.
Innspark hér sem KR-ingar eiga. Ætlaði að koma með hann að langan fram. KR-ingar hér á boltanum. Ætlaði að koma hann fram, missa hann aðeins frá sér í snertingunni. Þannig að þeir spila þessu alla leið tilbaka á Þór í markinu. Spytti boltan á láti hérna, en KR-ingar komast inn í þetta. Getur skapast hætta hérna eða hvað? Það er að gerast? Nei, missir hann komst fram hjá einum, missir hann, en Grimmur nær honum aftur hér. Stór hættulegt. Það er að gerast? Nei, Víkingur Reykjavík kemur þessum bolt í burtu. Leikurinn hérna ennþá í gangi. Sé ekki alveg hvað er að gerast upp í horni. Regli var fyrir. Já. Spila hérna, Víkingur spilar hérna alla leið tilbaka. Og Víkingur kemur hann fram hérna. Komnir á boltan hérna, hörkubarátta. Hvað endar þessi? Þessi endar í, já, Víkingum. Eyvindur. Hörkusprettur hérna. Og glæsilegur varnarleikur hérna á stundu nær að tækla þennan bolta í hotspinnu sem Víkingur fær. Frábær varnarleikur. Verið að leita þennan boltanum. Já, hann var aðeins svo langt frá, hann var að koma nær. Hann komi bara á vítateigslínuna á velli 9, ætlaði að taka þetta bara þaðan. Þegar kemur hotspinnan inn í tegin, en þessi í hendurnar á markverði KR-inga sem er fljótur að sparka þessum bolta fram. Sparkar hann langt hérna og skoppar hérna yfir varnarmenn Víkinga. Og næstu búinn að sleppa í gegn hérna, en Þór í markinu velvakandi. Kemur þessi burtu. Býtu, hann mætir ekki, býtu, er þetta ekki aukaspinna, jú. Hann kemst þarna framfyrir varnarmanni sem átt að fá boltan frá Þór og er tekið niður þar. Þetta er aukaspinna á stórhættulegum stað. Sáum aukaspinnu á svipuðu stað nema bara á hinu vítateigshorninu eða þannig. Hér í upphafi leiks. Hún endaði slánni. Spurning hvort það sé búin að stilla miðið núna og geta sett þetta í netið. 13 mínútur á klukkunni hér í fyrri hálfleik. Dómari leiksins hér tilur skrefin í vegg. Flautar í flautuna og kemur aukaspinnan hérna. Og þessi aukaspinna á markið en vel varið hjá Þór. Og hann reykur sínu menn fram, spinni langt. Og þessi skoppar yfir fyrsta og annar varnarmann býtu. KR-ingar, hvað er að gerast hérna? Eru þeir að sleppa í gegn? Nei, þeir eru fljótið tilbaka, en þetta er ekki búið. Þetta er ekki hotspinna, jú, hotspinna sem Víkingur fær. Hörku barátta hérna. Mínúta hér eftir. Getur annarkvort liðið komið marki inn fyrir hálfleikinn. Frábær spinna, en markvörður KR-inga hugaður að koma út í þetta og kýla þetta í burtu. Gæri vel þar, en Víkingur á hér innspark. Þetta ætlaði að vera klókur átt á sitjunum á miðjunni, en hann var búinn að lesa varnarmaður KR-inga. Kemst inn í þetta og hérna eru KR-ingar að sleppa í gegn. Hann er illa á móti markmanni. Hvað gerir hann hér? Og hann er með skoti og þessi er í netinu. KR-ingar komnir 1-0 yfir. Glæsilegur sprettur þarna. Og vel klárað. Virkilega vel gert. Byrja á að lesa innspark Víkings Reykjavík þarna vel. Og er svo bara duglegur og uppsker það að skora mark. Og hérna er hann aftur að komast inn í sendingu. Lesa þetta aftur vel. Og hann er að prjóna sér inn í gegn eða hvað, býtu nú við. Gerir vel hérna. Og býtu þeir komast aftur inn í þetta KR-ingar. Hvað er að gerast hérna? Ég er ekki að skilja alveg hvað er að gerast. Rosalega fljótt að gerast. Innspark hér sem KR-ingar eiga.
kemur innsparki hér. Nær hann skot á markið. Tíminn er liðinn. Það er spurning hvað hann er að bæta miklu við hérna. Þetta er virkilega vel gert. Prjóna sér í gegn. Káringar ennþá á boltanum með eitthvað. Nei, koma sér burtu Víkingar núna. Hörku sprettur. Nær hann halda boltanum inn á. Nei, missir hann þarna óheppinn. Mikael þarna óheppinn. Káringar taka innsparkið hér. Höldum hér áfram. Dómarinn fann að líta á klukkur sína og flautar hér til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir KR. Við ætlum að taka okkur örskamma stund og komum með seinni hálfleikinn eftir augnablik. Við erum komin aftur hér með seinni hálfleikinn. Það er smá tæknivesen hérna. Eins og mér sýnist myndin ekki vera inni. En ég ger mitt besta í að reyna að lýsa þessu hérna fyrir ykkur. Innspark hér sem Víkingur Reykjavík á. Káringar komast inn í það með boltan hér á miðjum vellinum. Vel gert, halda hérna vel í boltan. Bolti hérna aðeins fram hjá markinu. Já, eins og ég segi, smá tækni erfiðleikar hérna hjá okkur. Mér skilst að myndin sé bara dottin út en ekki hljóðið. En Víkingur Reykjavík, þeir voru að skora og jafna metin í 1-1. Búið að vera hörkuleikur hérna. Ég get fullvissað áhorfendur að það er verið að vinna í tæknimálunum. Hérna, giska á mynd
eigi að koma inn fyrr en síðar. En hér eru KR-ingar að sleppa í gegn en glæsilegu varnarleikur hjá Víking Reykjavík. Innspark hér sem KR-ingar eiga að spyrna þessu fram en fer strax að varnarmannu aftur innspark. Geta Víkingar sótt hratt hérna, hörkusprettur hérna, Eyvindur með hörkusprett. Nei, innspark hérna sem Víkingur á, vallarhelmingi KR. Fer að varnarmanni KR hérna og fá hotn eða innsparki, sá ekki alveg hver bendingin var en fljótt að taka þetta hérna. Víkingur spilar hérna vel á milli sín, leikmann 96, Víkberg með boltan hér, spilar hann tilbaka, hann ætlaði að fá hann aftur en óöpinn. Ágúst hérna ætlaði að reyna að skila hann tilbaka aftur á hitt en nei, á Víkberg fyrirgefi, þannig að það tókst ekki. KR-ingar með boltan hér og en smá pressa á að setja þennan bolt út fyrir hornspyrna sem að Víkingur á. Sé ekki hvað er að gerast hérna út í horni. Kemur hornspyrnan, hörkuboltinn á tegin en KR-ingar skallandi í burtu, þetta er ekki búið. Víkingur hafði bolta, kemur hann hérna út. Berg hér sendi ykkur, þetta er í hörkubarátt hérna, KR-ingar komið sér frá. Þetta er Víkingur hérna á boltanum, spyrna þessu fram. Og hér var einhver darradans. KR-ingar skora. Ég misti af því hvað var að gerast þarna en KR-ingar eru að komast yfir aftur 2-1. Glæsilega gert. Já, nóg að gera hjá tæknistjórunum okkar sem er búin að koma mynd á leikinn. Virkilega vel gert. Ég segi takk Ágúst. Getum við haldið áfram með þessa veislu hér, 2-1 eins og ég segi fyrir KR, en nóg eftir að þessu leik, 10 mínútur, það er tími fyrir fullt af fótboltamörkum og sérstaklega á besta fótboltamóti í heimi en einn á Akureyri. Koma Víkingar hérna, ætluðu að setja boltan upp hérna en KR-ingar ná að hreinsa þetta í burtu og hér er hægt að KR-ingar komast á boltan hérna. En flottu varnarleikur. Ágúst þarna en missi boltan aftur. KR-ingar komnir á boltan núna á hættulegum stað. Þetta spilaði hann tilbaka en þessi sending ekki að rata á rétta mann. Dagur hér með boltan, sendir hann hérna upp á Snæbjörn sýttis mér og hann finnur Eyvind sýttis mér hérna en þessi endaði hjá markverði KR-ingar sem var fljótur að koma þessu langt fram völlinn. Innspark hér síðan sem Víkingur á. Vinna hér innspark, vel gert. Og hér eru KR-ingar. Nei, vel gert, góðu varnarleikur hérna hjá Víkingum. Hörku barátta hérna í træðin síðan en áfram í leikinn, bara barátta, sammála því, sammála dómaranum að það geta Víkingar komið hérna. Leikmaður númer 27. Kemur hérna langur fram frá markverði KR-inga sem að skoppar hérna nokkur sinnum á vellinum og áður en Víkingar komast í þetta en er mislíku sending hérna, fljótur að koma sér fram en þessi sending einnig og aðeins svo löng. Endar hérna hjá markverði
Víkinga honum Þór sem var einnig fljótur að spyrna þessu fram. Þá það barátta hérna innspark sem Víkingur Reykjavík á. Eyvindur hér. Kom með hann hérna upp í hot, sé ekki alveg hvað að gerast. Hörku barátta hérna, þessi endar hjá Víkingum en ekkert dæmt. Ég alveg sammála dómar þarna bara held ég enn og aftur. Þetta bara baráttu boltan. Hörku baráttu boltan. Þarna smá íting en áfram boltan. Víkingur vinnur boltan. Kemur sér langur hérna fram. Hvar endar þessi? Þessi endar í innsparki sem að KR-ingar fá. Fljótir að taka hérna, koma æsandi upp kantinn hérna, virkilega spræk bæði lið hérna. Já, koma KR-ingar hér. Það er alveg barátta hérna, en næra tækla hennar. Innspark sem Víkingur áður fljótir að taka þetta hérna upp í horn og þessi með skotið en vel gert þarna í markinu. Dagur sýndist mér sem átti þessu skot. KR-ingar spyrna þessu langt fram. Búið að virka vel hérna. Er hann að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Flott vörn þarna. Virkilega vel gert þarna. Þá koma Víkingar hérna innsparks. Nei, þessi fer ekkert út af. Sýndist hann að fara út af hana. Og geta innspark hér hins vegar sem að Víkingar fá. Snæbjörn hana. Duglegur vinnur innspark. Dagur ætlar að taka. Þetta brot, já, ég sammála þessu. Þarna klifta hann bara niður, stoppa hraðasókn. Þetta hárrétt, þetta brot. Víkingar hérna, Víkingar fljótir að vinna hérna. Þá geta þeir sóttu rosalega hratt, 3-3, ja 4-3 núna, hvað er að gerast? Þessi endar í innsparki sem Víkingur á. Ofalega á vellinum. Spurning hvort þeir geta gert sér mat úr þessu. Koma hér. Hörku baráttu hérna inn á teignum, en KR-ingar koma þessu í burtu. Há gerir vel sparkar hérna í leikmann Víkings Reykjavíks og út af þennan að þeir fá innsparki hérna KR-ingar. Það langur fram hérna. Hörku barátta hérna úr Víkingar hérna. Hann ætlaði að hlaði skotið eða glæsilegu varnarleikur. Sýndist þetta að vera Mikael sem ætlaði að hlaði þetta skot með vinstri. Tvö eitt hérna fyrir KR-ingum. Getur Víkingur Reykjavík fundið í öfnunumarki hér á næstu 4 mínútum. Innspark hér sem að KR-ingar eiga djúpt á eigin vallarhelming. Komum með hann hérna yfir. Sé ekki hvað er að gerast hérna fyrir áhorfendum almennilega hvað er að gerast hérna í hóðinu. En sýnist Víkingur vera komin á boltan og hér er hörku skot og þessi er varinn. Glæsilega gerð. Góð markvarsla. Ó, býtu KR-ingar að vinna boltan hérna ofalega á vellinum. Nei, þetta hlýtur að vera bara brot, já. Hann var að sleppa í gegn og sparka hann bara niður. Þetta er 100% brot þarna. Hér er aukaspyrna á stór hættulegum stað. Þriðja aukaspyrna sem að KR-ingar fá á mjög góðum stað. Allar búin að fara markið. Ég tel Slána sem mark. Og hér kemur hún og þessi aftur í Slána. Líka óheppni. Heldur þess að betur að gera vel. Ég held að hann sé búin að taka allar þessar 3 spyrnur og hann er búin að setja 2 af þeim í Slána. Óheppin. KR-ingar hér. Hérna. Hvað er að gerast hérna? Brot hérna sem Víkingur brjóta á sér. Aukaspyrna sem að KR-ingar fá.
Kemur aukaspinnan hérna gegnum pakkan og endar hérna hjá Þór í markinu. Kemur langur hérna fram. Kári að koma sér í burtu, vel gert. Það verða hérna 2 mínútur og 10 sekúndur eftir. Víking Reykjavík vantar jöfnunarmarkið sem þeir eru að leita af. Búin að vera að leita af núna í smá stund. Geta hlaupið hérna upp kantinn en glæsilegur varnarleikur enn og aftur hjá Káringum. En Víkingur fljótur að vinna hann aftur. Hvað er að gerast hér? Dæmir hann bara innspark sem að Káringar eiga. Káringar koma hér. Sé ekki hvað er að gera þeim upp í hornið. Mér sýnist Víkingur hafa fengið innspark samt. Óharundur með regnhlífar og annað eins. Þá er erfitt að sjá hvað er að gerast. Koma hérna, spilna þessum fram, Káringar hlaupa hér tilbaka. Káringar ólsegir í vörninni, koma boltanum hérna fram og halda hérna aðeins í boltan. Gerir vel hérna með boltan. Koma boltan tilbaka, mislugur sending, Káringar komur, nei, Víkingur kemst inn í þetta. Logi hérna, hörkuspretti en vinnur innspark, vel gert. Örfáar sekúndur hér eftir þessum leik. Ná Víkingarinn dramatísku jöfnunarmarki hér í blá lokin. Þeir spila tilbaka. Þeir hafa ekki mikið tími í það að spila tilbaka. Átta sig á því hérna í markinu og bombar þessu fram. Innspark sem KR-ingar eiga. Nei, KR-ingar. Nei, Víkingur átti þetta bara. Ekki máli. Hér er KR-ingar að komast í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur þarna. Flott spil á KR-ingum. Setja hann út á kantinn en Víkingur ekki að kemst inn í þetta. Og hér flautar hann af. KR vinnur 2-1 sigur hér í norsku deildinni. Ætlum að taka okkur örskamma pásu. Koma inn með næsta leik eftir augnablik.
Já, þá erum við komin hérna aftur. Nú það gríska deildin. Þetta lið Breiðablik Dagur Örn á móti K.A. Sveinmargeir. Með skýrslu hérna frá Blikonum. Það er Þór Gerald, nr. 20, Birkir Leó, nr. 11, Inga Breki, 81, Bergur Nói, 25, Ígor, nr. 82, Ívar Pálmi, 7, Mummi, 24 og Birkir er nr. 17. Ekki með skýrslu fyrir K.A.-liðið en ætti að þekkja einhver nöfn hérna. Þetta er boltinn í markspyrnu fyrir Blikana. Það er blautt og kalt á ennetmótinu í dag. Það hefur ekki truflað góðan fótbolta hins vegar. Ká með boltan, reyna að setja hann upp, gekk ekki. Guðmundur Örn, eða Mummi eins og hann kallar, tók þetta innspark. Mikil barátta hérna, bæði liða þreifa hans fyrir sér. Sendingin inn á miðuna, flottur snúningur, hörku sprettur og gott skot en rétt framhjá. Virkilega flottur sprettur þarna, skotið rétt framhjá. Blikandi flottur að koma sér leik og þá kemur bara sendingin hérna, síðan K.A.-menn komast inn í þetta, sendingin í teginn en vel varið. Mikil pressa þetta á K.A.-mennum. K.A.-menn fóru beint í pressu hérna á markvörðin. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Blikandi með boltan. Innspark er það sem K.A.-menn eiga. Blikandi vinna boltan aftur. Hörku sprettur hérna. Markvörður K.A.-manna vel vakandi. Innspark sem Birkir tekur fyrir Blikana. Jón Magnús setur hann bara í annað innspark sem Birkir ætlar líka að taka. Kemur hérna til enn pingpong hérna á miðunni aðeins. Koma Blikarnir hérna. Hvað gera þeir? Fín fótavinna hérna Birkir Leó en missir hann út fyrir markspyrna, marki K.A.-manna. Taka þetta stutt, spila út frá marki. Svo setja hann innan á miðuna en Blikarnir komast inn í þetta. K.A.-menn hreinsa. Koma þær hérna upp. Koma Blikarnir. Birkir í færi. Eða hvað? Nær skotinu virkilega vel varið. Og er ég komið með hérna Kóara í Andra Frey Björgvinssyni. Já, góðan daginn, góðan daginn, góðan daginn. Sem þekkir 100%.
alla káaleikmenn aðeins betur heldur en ég. 100% sagðan. Ok, kannski 90%, maður veit það ekki. Þannig, það er alltaf einhverjir sem að leynast inn á milli. Já, það getur ekki vitað allt. Nei, það getur verið erfitt að vita allt. Þetta koma blikarnir. Birkir, hörku skot. Fabian með frábæra markuslu. Það var Fabian. Ég vissi að ég ætti að vita hvað hann héti. Já. Það var að þvælast fyrir mér hins vegar. Ragnar hérna í vörninni. Fer að Blikum út fyrir. Það er spark sem Káman eiga. Ragnar setur hann að þvert inn á völlin. Blikin komast inn í þetta. Færa boltar hérna yfir. Setja hann tilbaka. Aðeins og fastu fyrir Mummi þarf aðeins að elda. Skilar hann tilbaka á markvörð sinn sem ég er ekki alveg búinn að komast að hver er. Maxim setur hann góða pressu á varna með Blika. Jón Magnús ætla að lúður honum á markið. Já. Aðeins svo lengi að athafna sig. Ó, sjá þess að tæklingu á Jóni Magnúsi. Svakaleg. Pínu erfitt að sjá hérna. Já, leikurinn allar komin í gang. Já, Jón Magnús var hann aftur í sig. Bergur skilar honum á Mumma sem setur hann lengra. Heiðar hérna, kemur hann lengur í völlin. Garðar. Ó, finnur ekki Maxim. Það fer nokkuð rólega af stað. Já. Bæði lið svona aðeins að þreifa fyrir sér. Ragnar kemst inn í þetta nærna haldunum inn á. Nei, ekki svo gott. Já, taka smá tíma í að ná í þennan bolta. Og það bara innspark hinum einn sem Káman eiga. Kristó fer á ferðina. Finnur Garðar. Garðar, hvað getur hann gert? Já, fín vörn, innspark. Og eru ekki búin að fara yfir stöðuna í þessum riðli. Nei, Sé riðli grísku deildarinnar. ekkert svoleiðis. Bæði þessi lið unnu sigur í fyrsta leik. Káa vann sigur á Víkingi 1-0. Meðan Blikarnir tóku Grindavík 5-1. Já, Þannig að... Og hér, Maxim með boltartegum fyrir skotið. Þeir ná að koma sér fyrir. Og vel gert hjá Jóni Magnúsi. Hann sleiður líka í skot. Aftur komast Blikarnir fyrir. já, Mummi þarna eins og klettur. Það er ekki Garðar sem ætlar að taka þetta. Garðar Breki bleifti góða boltan teg Kristófer í baráttunni. Jón Magnús. Jón Magnús. Ætla að finna Maxim hana. Gríska deildin í gangi. Þetta virðist nú vera Olympiakos á móti AK Aþenu. Stórleikur. Líkast til. Allt saman í járnum enn sem komið er. Og Garðar kemst inn í þetta. Og Kristófer næstur á boltan. Kristó fer af stað. Maxim nærar að snúa. Nei, skilur hann tilbaka á Garðar. Sem hann fer í skotið. Aftur að varnarmanni. Þeir kasta sér fyrir þetta Blikarnir. Og Fabian, hann er pollrólegur í markinu í pollunum hérna. Spilar hann bara til hægri á Ragnar sem að fær innspark.
Boltinn á Árna, Árni spilar hann upp miðjuna. Blikarnir fyrstur annan, Kristófer. Finnur Garðar. Og K.A. fær þetta einn spark. Settir þetta á Kristó. Já, skemmtilega gert þarna, Kristófer. Garðar. Ætla bara að tróða sér þetta í gegn. Já, að stundum við gengum það bara að böðla sér eitthvað áfram. Já, Mummi sagði hingað ekki lengra. Já. Þú mátt fara hingað sann, en þú ferð ekki lengra. Nei. Kristófer með sendingunni tíin. Nei, frákastinu. Sjá, þá við skot hérna. Frábælega spila, Maxim komin í færi, vel varið. Hvernig sá Kristófer með skot. Hvernig sá Kristófer þessa sendingu hérna? Þetta var frábælega gert hjá honum. Glæsileg sending. Já. Ég er ekki ennþá búinn að sjá hver í markinu á Blikunum. Og K.A. menn að fá horn, kannski snýra sér við núna. 81. 81, það er Ingvar Breki. Já. Gerði virkilega vel hérna. Hörku markmaður, sádrengur. Var hugrakkur hérna í þessu 1-1. Stutt tóðspilna tekin. Heiðar. Kemur hann á Garðar. Og Heiðar nær hann aftur. Og Kristófer, þeir eru komin í geggjaða stöðu. Frábær björgun og dæmt aukaspinna, K.A. með brotlegir. Sennilega rétt. Já. Förum ekki að efast dómarann allavega. Nei. Ekki enn sem komið er. Nei. Sennilega bara aldrei meira að segja. Þýðir ekkert að efast þeirra vinnu. Og þetta Maxim nálægt því að komast á milli. Blikarnir voru kaldir hérna. Hörku sprettur hérna, hver á fyrstur hennar, það eru Blikar. En Kristófer fyrir í vörðinni og svo finnur Garðar hann. Sá ekki alveg hver var komin hérna hörkusprett hjá Blikunum. Hérna Maxim. Ígor á miðunni fyrir Blikana. Kom með boltan. Aftur Kristófer kemst þarna framfyrir, gerir þetta vel, innspark Blikana. Fær hann hérna skemmtilega yfir Blikanir. Jón Magnús með flotta pressu. Já, Maxim. Mummi kemur sér tilbaka á Ingvar. Já. Jón Gerald reynir síðan að laumar manna Birki. Heiðar með sendingun upp á Garðar er hann á undan. Já, hann er undan í boltan en fær þó bara innsparkið. Ívar Pálmi komst að inn í þetta hjá Garðari. Stöðvaðan fyrir hún K.A. maðurinn. Já. Við þjálfuðum nú Ívar Pálma í 8. flokk saman, ef maður rétt, við tveir. Jó, þú ert eins og fíllinn, gleymir engu. Rétt. Ég er eins og gullfiskurinn og man ekki neitt. Ég er að fíblast í þér að sjálfsögum munum eftir okkar manni. Það eru Garðar hérna. Komin á teginn með skoti og K.A. er að komast yfir. Virkilega skemmtilega gert þarna á Garðari. Já, Garðar Breki Helgason að koma K.A. yfir í 1-0. Gríðarlega vel gert hjá K.A. liðinu þarna. Brjála að gera þetta í Þeir eru búin að taka fórstu, en þetta er búin að greiðlega jafn leikur hingað til. Já, bæði lið búin að þreifa fyrir sér í sóknarleiknum. Já. En staðið varninda vel og þarna náði Garðar Breki að prjóna sig í gegn. Jón Magnús. Já, meira tækni vesenina. Við erum bara að halda Ágústi Stefánsinni í smá formi hérna. Hann græjar þetta að sjálfsögðu. Einhver snúra sem datt úr sambandi hérna fyrir utan bílinn. Erum við komin live eða? Við erum komin live.
Já, Heldur það er búið betur. að kveikja á okkur. Glæsilegt. Herru, við erum aftur komin á stað, glæsilegt. Það hafa engin mörk verið skoruð. Það var kippt snúr úr sambandi hérna, einhvers staðar 50 metra í burtu frá okkur. Þar sem við erum með rafmagn okkar, en við erum vist komin aftur. Já, mér sýnist tíminn vera réttur. Já, staðan ennþá 1-0 fyrir Já. Káa. Já, þetta hafa verið ævintýra mínútur, menn á miklum hlaupum fram og tilbaka. Ekki bara inn á vellinum, heldur utan hans líka. Og hér Káa-menn komur það Jón Magnús, hann er bara að taka sér húuna eins og þið sjáið. Setur boltann á teginn, blikkinni reynsa og reynsa aftur. Já. Ó, skemmtileg vippa hérna á miðunni. Fara þetta stað, sendingin í gegn, frábær bolti, einn gegn markmanni og Fabian lokar frábærlega ána Ragnar. Reynir að bomburu fram völlinu og Káa fær þetta innspark. Gríðarlega vel varið þarna. Það var hörku tilraun. Sýndist að vera Birkir Leó með þessa tilraun. Fór í varnarmann og í horn. Birkir setur hann lágan hérna inn á teginn. Við erum ennþá að vinna í að koma skorun inn hérna fyrir ykkur. Hérna kemur hörku skot aftur, Káamenn snúa þá vörn í sókn. Innspark sem Káamenn eiga. Gerir þetta vel hérna, kemur upp kantinn. En Ívar Pálmi bjargar sig í horn. Kemur hótspinnan inn í og skallaði burtu. Káamenn fá hann aftur. Boltinn dettur þetta fyrir Kristó sem setur hann yfir. Nú held ég að allt sé komið á hreint hjá okkur. Já. 6 mínútur eftir og staðan ennþá 1-0 fyrir Káa. Tæknilegir örðuleikar við slutið að þessu, en við ætlum ekkert einbeiginlega ómikið á það. Það er ennþá fótbolti spilaður og ef við skjáls ekki er staðan 1-0, er það ekki? Jú, Já. veit ekki betur. Það er nóg eftir að þessu. Hér fer Birkir á fulla ferð. Glæsilegir taktar. Snúningur. Sögur segja að Birkir þessi sé skákmaður góður. Það er það. Þú ættir nú að þekkja það. Gríðarlega efnilegu skákmaður þessi. Hann hefur ekki bara hæfileika á fótboltavellinum. Og hér Heiðar er að komast í færi. Og það frábær tækling hjá Birki. Bjargaði þarna máti. Það má eiginlega segja það. Koma blikarnir hérna leiktíminn. Tæknilegir örðuleikar kannski á klukkunni á dómarnum eins og hjá okkur. Hinn magnaði Ágúst Stefánsson hefur kippt útsetningunni í lag og meðan að Garðar er að spila Maxi í færi. Nei, aðeins og föst sending hana. Og þá lítur dómar klukksina. Hann flautar ekki til leiksloka
flautar að boltinn eða vera kjur í markspyrnunni, Það segir hann. getur ekki verið mikið eftir. Og hérna Maxim! Vinnur boltan! Geta KM komist í 3-0? Nei, er svarið við því. Getur ekki verið mikið eftir af þessu. Við náttúrulega erum ekki alveg 100% þar sem tæknilegir öruleikar hafa verið að trufla þessa útsendingu á þessu leik. Já, byggjast bara velveringar á því. Já, Og hér hornspyrna, þeir fá Káa líklega klára leikinn á hornspyrnu á stórhættulegum stað. já, þetta hefur verið að gefa mikið á mótum síðustu ára. Og já, Þetta hot. Jón Magnús ætlar að taka hana síns mér fyrir Káa. Góð boltinn á teiginn og þessi fer í garðum allar pakkar og þá flautar dómarinn leiksins til leiksloka. Káa tillir sér á toppinn í sérriðli grísku deildarinnar. Magnaleikur á tveimur góðum liðum. R1 og Bílaliðið Akureyrar, takk fyrir, sjáumst eftir. Já, og þá erum við komin í gang hér í leik IA og KF Dalvík í mexikósku deildinni. Við erum komin til leiks í Mið-Ameríku. Og hér eru skemmtilegi hlutir að gerast. Þetta er B-riðill mexikósku deildarinnar. Leikur 2, en mér skjáttast ekki. IA gerði jafntefli í sínum fyrsta leik gegn Sindra Neistá með KF Dalvík. Naumlega tapaði fyrir Álftanes. En það er nóg eftir í þessum riðli til að spila fyrir og hér eru KF Dalvík komin í hættulega stöðu. Boltinn á teiginn, skotið en að varnarmanni varð að komast fyrir. Þetta er virkilega vel gert.
Gott kast hérna upp völlin frá markmanni Skagamanna, honum Haraldi. Haraldur er þarna í markinu. Já, fínt skot þarna, en leikmenn KF Dalvík komast fyrir og það er hornspyrna. Rennum örsnögt yfir lið Skagamanna meðan þeir eru að undirbúa sig að taka hornspyrnu. Númer 27 er Nonni, númer 17 Kári, númer 10 Sigurður Kári, númer 25 er Fylkir, númer 7 er Antoni, númer 7 er Haukur, 15 Eyþór og númer 31 er Bjarki. Og hér kemur spyrnan og það er varið, en hvað? Jú, KF Dalvík fyrstir á boltan, hreinsa frá og geta þið gert sér ykkur þau sem geta komist í skyndisókn hérna. Aldrei að vita. Undirbýsi fyrir langa bolta hérna, kemur sendingin inn fyrir vörnina en hún aðeins svo löng fyrir Samuelsen. Markmann ætlar að hreinsa hans með beint í hausinn á sóknarmanni KF Dalvíkur. Vel spila hérna inn á milli. Við erum líka með lið KF Dalvíkur í höndunum. Jú, það var að berast. Hér skotið og frábær markvarsla frá Haraldi. Það var Bóas Atli sem átti þessa tilraun. Aðrir liði KF Dalvíkur eru númer 30 Tristan Máni, númer 7 Sæþór, númer 22 Viggo, númer 9 eru 2 leikmenn. Annar þeirra heitir Ron Valgarð, hinn er Þorsteinn Sölvi, númer 2 Alexander Ýmir, númer 10 Tristan Freyr og númer 19 er Natalia Sól. Hörku lið þetta á pappírnum og hér skot og það er varið og hann verður aftur. Hvernig? Og Natalia kemur hún frá, tvöföld varsla. Vá. Og Lexi með sendingunum upp völlin, en er hún of löng? Hún var löng. Þessi markvarsla, leikmann númer 9, veit ég hvort þetta var Ron eða Þorsteinn. Vá. Ég er bara að jafna mig. Tvöföld varsla, dýrari gerðinni. Skaginn hérna með aukaspyrnu á miðjum vellinum, ætla að setja hann inn á teginna með sýnist. Jú, langur bolti. Sæþór setur hann í innspark. Bjarki sýnist mér sem er að taka þetta innspark fyrir Skagan. En Sæþór fastu fyrir. Bjarki kemur hann inn á tegin. Skotfæri, skotið og rennur rétt fram í markinu frá Eyþóri. Eyþór með hörku tilraun hana. Gríðarlega vel gert. Vel spilað hjá Skaganum. Ron er í markinu. Spilar hann með nú til hliðar. Sæþór spilar hann aftur á Ron. Ron til hægri á Natalíu. En aðeins svo framalega fyrir hana. Boltinn tilbaka. Bóas að setja gríðarlega flotta pressu. Hér er eitthvað að gerast út í hornið sem að þið sjáu betur en við lýsendur. Þorsteinn kemst inn í þetta. Getur að fundið Sæþór hægra megin. Hann ætlar að fara sjálfur en er stöðvaður. Nonni gerði það en Lexi er komið með boltan fyrir KF Dalvík. Lexi. Tristan. En frábær vörn þarna, spila honum fram. Og hvað er þetta? Markspyrna. Haraldur færa hans að koma við boltan. Líka leyfa markmönnum að vera með í þessu. Þetta ein mikilvægasta staðan á vellinum. Haraldur með langa bolt upp á Hauk. Kloppar eiginlega Hauk.
Sæþór að taka þetta innspark. Spila hann fram á við Alexa. Lexi með flotta snúning en Kári á mættur til að koma sér inn í þetta, inn í sendingu. Hér séins mér KF Dalvík hafa gert tvöfalda breytingu til að fríska upp á hlutina. Haraldur ennþá með boltan, hann ekkert að flýta sér að þessu neitt. Nei, það liggur ekkert á hér. Leikurinn 2 sinnum 15 mínútur, alveg nógu langur. Loksins spilar hann frá sér. Settingin upp, Sæþór fær hann í sig og Sæþór setur hann skemmtilega yfir sig aftur. Eyþór komið með hann fyrir Ía. Bóas setur mikla pressu á hann. Eyþór notar líka maður vel hérna. En Bóas frábærlega gert vinnuboltan, ætlar að finna Tristan. Þeir spila hérna yfir miðuna. Eyþór notar líka maður sín vel hérna eins og áður. Kemur hérna á flegi ferðan Eyþór. En Sæþór neglir boltinn fram, það Bóas. Bóas getur hlaupast, hann hefur pláss, hann hefur tíma og ætlar að setja hann út til hægri en lesið. Fylkir las þessa sendingu. Ég spara ekki það, Tristan. Þannig að finna Bóas, gengur ekki upp í þetta skiptið. Tristan Freyr stattur á miðjunni núna fyrir KF Dalvík. Hægri kantinum, númer 30, það Tristan Máni. Já, tveir með sama nafn, tveir með sama númer. Alvöru áskorun hérna fyrir okkur á KFTV sem að KF Dalvík að bjóða upp á. Þeir vita að við elskum góðar áskorunir. Fylkir það með sendinguna upp völlin. Ágætlega að spila hana, Haukur. Og Eyþór búinn að taka frábært hlaup. Góð sending hana frá Nonna. Eyþór með snúningin. Kominn á teiginn. Og sendingin örlítið og framalega fyrir Hauk. Og Tristan Freyr geysist af stað. Leggur hann til vinstri á Bóas. Bóas nær ekki að teygja sína bolta. Heldur hann þó inn á. Á Tristan Freyr aftur komið með hann. Já, þeir ætla bara að spila sína á milli hérna. En Fylkir sem fyrr grjótarður í vörninni. Viggo ætla að senda þennan bolti í gegn. Fann ekki samherja og boltinn aftur fyrir í markspyrnu. Haraldur sem fyrr ekkert að flýta sér, spilar minut til hægri en þessi bolti ratar ekki á Kára. Sæþór ætlar sér að taka þessa spyrnu. Kominn inn á teiginn Þorsteinn, fer niður, fær hornspyrnuna. Hornspyrna hérna, KF Dalvík eiga. Þorsteinn syns með bara ætla að taka hana sjálfur. Aðeins flauta hann inn á teignum, einhver kýtingur á milli manna, dómarinn vill þetta stöðvað strax. Og hann að skora, Lexi að koma KF Dalvík yfir. Glæsilegt lúrðið þarna fjærstöngin og boltinn endaði hjá honum. Og Lexi, Alexander Ýmir búinn að koma KF Dalvík yfir. Frábærlega gert hérna. 1-0.
Sendingin hérna fram völlið. Þorsteinn tekur hann á kassan. Finnur Lexa. Lexi sjóðandi heitur nýbúinn að skora. Já. Hann langar í fleiri mörk. Ég sé það á honum. Rennur hérna á grasinu. Hann Nonni er þvílíki snilt að takta í kjölfarið. Sigurður spila boltana tilbaka á Fylki sem hann neglir honum upp og næstu því bara í kamerun okkar. Vel spilað, Þorsteinn kemur boltanum manna á Viggo. Leggur tilbaka á Sæþór. Sæþór ætlar að færa hann yfir á Tristan. Það Mána komast inn í þetta. Natalia gerir þetta vel á undan í boltan. En Nonni kemst á milli. Hann er með lausa menn hérna framan á völlunum. Og þeir eru komin í færi. En Natalia mætir á síðustu stund og tekur boltan á Kára. Þarna var hann Kári að fara að hlaða í skotið þegar hún mætti á svæðið. Mátti ekki seinna vera. Og boltinn undir bílinn okkar. Já, það þarf að skríða undir útsendingabílinn ef að menn ætla að komast og ná í þennan bolta. Hann er mættur. Já, Viggo fór og tók þetta á sig. Gríðarlega vel gert hjá honum. Og Kári leggur hann tilbaka. Og hvað gerir Fylkir? Viggo kemst inn í þessa sendingu. Sæþór, þetta gera hann vel. Hvor eru undan? Sæþór er Nonni. Nonni einu skrifu undan. Kemst í hennar bolta. Finnur Bjarka. Bjarki, hvað getur hann gert? Natalia mætir og Natalia vinnur boltan en setur hann í innspark. Nonni geysist hérna af stað. Hann er bara áfram með boltan. Boltin er þá inn og getur að fyndi menninu tegnum. Bæði Kári og Haukur lausur og teik. Bjarki skýtur. En það er varið Ron Veran í markinu. Nonni, flotti taktar. 2 snúningar röð. Vá, þetta var gríðarlega vel gert. En Natalia les síðan sendinguna sem átti að fara að Bjarka. Eyþór hérna, Sigurður Kári undir mikilli pressu frá Tristan. Og Viggo, Lexi er laus ef hann sér hann. Nei, Tristan mun taka þetta. Þorsteinn aftur á móti setur Lexa í gegn. Lexi, snertingin sveik hann örlítið þarna. Og Haraldur fljótur átt að sig komið út á markinu og greip boltan. Sæþór hérna. Hann er með möguleika með sér. Ákveður að fara skoti sjálfur. En Haraldur með flotta fótavinnu og vinnur boltan hana. Og hér Tristan vel spila á Lexa. Lexi fer inn á völlið með skotið. En Haraldur með flotta vörslu niður á nærsvæðinu. Líklega síðasta sem að gerist í þessum fyrri hálfleik. Kemur spyrnan. Haraldur slæðir hann frá. Ætlaði hann bara að skora sjálfur spyrnunni? Það er spurning. En hér er flautað til hálfleiks. KF Dalvík leiða gegn IA í mexísku deildinni. Við komum aftur á vörmspóli eftir einn góðan kaffibolla frá N1 á við. Ég held við rúntum þangað bara bíl frá Bílu Akureyrar. Og við sjáumst á eftir.
Þá er seinni hálfleikurinn farin hér í gang hjá okkur. Liðin búin að leggja línurnar í hálfleiknum. Mig grunar að bæði lið séu í þeim hugleiðingum að ætla að sækja í síðari hálfleik. KF Dalvík til að skora fleiri mörk. Ía til að byrja allan á því að jafna leikinn. Hér er Tristan, hann er komin í vörnina með boltan. Bjarki kemst inn í þetta. Ron Valgarð er komin núna inn á. Var í markinu í fyrri hálfleik. Þorsteinn er komin í markið í þeim síðari að mér sýnist. Hér, Lexi. Markaskorari þeirra bláklæddu. Hann er komin út í horn. Þar vill að vera, það er hlýtt. 90 gráður. Og Bóas búinn að vinna bolta með skotið. En Haraldur Veran. Já, hotspilna hér á stórhættulegum stað. Það verður skrifað þennan stað í sögubókum ennumótsins. Kemur mark hér, það er enn eitt markið. Á enninu mótinu. Hér, það er spurningin. Nei, hann spilar tilbaka. Menn er alltaf að taka beint inn í á þessu stað. Natalia færir hann á Tristan. Tristan og Natalíu. Hún fer í skotið og rétt fram hjá markinu. Liðin þurfa að lesa sögubækunar menn taka alltaf innsving þarna á þessu stað. Þeim hefur spilað stutt öllum öðrum hornum á vellinum. Völlur 801 eins og þau segja. Haraldur. Tæp sending á milli en hann bolti ratur á nonna. Hárnákvæm sending þó hún hefði verið tæp. Eyþór hérna, Bóas gerir þetta frábælega vinnu boltan, hann er komin í fína stöðu til að leggja boltan inn í. Setur bolt fyrir markið og munar engu. Tristan Máni nær til boltan sem nær ekki að stýra honum á markið. Og þessi bolti er Skagamanna. Kári barðist þarna fyrir honum. Kári lyfti boltanum of hátt, það þarf að taka aftur. Strákar mínir, það þarf að taka aftur. Hér komast inn í þessa sendingu, Tristan. Vel unnið tilbaka hjá Ía. Nonni gerði þetta vel. Hann Nonni er ennþá með boltan, finnur Eyþór. Tristan gerði vel, komst inn í þessa sendingu. Þetta gerði Bjarki vel. Finnur Antoni. Antoni með sendinguna yfir. Og Kári finnur Nonna. Kári á Bjarka. Og þá geysist Ron af stað upp hægri vænginn. Ætlar enginn að stöðva hann. Hann heldur bara áfram. Eyþór kemur á ferðinu og Eyþór brýtur af sér. Já, auka spilna hérna. Sem að KF Dalvík fær á mjög álitlegum stað. Vel gert fyrir dómar leiksins, hann tjekkar hann á Ron hvort að hann sé ekki bara góður, hvort það sé allt í lagi og Ron segir já, heldur betur. Lexi ætlar að taka spilnuna, ætlar hann að tvöfalda fórustu Dalvíkur og bæta í markafjölda sinn eða ætlar hann að leggja hann inn á teginn. Við sáum að Bóas er hérna aleinn á vítategs línunni. Haraldur stillir upp vegnum, Sigurður Kári snýr á honum, stýrir vegnum fyrir hann. Ok. Haraldur með góða stjórn á þessu, sendingin kemur á Bóas. En þeir voru bara að lesa þetta Skagamenn. Flott stundingurinn að Eyþóri. Lexi kemst inn í þetta. Einsartík, ætla að taka í skotið. Hann gefur það, en framhjá markinu, ekki galin tilraun
Og hér eru Skagamenn að sleppa í gegn. Skotið og þeir eru búinir að jafna. Það er Fylkir, ég get ekki betur séð að sé Fylkir sem að skora fyrir ÍA og jafna leikinn. Þarna var hann aleinn. Vörn KF Dalvíkur gleymdi sér í eitt augnablik og það nýta Skagamenn sér. Gríðarlega vel gert hjá þeim að nýta sér það og þegar að 9 mínútur eftir á klukkunni þá er allt jafnt. Natalia á Tristan upp á Bóas. Þetta er vel spilað á KF Dalvík. Þetta er frábær hugmynd aðeins og först sendi ykkur Ron. Grasið er blautt eftir rigninguna hérna áðan. Sendingin hérna upp vinstri kantinn, hver á undan hérna, það er Sæþór. Sæþór hérna mikilli baráttu við Bjarka og það er enginlega að vita hvað mun hafa betur í þessari baráttu. Þeir eru ennþá að bölast hérna og enda með því að bolti verið út á innspark sem að Sæþór ætlar að taka. Á, boltinn þarf að vera gjör. Finnum Bóas á miðunni. Nonni gerir þetta frábærlega. Nonni fer hérna af stað. Hann er með Antoni með sér. Fylkir eru að koma fjársvæðið. Boltinn fyrir markið og í kassan á Natalíu sem að kemur hún svo lengra frá. Kári langa boltar og Antoni tekur vel á mótunum. Hvað getur hann gert með boltan? Hann er ennþá með Antoni en Bóas unni vel tilbaka. Og Lexi, 3 á móti 2 hérna. Lexi á Ron. Nær hann að halda þessu bolta inn á. Nei, aðeins og först sending. Þessi bolti út fyrir. Bóas hérna, snýr. Gerir þetta vel, hann með Lexa þessu vinstra megin. Spila bolta með Lexa, Lexi tekur hann áfram, hann er kominn á teginn. Verður að snúa við, góð vörð þarna. Fylkir og Kári hjálpuðust að við að loka á hann. Bóas hérna kom boltan í fína stöðu. Leggur hann tilbaka Sæþór sem að fer í skotið. Hörku tilraun en yfir markið. Haraldur hérna ákveður að bjarga bolta frá næsta velli. Og hann tekur sína markspyrnu. Spila með það Kára. Kári var bara ekki alveg tilbúin í þessa sendingu. Og KF Dalvík fær hér innspark á fínu stað. Viggo er að fara að taka hana. Lexi, dettur vel fyrir hann, getur hann skotið. Hann fer í skotið, en vel varið. Antoni mikilli baráttu nær á boltanum undan Natalíu gerir það, en Þorsteinn tilbúinn á markið. Antoni hendi sér í þessa tæklingu, ætlaði sér að skora þarna, náði ekki. Ron með góða sendingu á Lexa. Lexi gegn Kára. Kári vísar honum út. Gerir vel hana í vörninni, þolimóður og enda með því að Lexi rennur út af svæði og hleypur með boltan aftur fyrir endamörk. Fylkir hérna, en Tristan tekur boltan honum. Kári hérna á Eyþór. Eyþór settur undir pressu af bæði Ron og Bósi. Ron álætti að vinna boltan hana og vinnur hann en fer í innspark. Spil tilbaka, Haraldur neglir þessu upp völlin.
Og það Natalia fyrst á boltan. Skilur hann fram og svo senda hann tilbaka og Natalia senda hann aftur yfir. Og innspark sýnist mér öllu líkindum. Hann sé að fara að rúlla í innspark. Jú, hann gerir það alveg út í horni. Ef að þessi leikur endar eins og hann staðan núna, þá fara IA í 2 stig og KF Dalvík nær í sitt fyrsta stig í þessum riðli. En til að komast í 8-lega úrslitin þá vilja bæði lið auðvitað ná sigri. Þá eru þau í kjörstöðu. Hér kemst Ron inn í sendingu og Ron að skora og Ron Valgarð að koma KF Dalvík í 2-1 þegar að 4 mínútur eftir þessu leik. Gerir þetta virkilega vel, las þarna sendinguna, komst inn í hana og kláraði svo fagmannlega í markið framhjá Haraldi. KF Dalvík kom þér aftur í forystu. Já, spurning hvernig Skagamenn bregðast við þessu núna. Sæþór, góð móttaka, nær haldur minna og gerir það. Og Sæþór hérna áfram á ferðinni. Komin upp að endamörkum en Eyþór setur þennan bolta í horn. Boltinn er tegn, Haraldur slær hann ofan á markið, hornspyrna, önnur hornspyrna, sömu megin. Lár boltinn á tegin. Boltinn hérna á Fylki, Tristan fer strax og setur press á hann. Mikið kappleik betur á milli þeirra, hvor hefur betur. Og þá kemur Bóas í hjálpina og dómarinn ætlaði að dæma hagnað en svo mistuði strax boltan og flautar og þetta bara hárrétt dæmt hjá honum. Topp dómarar hér á enn einu mótinu. Natalia, hún fengin á vettvang. Spyrnir boltanum allir á tegin, Antoni skallar hann frá. Viggo aftur á Natalíu. Mikil baráttu hérna boltan. Antoni. Og Fylkir að komast í færi. Og Sæþór rétt á undan í boltan. Ron, hérna, hann með leikmenn með sér inn og tegnum Bóas á ferðinni. Hér athyglisverð tækling frá Kára, hann þurfti að ná boltanum hann, hann sagði þetta verið fólsku brot. Natalia neglir honum fram, engin séns að teknir. Nonni skallar hann tilbaka og Eyþór liftur honum langt upp að Hauki. Haukur með boltan, frábærlega tekið á mót honum, setur hann á Fylki. Færi í þessu fyrir Skagamenn. Fylkir, hérna kom boltanum með teik. Fer í tæklinguna, áfram með leikinn. Og það munaði litlu að þessi bolti enda á Antoni en í staðinn koma KF Dalvík að stað. Viggo hérna með boltan út í horni og aftur kemur tæklingi frá Kára og boltinn á milli og aftur fyrir endamörk. Skagamenn eiga markspyrnu en Viggo liggur eftir. Tíminn líður og hann vinnur með leikmennu KF Dalvík. Ég hugsa að Skagamenn þurfi einfaldlega bara að reyna að koma honum upp völli núna. Og samkvæmt okkar klukku eru 10 sekúndur eftir að þessum leik. Gæti verið að hann bæti einhverju örlitlu við, maður veit það ekki. Neglir honum upp völlin. Það tók langa tíma, gæti verið hálf mínúta sem við fáum með viðbót. En hér Tristan og þessi bolti út fyrir innspark. Já.
Tristan Máni á Ron í Nonna. Ron hendir sér þessa tæklingu, aðra tæklingu og vinnur boltana Eyþóri, þvílík barátta. Tristan er með leggsin á teiknum, kemur sendingin beint á Hauk. Haukur neglir upp völlin, allra síðast í séns og Natalia tekur á mótunum. Mikill baráttu við við bæði Antoni og Fylki, en hún fær aukaspyrna og við það er flautað til leiksloka. KF Dalvík tryggir sér 3 stigin í þessum æsi spennandi leik. Þetta var frábær skemmtun og gaman að sjá hvers flotta leiki í mexíkósku deildinni. Takk fyrir okkur. Já, þá erum við komin hérna í næsta leik hjá okkur. Hann er einnig í mexíkósku deildinni og það er Breiðablik Viktor á móti Þór 6, eins og ég sagði í mexíkósku deildinni. En svona áður en að leikurinn byrjar, hér sjáum við dómara leiksins. Hann er einn af okkar mönnum stálunum í dómgæsluna fyrir hennar leik. Þetta er tæknimaðurinn, myndatökumaðurinn, lýsandinn, Björgvin Máni Friðriksson. Já, og hér kemur Björgvin flautar til leiks. Þetta er hafið hérna hjá okkur í mexíkósku deildinni. Og Breiðablik með boltan hérna. Við erum ekki með leikmannaskýrslur fyrir hennar leik, en reynum að lesa aftan á treyjur leikmanna. Elías hérna vinnur boltan fyrir Blikana. Koma Þórsararnir upp hægri kantinn, það er Anton í baráttunni, en Blikarnir hafa betur að þessu sinni. Og koma Þórsararnir, en góð varnarleikur, en þeir komnir á hann aftur hérna og það er skotið, en frábærlega varið í markinu. Vel gert hjá markmanni Breiðabliks. Hittir hann ítla hann og Þórsararnir komast inn í þetta. Sigursteinn geysist upp öllin hérna. Hvað endar þetta? Brot hann hárrétt hjá Björgvini. Dómara gerir þetta listavel á flautunni.
Yfirvegaður. Einnig bróðir minn. Vonandi stendur hann sig ágætlega, drengurinn. En hér Þórsarar með aukaspyrnu á stórhættulegu stað. Hver það sem að tekur þetta? Sigursteinn sjálfur síns mér. Það skotið á fjær, en vera hann hann æla á línu, en þeir fylgja eftir og skora. Glæsilega gert. Sé ekki alveg hver það var sem skoraði, það var svo margir inn á teignum. Og það þetta Emil gæti verið, ég ætla ekki að fullyrða. Byrja Blikar aftur. Koma Þórsararnir aftur. Sigursteinn að vinna hann inn á miðjunni eða hvað? Já, gerir það. Heldur þessu minna á, já, gerir það líka. En Blikarnir komast inn í þetta. Heldur hann þessu inn í, nei, segir dómarinn. Sendingin á Mikael. Setur hann í Blika og út af. Bara gert hjá honum Sigursteinn með innsparki hérna. Blikarnir vinna hann af honum og svo innsparkið. Gerir vel hérna. Hvað ætla Blikarnir að gera hér? Þá eru Blikarnir að sleppa í gegn hérna eða hvað, nær hann þessu? Nei. Hörku pressa, vá, þessi næstu bara í neti. Mikael hann sparkaði boltanum í Elías. Og fór rétt aftur fyrir hann. Útspark frá marki Þórsara. Spyrna hérna langt fram, en Blikarnir vinna hann. Og Elías með boltan hérna rétt fyrir utan teiginn, hvað gera hann? Það skipt kantana, gekk ekki. Boltinn út af. Alla leiðina út af hinum megin. Þórsararnir taka þetta snöggt. Smá klafs hérna, gaman að þessu. Hvað enda þetta? Jú, hjá Blikum. Þeir eru að koma hérna, en aftur Mikael svolítið að skjóta bara í Blikana út af. Vinna boltan þannig. Gaman að þessu. Björgvin dómari dæmir hornspyrnu. Ég held að Mikael bara skotið honum í Blikan út af. En dómari leiksins ekki alveg sammála. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu. Sýnist Þórsararnir vera með hann, já, það passar. Koma hérna, geysast fram. Á, enda með hann. Hvað endar þetta? Kemur honum á Anton sem að sleppa í gegn hérna eða hvað? Þungt touch, góðu varnarleikur á Blikum, en fer aftur fyrir. Það hornspyrna sem Þórsarar fá. Og það að nýta sér þetta. Boltinn fyrir og, nei, skallaði þetta í burtu, gera það vel. Þá
geta Blikar svo trætt hinum megin. Hvað endar þetta? Heldur honum inn á. Nú sé ég ekki fyrir áhorfendum hvað er að gerast þarna í horninu. Því miður. Ekki viss hvort að myndavélin nái þessu heldur. En ykkar vegna vona ég það innilega. Og vel gert, góð sending hana, ná Blikar þessu. Alexei fyrir Þór kemur honum yfir á. Sýndist vera Mikael. Og koma Þórsarar. Sittur hann yfir á Anton. Hann nær þessu. Sendir hann hérna út. Já, vel gert hann að Sólar einn. Ætlar svo að setja hann yfir á kantinn. En frábær varnarleikur hjá Blikunum. Blikarnir hérna hægri kanti rennur síðan á vellinum óheppinn og missur hann út af. Koma Þórsararnir. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna fyrir Ponsi og myndatökumannana. Fjúka hérna til. Koma Þórsarar. Vel gert hjá Sigursteini. Heldur áfram. Já, áfram með leikinn. Það er Mikael. Setur hann inn á miðju, vel gert. Og hörð barátta hérna boltan. Blikar halda áfram eða hvað. Hreinsa í horn, Þórsararnir. Boltinn inn í teginn, missir af honum hana og þá getur Anton svo trætt fyrir Þórsara. Sendir hann hérna yfir, gerir vel. En mislukkuð sending sem endar hjá Blikum. Blikar halda áfram, nær hann að halda þessu minna og já, gerir það. Já, hvað? Já, boltinn út af en Blikar fá innsparki, koma sér í færi hérna eða hvað, hann inn á teginn. Þessi siglir bara aftur fyrir óhefnir þarna. Blikarnir komast inn í þetta, er að koma sér í færi hérna eða hvað. Góð varnarleikur hjá Mikael. Skilja vel gert þarna. Og geta Þórsararnir svo trætt í hinum með áttina. En varnirnar að standa þetta heldur betur. Spark sem Blikarnir eiga. Sýnist mér á bendingum Bjöggadómara. Og koma sér í færi hérna eða hvað, komni inn á teginn.
kemur hann honum fyrir, setur hann í Mikael og út af. Hornspyrna segir Bjöggi dómari. Fjölmenna inn á teiginn og hvar endar þetta? Boltinn skoppaði þess á milli manna þarna en endar í lúkonum á markmanni Þórsara sem kemur hann svo hérna í leik. Elvar kemur sér fyrir þetta, Blikar eiga þennan. Lengra frá. Koma Blikarnir, gera þetta vel hérna. Kemur hann honum í gegn, nei, glæsileg varnarleikur hjá Þórsunum þarna. En já, Blikar að vinna hann aftur hérna. Og hvar endar þetta? Og kemur honum yfir, næna að halda þessu inn á. Já, ég gerir það. Kemur Mikael, gera hann hér, setur hann beint í Blikana. Og þeirra koma að týna báðir boltanum hann einhvern veginn. Þórsarinn og undan að finna hann. Það var það Gabriel sýnist mér fyrir Blikana. Blikar eiga þennan sýnist mér Bjöggi dómari vera að signala hérna og dæma þetta stakri prýði. Sagði mitt við okkur Sindra tæknumann í þessu leik áðan að hann hefði gaman á dómgæslu og ætlaði sér, og hérna kemur bara mark á Blikunum, frábærlega gert, hörku skot hjá Gabriel hérna fyrir utan teiginn. Glæsilegt skot hann. Ég var bara að ræða dómgæsluna og passjónans Björgvís á því og þetta skot einhvern veginn kom bara upp á þurru en hörku skot sem það var. Og við erum komin á jafna grundu aftur. Þór 1, Breiðablik 1. Það rétt 30 sek eftir að fyrri hálfleik. Búin að vera hörku skemmtilegu fyrri hálfleikur þó ég segi sjálfur frá að vera svolítið lítið á miðjunni og meira svona endana á milli einhvern veginn. Það er alltaf skemmtilegu fótbolti sem við boðum upp á í svoleiðis leikjum. Það er bara þannig. Ætla að koma þessu hann fyrir og lítur Björgvin á flautu á klukku sína afsakið og flautar í flautuna ætlaði ég að segja. Komin hálfleikur hérna hjá okkur og eins og strákarnir tökum við okkur stutta pásu og komum að vörmu spori.
Þá erum við komin á stað hérna með seinni hálfleikinn. Leikmenn búnir að fara til þjálfara sinna, fá kannski nokkur vel valin orð í eyra. Hvetjandi, peppandi. Þá koma Þórsararnir. Bæði lið að koma inn í þennan seinni hálfleika miklum krafti. Jafnvel meiri krafti en þeim fyrri og var nægur kraftur þar. Eins og við öll sáuð. Heldur hann þessum inn á nei svarið. Afsakið lætin hérna, Sindri tæknimaður orðinn svangur. Það gerist. Gamla góða Rosby samlokan. En nóg Sindra. Áfram með leikinn. Hann ætla bara að láta henn að fara ekki, jú, vill ekki taka hann upp. Líður betur bara með að leggja niður og spyrna frá marki sínu. Gerir það líka lista vel. Blikarnir vinna hann hátt á vellinum. Hvað gera þeir hér? Skotið, en gríðarlegt öryggi þarna í marki Þórsara. Hann er með hlutina upp á 10 þarna, 10-5 jafnvel. Sigursteinn eru 2 á 1 hérna, kemur honum á Anton, hvað gerir Anton? Missir hann aðeins svo langt frá sér og nær ekki að halda þessu inn á óheppinn þarna. Hélt að markmaður Blika hefði náð honum en hann missti af honum líka, þannig að bolti hélt áfram að rúlla og já, rúllaði völlin á enda. Þórsar búin að vinna hann aftur, Anton aftur, sleppi gegn eða hvað, nei, góður varnarleikur. Anton ekki hættur hérna. Æsileg vinsla, Emil á Sigursteinn. Einu sinni hörku varnarleikur hjá Blikunum hana. Þá koma Þórsara aftur Sigursteinn, en eina ferðina enn. Stoppa Blikarnir þetta. Varnarmenn Blika standa vel hérna. Og þá geta Blikarnir komið hratt hinum megin. Þetta er fljótt að gerast, glæsil. 3 á 1 en Mikael segir bara nei. Loklokk og læs hér. Hingað og ekki lengra. You shall not pass. Það er bara þannig. Blikarnir hér í færi komnir inn á teiginn. Nær hann þessu? Nei, en Anton að sleppi gegn eða aðeins og langur bolti. En býtu við, mistar hann í gegnum klofi á sér en nær honum aftur. Engin hætta af þessu. Slapp, heldur betur. Þá koma Blikarnir. Blikarnir að sleppa í gegn eða hvað? Nei, missir hann óheppinn hana. Koma Þórsararnir hinum megin.
En varna lína blika eins og steinnana í vörninni. Gabriel kemur honum fram á Elías eða ekki, sýnist það. Gabriel fær hann aftur. Næstu búinn að koma sér í gegn, en þá geta Þórsararnir gert það sama hinum megin. Sótt hratt. Ætlar að koma honum Anton, örlítið og fast. Þetta er endana á milli, en það er ótrúlega gaman að þessu, horfa á þetta. Virkilega gaman að þessu. Baráttu gleði beggja liða skín í gegn hérna. Og hérna Þórsarar aftur. En á sama tíma, vörnin hjá Blikonu heldur vel. Kemur Elías, að sleppa í gegn hérna, frábærlega gert og skoti, frábær markvarsla hana hjá markmanni Þórsara og innkast sem Þórsarar eiga. Og ákoma Blikarnir aftur. Þetta er ótrúlega spennandi hérna. Ég held ég hafi ekki séð nema kannski eina, tvær baráttur á miðjunni í þessu leik. Þetta er allt bara endan á milli hérna. Lygilegt en skemmtilegt. Þá geta Þórsararnir komið hratt. Sigursteinn upp hægri kantinn, en þeir fleygja sig fyrir þetta hérna í vörninni og jú, hann rúlar út af hjallamyndi síðan. Ná honum aftur hana. Það hefur ótrúlegt. Boltinn inn á teiginn, það voru 2 á 4 en misreikna þetta. Boltinn skoppar líka mikið í blautu grasinu. Nú fer hver að verða síðastur. Nei, bull í mér. Algjört bull, það er 15 mínútna hálfleikar í dag. Biðst afsökunar á þessu. Nægur tími fyrir bæði lið til að skora, jafnvel 2-3. Bulla vitleys í mér hérna. Langi dagar hérna á KTV. Þá bæntir í vindinn í þokkabót. Björgvin dómari, þetta er rétt meti hjá honum. Fór þarna upp fyrir hnéhæð, endurtekið. Frábær dómgæsla hérna. Þetta er í lagi, segir Björgvin. Boltan spint fram en varnirnar í þessu leik eru flottar. Björgvin stoppar hérna leikinn. Það hefur verið einhver 50-50 bolti hérna. Mikki fengi eitthvað högg hérna held ég á löppina.
Blikarnir í sóknina en varnirnar í þessu leik búnar að vera stórkostlegar. Leikur varna línana, það er klárt mál. Og hörku barátta hér. Og þeir eru að sleppa í gegn Blikarnir hérna eða hvað. Pressa markmanninn en hann gerir þetta frábærlega, virkilega vel. Innspark sem að Þórsararnir eiga hérna. Fljótur koma honum í leik. 4 á 3 hérna. En eins og áður segir Anton að fá hann í gegn eða hvað. Boltinn fleytist frá honum á rennandi blautu grasinu. Búið að rigna ágætlega á okkur hérna í dag því miður. En gæði leikmanna, gæðin inn á vellinum, fótboltalega séð, gleðin, þetta breytist aldrei, sama hvernig veðrið er. Og það er algjörlega til fyrirmyndar. Kemur Gabriel fyrir Breiðablik, ætla að finna Elías, gekk ekki, og kemur Anton fyrir Þórsara, er að komast hérna inn á tegin eða hvað. Breiðablik hreinsa frá en koma Þórsararnir bara aftur. Og það er Sigursteinn að sleppa í gegn með skotið og þetta var ótrúlegt, það var síðan Þórsari sem að bjarga þessu á línu í rauninni, var á leið held ég inn. Að ræna markinu, færa hann í sig og út á völl aftur, þetta var ótrúlegt. Óheppinn þarna. Það var Emil sem ætlaði að setja hann inn en færa hann í löppina sem hann stendur í og skýst aftur út á völl. Óheppinn þarna en Þórsarar ekki hættir. Komnir í sóknina aftur og búnir að vinna hornspyrnu. Hann vil fá alla inn á tegin. Gerir hann hér boltinn inn á tegin. Sigursteinn nálægt í að ná honum en Antoni með hann með skoti, frábærlega varið. Hörku skot þarna hjá Antoni en þá geta Blikar sótt hratt hinum megin og þeir eru bara að sleppa í gegn hérna eða hvað. Og skot og það er mark. Breiðablik er að skora. Það er svona stutt á milli í þessu. Hörku sókn hjá Þórsurum öðrum megin. Endar með markvörslu og já, svona, ég ætla að segja tæpum 10 sekúndur síðar er komið mark á hinum enda vallarins. Stutt á milli í þessu. Og lítið eftir af leiknum geta Þórsarar töfrað eitthvað fram hérna. Með við þeir eru búin að vera með frábæra pressu hérna undanfarnar mínútur. Kæmi að mér ekkert óvart. Hér koma þeir akkurat upp völlin. Nær Sigursteinn þessu. Nei er svarið við því. Og þá er sennilega síðasti séns Þórsara farinn nema Björgvin dómari ákveði að bæta nokkur sekúndur við og Þórsara vinnur boltan. Og Elías missir á honum hér og þá flautar Björgvin dómari
til leiksloka hjá okkur. Þetta endar með 2-1 sigri Breiðabliks í mexíkósku deildinni og við komum aftur eftir örskama stund með næsta leik. Þá erum við komin í næsta leik. Við erum mætt til Amsterdam, Holland. Og það er Valur 6 móti Hamar Ægir 2. Og ja, leikskýrslu Hamars Ægis erum við með, ekki Þórsarana. Við búumst við hörku leik hérna. Beggja liða. Hér boltinn út af. Sindri tæknimaður sjálfsögðu að græja fyrir okkur leikmannaskýrsluna. Sé ekki nein nöfn aftan á búningum Valsara nema á einhverjum 2-3. Ég reyni eftir bestu getu að lesa það ef ég sé það. Svo förum við yfir lið Hamars Ægis þegar hún kemur. En það er hér Valsarar sem eiga innspark. Og sé ekkert fyrir ponchóinu hjá myndatökumanni.
Valsarar í sókn hérna og eru hér með bolta rétt fyrir utan teiginn en Hamar Ægir gerir þetta frábærlega, kemur boltanum frá og það er Birkir sýnist mér hérna í vörninni hjá Völsurum sem kemur þessu heim og markmaðurinn bara lúðrar þessu hérna eitthvað fram á við. Hamar Ægir hér fá hornspyrnu. Fjölmenna hér inn á teiginn. Kemur spyrnan og skalla í burtu á Valsmönnum, vel gert hjá þeim. Valsarar hér að vinna innsparkið. Hér kemur leikmannaskýrsla Hamars Ægis. Förum yfir hana hérna. Og þar er númer 11 Ingvar, númer 16 Elvar, númer 53 Ómar Alex, númer 9 Herbert, númer 18 Þorsteinn, númer 1 Mattías, númer 21 Björgvin, númer 11 Garðar og númer 52 frændi minn mættur á N1 mótið, Nói. En Valsarar búnir að byrja sterkt hérna. En það eru Valsarar sem fá þetta innspark. Er hérna líka á leikmannsskýrslu stendur númer 19 Erik. Ég veit ekki alveg hvort hann er með í þessu leik. Þetta er svona smá blandalið hjá Hamar Ægi. Við erum með leikskýrsluna síðan í gær. Bíðum aðeins með það. Valsarar að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, Mattías kemur vel út á markinu. Flott spil hérna hjá Völsurum. Opnuðu vörnina vel. En já, eins og ég segi, það stendur hérna númer 19 Erik. Ég er ekki alveg viss hvort hann sé með í þessum leik eða ekki. Það kemur í ljós ef ég sé hann, læti ég ykkur vita því. En eins og ég segi, búið að hrista þessu upp í hópnum síðan í gær og er að spila í Ægistreyjum í dag. Þannig að það er önnur númer, þannig að ég biðst bara afsökunar fyrirfram ef ég ruglast hérna á númerum frá skýrslunni í gær, en hornið hérna hjá Völsurum halda boltanum og er að koma sér hérna inn í teiginn, vel gert. Kemur hann svo hérna út og það er skotið en þeir henda sér fyrir þetta, vel gert hjá þeim. Anda meðan boltinn settur hérna út á kantinn en Hamar Ægir hreinsar, en Valsarar eiga þetta innspark. Góð pressa hjá Völsurum núna. Já. Valsmenn halda pressunni vel hérna á Hamar Ægir í augnablikinu. En Garðar ætlaði að koma þessi í burtu en gekk ekki og Mattías missir hann hana. Erfiði við að eiga boltinn í þessari bleytu
og Valsmenn fá mér skemmtilegast ekki sína þriðju hornspyrnu. Hættulegu bolti en Garðar kemur þessi burtu og þá getur Hamar Ægir sótt hratt í hina áttina en Ingvar þeir eru að sleppa í gegn hérna nær hann þessu. Nei, markvörður Valsara kemur vel út úr marki sínu og hreinsar þennan bolta í burtu. Vel gert hjá honum. Hörku bara á dagina og brot. Valsarar eiga hér brot. Og Valsarar sleppi gegn aftur. Mattias kominn langt út úr marki sínu til að svípa hana fyrir aftan. Gamli góði Neuerinn. Og það er hérna aukaspyrna og ja, Valsmenn búin að fjölmenna innan tegin. Spurning hvort að hann skýtur eða setur þetta hreinlega bara á marki. Nei, setur þetta fyrir, setur þetta eða skotið. Og var ekki Valsari sem að bjargaði hreinlega á línu, hann fékk hann í hausinn og þaðan út af. Ég held þetta hafi verið á leiðinni inn. Ég er nokkuð viss að þetta hafi verið á leiðinni inn. Hann fær hann í hausinn, hann óheppinn. Svakalega óheppinn hann að. Valsarar ennþá með þunga pressu hérna á Adam. Var það ekki sem að var hérna með, ég sé ekki almennilega hvað stendur hérna aftan á treyjunni. En eins og ég var að segja, búinir að vera með svolítið þunga pressu á Hamar Ægi hérna í byrjun þessa leiks. En vörnin búin að standa vel hjá Hamar Ægi. Enn einn hornspyrnan sem að Valsmenn fá hérna. Og Mattias slægir þennan. Passar vel upp á nærhorn sitt hana. Og broti að krækir aðeins í hann hana óheppinn. Hann bara að reyna við boltan, óvilja verk. Og ná þeir þessum, nei, er svarið við því. Markmaður Valsara með þennan örugt. Og lúðrar þessu hérna eitthvað fram völlin. Koma Valsarar, setur hann fyrir, en góður varnarleikur hjá Hamar Ægi. Hver Hamar Ægi sem á þennan, það var Elvar. Sem var einmitt númer 10 í gær, með 2 númer á hann hérna sem að vinnur þetta. Og sem ég segi er Heini að hafa þetta rétt, en það eru sumir leikmenn hann með 2 númer skráð. Og hér koma Hamar Ægir ekkert á þetta, segir dómarinn, og þá geta Valsarar sótt hratt hérna. En glæsilegur varnarleikur. Og Hamar Ægir kemur þá hinum megin og vinnur.
Kemur Hamar Ægir, þetta hotn eða markspil, hot segja þeir. Kemur hotspinnan inn á teiginn. Setur hann aftur út á Ingvar var það ekki og hér er skot í stöngina sýndist mér frá Ómari. Fekk hann hana út í teiginn og setur hann í stöngina. Óheppinn hana. Flott spil. Óheppinn hana. Gerðu virkilega vel hana Hamar Ægir. En óheppinn hana Ómar. Hérna kemur hann svo boltanum út að stoppar hraða sókn Valsara sem eru komnir aftur hérna og eru að sleppa í gegn eða hvað. Já, og skotið og það er mark. Frábærlega gert hjá Völsurum. Gera þetta listi vel, taka hratt. Hratt innspark og sleppa í gegn hérna. Frábærlega gert hjá þeim. Snöggir að hugsa hana. Og þá er Nói Þór kominn inn á fyrir Hamar Ægi. Og þeir eru komnir í sóknina. Hver er þetta? Hamar Ægir. Það er enginn að taka þetta. Það er rétt mínúta eftir eða ekki af þessu fyrir hálfleik, jú. Og Hamar Ægir að setja smá pressu hérna eftir þetta mark á Valsara. En þeir koma hratt hérna aftur. Skeinuhættir í þessu hröðu sóknum en Ómar Alex kemur þessu út af og nær að stoppa þarna hraða sókn Valsara. Sé ekki alveg afsaki fyrir myndatökumanni hvar boltinn er. Og góð pressi á Hamar Ægi. Boltinn út af. Og hápressa hérna hjá Hamar Ægi. Freista þess að jafna þetta fyrir hálfleikinn sem er skammt undan og vinnan hérna hátt á vellinum var Ómar sem á skotið en þeir kasta sér fyrir þetta þarna í vörn Valsara. Sindri í tæknum að segja að sé búið mögulega bara síðasta spyrna fyrir hálfleiks. Hún kemur hér. Fullt af mönnum inn á teignum og hérna kemur sendingur, þetta er bara skot. Það er kominn hálfleikur hérna hjá okkur. Við komum aftur með spennandi seinni hálfleik. Það verður með
Þá erum við komin aftur í gang hérna með seinni hálfleikinn. Byrjuð á að setja hann hérna út af. Og já, ég var að pæla af hverju hann var hlaupið vitlaus átt, en það er víst búið að skipta helminga hérna. Já, eins og maður sagði hérna áðan, langi dagar á N1. Getur komið svona vitleysa inn á milli. En þá var það Nói Þór, setur hann inn á teiginn og skotið, en þeir henda sér fyrir þetta í vörninni og Val frábærlega gert. Eru einhverja stimpingar hérna, þetta viljum við ekki sjá. Viljum ekki sjá svona stimpingar hérna, en það sem betur fyrir búið. Allir orðnir vinir aftur. Fórnaði sér heldur betur, ekkert nafn aftan á treyjunni, númer 66 hjá Völsurum. Fleygði sér hann fyrir boltan í þann mund sem að þeir voru að taka skotið. Var það ekki, hvort það hafi verið Ingvar eða Garðar sem átti skotið. Og þá er það Björgvin. Nei, vill endurtaka innsparkið. Geti að fara hérna upp fyrir hnéhæð. Þá þarf að endurtaka. Hárrétt hjá dómara leiksins. Björgvin fær hann aftur hérna fyrir utan. Kemur honum inn á teiginn, en Valsar að vinna hann og geta þá sótt hratt í hináttina, en Manuel Neuer Mattias er mættur þarna langt upp á völlinn til að hirða boltan. Og innspark sem Hamar ægi ekki taka hratt, en aðeins og fastu bolti óöfnir hana. Og kloppar Björgvin hana skemmtilega og er að sleppa í gegn hérna. Og næra hann þessu bolta, já, hann gerir það 2-0 fyrir Valsara. Mattias kominn hann mjög langt út úr markið sínu og misti á boltanum. Og eftirleikurinn auðveldur, en Mattias virðist hafa meitt sig eitthvað hérna. Það er ekki skemmtilegt að sjá. Vonandi jafnar hann sig bara fljótt á þessu. Aldrei gaman þegar einhver meiðist. Nói Þór kominn í markið tímabundið eða alla leiki, ég veit það ekki alveg. Það verður að koma í ljós. Þjálfarinn að koma með hanskana hana. En virðist einhver annar alltaf að fara í markið. Er að gera sér kláran hana og Hamar Ægir skorar. Það er Ingvar. Smá kæruleysi þarna í varnarleik Valsmanna. Það verður ekki viss hvort að markmaðurinn ætla að taka þetta eða varnarmaðurinn. Þannig að þeir svona eiginlega báðir stoppuðu og Ingvar nýtti sér það. Staðan orðin 2-1. Hörku spennandi leikur sem við erum að fá hér. Hverjir eiga þennan? Það er Hamar Ægir sem á þennan. Hárrétt. Boltinn hérna inn á Nói Þór meðan hérna. Hörku barátta hér boltan.
heldur þessu inn á, gerir það frábærlega. En Herbert með frábæran varnarleik, kemur þessu út af. Og það er Hlynur hérna fyrir Þórsara, einn að fáum með nafn aftan á treyjunni. Og þá er hörku barátta hér. Alls er að koma honum hana yfir en þar er Þorsteinn sem hann tekur á móti þeim. En Valsar er búinn að vinna hann aftur og Björgvin kemur honum hérna áfram á Þorsteinn að ég held, já. Dómarinn búinn að stoppa leikinn, fengið eitthvað högg þarna. Hér er leikurinn að fara aftur af stað. Valsara sem eiga þetta innspark. Þeir geysast hérna upp völlinn. Þorsteinn kemur svo síðan hérna frá. Ingvar gerir þetta vel, kemur hann í pressuna. Kemur þessu út af. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Birkir hérna á Val, fórnar höndu, vill fá boltan og hvað gerist hér? Smá klafs, 50-50 bolti þarna en það verðist að stíð Herbert óvart ofan á tanna á honum. Allt óvart og áfram með leikinn en þetta er vissulega óþægilegt. En hárrétt hjá dómara leiksins. Og hér kemur Ómar næran þessu, já, en fellur við og nær ekki að halda þessu inn á. Þá geta Þórsara komið hinum megin og Björgvin með tæklingun hana. Ára Nói sem kemur þessu ennþá lengra frá. Björgvin síðan á Þorsteinn og að boltinn er ennþá inn á. Já, alveg vissum að hann væri farinn út af hana. Þá er það Ómar. Koma sér upp kantinn hann en þeir henda sér í þetta. Já, þetta er rétt held ég. Lá hana. Og það er að ég held Björgvin sem ætlar að lúðra þessu hérna fram, gerir það. Og Þorsteinn missir hann undir sig en nær honum aftur og Björgvin með hann hérna fram á við. Og Ingvar eldir þetta öskufljótur, hvað endar þetta? Hornspyrna að mér sýnist fyrir Hamar Ægi og boltinn inn á teiginn og það er Nói Þór sem skorar fyrir Hamar Ægi og jafnar þegar 6 mínútur er eftir að leiknum. Glæsilega gert hjá Hamar Ægi þarna. Virkilega vel gert, jafna leikinn, stál í stál. Velkomin til Hollands, þvílík skemmtun. Og nóg eftir aðeins ennþá. Boltinn inn á teiginn en já, nú veit ég ekki hver er í markinu. Þeir þurftu að skipta, Mattías þurftu að fara út af. En já, koma þessu í burtu hérna og það er Ingvar sem kemur boltanum hérna upp fyrir Hamar Ægi. Hann heldur bara áfram og áfram en missir hann síðan hér og markmaður Valsara gerir vel þarna í markinu.
Frábærlega gert þarna. Þá koma Valsarar í hratt hinum megin. En flottur varnarleikur hjá Nóa og hérna Þorsteini gera þetta vel saman hérna. Já, var að fá þær fréttir og það er Halldór Kári sem er kominn í markið hjá Hamar Ægi. Ég reyni að muna þetta og á góð tækling hérna hjá Þorsteini. Valsarar hefðu verið einir í gegn hérna. Og það er Björgvin ekki sem er að vinna boltan. Fer aðeins í hann hérna, ég held að þetta sé bara hárrétt. Hann er hissa á þessu en ég held að þetta sé rétt. Fór aðeins í hann hérna. Já, setur hann. Já, setur þetta inn á teiginn. Hvar endar þetta? Skotið og það er rétt yfir markið. Óefnir þarna, Valsararnir var í fínni stöðu en mókar honum hann rétt yfir markið, óheppinn. Hann mátti ekki miklu muna þarna og Björgvin með hann fram. Er þetta ekki brot hérna? Jú, hárrétt. Og þá færa Hamar Ægir menn sig framar á völlin. Björgvin með hann hérna langt fram og hvar endar þetta? Hefur boltinn fleyttist svo rosalega. Hann þurfti að skuttla sér á þetta í markinu. Ég bjóst ekki við að þetta myndi fleyta svona vel áfram. Þrátt fyrir hvað grasið er blautt. Og þá skokkar hér Nói Þór inn á til að taka þessu hornspyrnu. Nei, Bluff. Lappar inn í teiginn. Og sá ekki hver ætlar að taka hornið í staðinn. Hornið kemur hér og hvar endar þetta? Endar í lúkunum á markmanni Valsara. Og koma þeir hérna hratt. En góður varnarleikur. Og þetta er rétt. Hrindir honum hana. Aðeins of æstur í þennan bolta. Það var Björgvin aftur. Langan bolta hér fram og aftur þarf hann að skuttla sér á þetta hann í markinu. Og önnur hornspyrna sem við fáum hér. Rétt 2 mínútur er eftir að þessu. Nói Þór á hornið. Hérna inn á, næstu búinn að finna Björgvin. En Valsarar gera vel í að koma þessu frá. Ómar, góða tæklinga þarna og þá er það Ingvar næstu búinn að sleppa í gegn. En Valsarar aftur með frábæra vörn. Kemur Nói. Ætlar að finna félaga sinnan Ómar hann inn á teignum, gekk ekki og þá geta Valsarar komið hratt í hina áttina. Er þessi bolti farinn eða hvað? Nei, dansar hann á línunni og markspyrna frá marki Valsara. Mínúta eftir er sigurmark í þessu öðru hvoru megin. Það er spurningin. Valsarar meðan hér. Og þá er það Herbert eða ekki með skoti. Vill fá eitthvað þarna en fær ekkert sem ég held að sé rétt. En býtum við, hann er að vinna boltan aftur hérna ofalega á vellinu. Kemur honum fyrir og ætla að reyna hjólhesta spyrnuna þarna hann Ingvar. Og í þann mund flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur.
Leikar enda 2-2 í hollensku deildinni eftir hörku spennandi og skemmtilegan fótboltaleik og við komum aftur eftir smástund. Já, þá erum við komin hér á stað með seinasta leik dagsins. Það er leikur Fylkir 6 á móti K.A. Bjarni Aðalsteins. Þessi leikur er í norsku deildinni. Við erum með skýrslur beggja liða og rennum hér yfir lið Fylkis. Og þar er númer 29 Vilji, númer 31 Viktor, 99 Róbert, 67 Aldar, 22 Þorgeir, 41 Akrit og 69 Baldur Freyr og númer 65 er Andri Sigurður. Þá förum við á lið K.A. Bjarni Aðalsteins. Snæbjörn númer 11, Alein ekkert númer á honum virðist vera. En hér er fyrsta markið þegar við erum að lesa upp og það eru mark sem Fylkir skorar. Þeir eru komnir hér yfir. Truflaðir hérna í miðri upptalningu K.A. liðsins en glæsilega gert. Númer 8 er Rómeó, númer 99 hjá K.A. er Jón Jökull, 29 Tómas, Egill er númer 17, Hákon 11, Hafþór 27 og Andri númer 10.
held að sé Andri sem í markinu á Káa. Ég held að það hafi verið búinn að switcha eitthvað þarna. En þessi leikur fer hörku vel á stað. Sé ekki nákvæmlega hvað gerast akkurat núna. Jú, hann kemur boltinn, sá ekki fyrir myndatökumanninum. Hérna frábært spil hjá Káa. Dætt í gegn, en frábær vörn. Sá ekki hver átti þessa glæsilegu vörn þarna. Spurning hvað gerist hér. Fylkismenn á boltanum, en bara átti hérna að Káa búið að vinna hann aftur. Og hér hann að ná að prjóna sig í gegn eða hvað. Nei, stoppar hérna, sýndist þetta að vera Snæbjörn þarna sem var næstu búinn að tróða sig í gegn, en þeir eru ennþá á boltanum. Hörkubarátta hérna. Hafþór sýnist mér hérna búinn að prjóna sig allar. Glæsileg markvarsla. Sé ekki númer á markmannum, en glæsilega var hérna hjá markverði Fylkis. En hörkubarátta og glæsilega góð byrjun á þessu leik hérna. Það er gætt að kvarta yfir því. Kemur hér útspark, bara hreinsun frá marki Káa, en Fylkismenn komast í það. Og hér er hörkutilraun, en þessi framhjá sýndist þetta að vera Aldar þarna sem átti þessa tilraun. Markspyrna frá marki Káa, þar er Andri í marki. Já, spila hér bara frá fyrsta manni, gera vel. Sé ekki alveg hvað að gerast hérna. Og hér bolti fyrir, en þessi bolti næst í horn. Já, ná að hreinsa hann í horn, eins og ég segi. Sé ekki alveg hvað að gerast. Hornspyrnan að koma hér held ég. Kemur hornspyrnan hérna nær, Káamenn ná að hreinsa í burtu í bili. Hörkubarátta hérna. Býtum við, hættan ekki búinn. Káa hérna nær að hreinsa á, geta Káa sótt hratt hérna, en aðeins svo langur bolti. Það sýndist að vera Hákon þetta sem var í hörkubaráttu. Já, Hákon Gauti. Sé ekki aftur enn og aftur hvað að gerast þetta út í hornið þarna megin. Sýnist á handabendingum dómara þetta vera hornspyrna sem Háká er ekkert að spila. Þetta er Fylkir fyrirgefið. Hornspyrna hér sem Fylkir á. Og þessi kemur hann tegni glæsilega varið. Andri í markinu. Innspark hér sem Káa á. Mér var að berast hér heldur betur liðstyrkur. Bjarni, velkominn. Þakka þér fyrir Björgum minn. Sigur í dómgæslunni áðan. Ég þakka fyrir það. Allt múlíkt mann, eins og maður kallar það. Jú, maður skellir sér í allara tegunda líki hér á þessu N1-móti. Maður gerir allt sem þarf að gera. Heldur betur. Og það er hér Aukaspyrna hérna sem Káa á. Káa hérna vel stuttir áfram hliðinni. Fylkismenn hérna á boltanum það. Og hörkubarátta hérna, Fylkismenn eru að koma hérna með boltan, senda hann inn í teig, hann nær boltanum og skoti og þetta er mark. Frábært mark hérna. Viktor Sævar með glæsilegt mark, kemur Fylkismönnum í 2-0. Já, vel gert hjá Fylkismönnum þarna. Þetta er betur. Einhver smá reikistefna hérna í miðjunni, leikurinn ekki að það fann í gang. Nei, dómari glemdi að flauta. Hérna, Fylkismenn komnir á boltan aftur og glæsilega gert þarna pótarunum áfram, en glæsileg vörn. Fylkismenn þá fljótur að komast á boltan og þeim bara skotið. Já, fínasta tilraun, en Baldur hérna
langt Andri með hann í markinu. Já, kemur hann langa fram hérna. Já, vel gert þetta hjá Snæbirni, eða ekki. Jú, sýtist það. En Fylkismenn komnir á Tveir, boltanum. númer 11, er ennþá að reyna að finna út úr hver er hvað hérna. Já, Fylkismenn komin á boltanum. Hörku barátta hérna. Fylkismenn hér, en glæsilega gert í markinu. Í Andri í markinu hann spytir nú langt fram, en já, Káa komast þó á boltann Já, gera þetta laglega. Það er Hafþór. Já, sé ekki alveg hvað er að gera þetta hinum Nei, meginn. já, já. Káa menn í einhverju Hafþór sem var í baráttu hana. Fylkismenn komnir á boltann Það gerir vel hana. Hann Jón vann boltan en Káamenn hérna komnir fram á völlinn, gera vel. Ó, hérna þá er það Hafþór með skotið. Ræsett skot, en vel varið. Já, Ég held sýnist þetta vera Róbert þetta í markinu. Já, þá er komin á boltan Jón. ætlaði að reyna að finna Hafþór aftur, gekk ekki. Hópælega gert hérna. Já. Og skotið hérna. Og þessi endar í netinu. Já. Hann hélt að Snæbjörn ætlaði að taka boltan niður þarna en Já. svo var ekki og KM minnka munin, staðan orðin 2-1. Glæsilega gert. 3 marka leikur og ekki nema 8,5 mínúta búin, Björgvin. Já, svona á að slúta degi 2 og enn 1. Heldur betur. Fá nóga mörkum. Andri með hann í markinu. Hendir þessu hérna fram og Hafþór með hann hérna. Káa hérna á boltanum en þá spilt hann fram. Og gera vel hérna Fylkismenn á glæsilegur sprettur. Vel gert hjá þeim. Koma hérna og Hafþór kemur sér fyrir þetta hérna. Hörku bara hérna. Gerir vel. Andri á búinn að komast langt úr völlinu. Já, og svo er það Jón sem að hreinsar og Egill hérna missi boltan en Káa er komið á hann aftur og Egill sjálfur kominn á hann aftur. Hafþór næstu búinn að fá hann í gegn þarna. Fylkismenn kominir á boltan í staðinn. Hreinsar þetta. Kemur bara skot langt utan að velli að þessi að varnarmanni og skallar hann út af, ég held að það sé Snæbjörn sem er númer 11 í vörninni og þá hérna Hákon sem er númer 11 í sókninni hjá Káa. 2 númer 11, ég held sér búinn að átta mig á þessu, Björgvin. Já, sá ekki hver átti skotið hérna fyrir Fylkir, það er komin hornspyrna. Góður skalli hérna frá Tómasi. Og boltinn aftur fyrir, fyrir, stórhættulegt. Vá, Björgvin, þarna munnaði mjói, var þetta ekki Andri sem átti skotið þarna yfir? Heldur betur, stórhættulegt. Svakalegt skot, óheppinn að finna ekki ramman, góða. Heldur betur. Og þá er það týndi bolti, það er það sem er. Já, sýndist þessi bolti hafa hreinlega bara farið yfir girðingunum líka. Það var leita hann einhvers staðar hann í trjánum. Nú er lúinn, boltinn. Já, enda búið að sparka mikið hann í dag. Hann að leggja sig í Lundaskóla. Týndur í runnanum hérna eða hvað? Það er spurning. Sýnist þér ekki vera að finna hann allavega hana? Og koma hér foreldrar í boltaleit. Já. Þetta er ekki páskaeggjaleit allavega. Það er búið. Vandræði að finna boltan hérna.
Já, heldur betur. Og já, Stjáni hlæra þessu hérna hliðlínu. Ekki sjálfur með auka bolta með sér. Hví ekki spyr ég. Boltinn er Boltinn fundinn. fundinn, já. Stjána létt á hliðlínu. Þetta höfðingi mikill Hann getur við startað þessum leik aftur. heldur betur og það er Andri sem kemur honum hér á Egil. Og sendingin hérna á Hafþór nær hann að halda sig inn á jái svari við því. Góð sending þarna inn fyrir hjá Jóni. Hörku baráttu boltinn ennþá í leik einhvern veginn. Já. Gamli góði línudansinn hjá boltanum Hanna Björgvin. Já. Og Egil með hann fram. Og Nær markmaðurinn þessu að fá við hornspyrnu. hornspyrna, er það? Mikil barátta hérna og Boltinn inn hérna á inn í tegin tegin. og markspyrna er það. Já. 2 mínútur eftir af þessu fyrri hálfleik hjá okkur og pældu í því Björgvin erum að fara að fá aðra einn skemmtun eftir það bil svona 4 mínútur fáum við annað kortir af þessari skemmtun. Já, þetta er búið að vera Það er ekki hægt að beygja mikið meira. Nei. Og Hafþór með hann á Egil. Egil finnur Hafþór aftur. En Fylkismenn komast inn í þetta vel gert. Þungt touch þarna. Og þá er það alveg Bara það hérna, Fylkismenn komast í þetta og er það... góð vörn hann hjá Alei. Og Hafþór með hann hér. Kemur honum á Hákon. En góð vörn hjá Baldri hann. Já. Gerir vel. En KM komnir aftur á boltan. Þetta ekki Hafþór sýnist það jú. Jú, og hérna Skotið. Já, var hann að leita Hákoni hann inn fyrir. Já, Andri komst fyrir þetta. Já. Gerði vel þar. Og Tómas ætlaði að finna Egil hann á hinum kantinum. Gekk ekki. Vilji hreinsaði þetta bara í burtu og hörku sprettu sér hérna í boltan. Alei fljótu tilbaka og næri boltan. Já. Nær hann að halda þessum inn á. Já, gerir það. Frábærlega gert. Fylkismenn ná að pota í boltan en Já, vel gert hjá Alei hérna. Nær að halda þessu inn á eitthvað. Nei, er svarið. Fylki fær. Glæsileg sending hérna upp og hann er bara komin í gegn eða hvað. Hörku tilraun. Vel varið hjá Andra í markinu. Já, sýtið þetta að vera Þorgeir hérna sem átti hennar sprett þarna eftir boltanum og vann 30 sekúndur eftir hornspyrnu. að þessu. Já, Mögulega síðasti séns í fyrri hálfleik. Já. Kemur boltinn hérna inn í tegin. Já, vel varið hjá Andra. Alei með hann hérna. Kemur honum á Jón sem kemur honum á Hafþór og geta KM-menn sótt hratt. Finnur Hákon hann að hinum megin. Góð vörn hjá fylkismönnum. Já. Þetta er ekki búið eða hvað. Fá eitt sensettin viðból. Kemur Frábær á sending. Egil með skotið. Glæsilega Frábærlega varið hjá Róberti í markinu hann. Já, virkilega Lokaði. vel varið. Þrengdi hérna skotrammann heldur betur. Já. Kemur á móti og segir nei. Það fór með hann inn á tegin. Hvað endaði þetta? Skotið og vel varið aftur hjá Róberti í markinu. Það sýndist með Jón sem átti þessa spyrnu. Já, heldur betur sá að standa sér í markinu henni í fyrra áleik. Róbert rólegur hérna og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hjá okkur. Hálfleikstölur 2-1 fyrir Fylki og eins og strákarnir komum við að vörmu spori.
Já, við erum komin hér til baka eftir stutta en góða pásu. Leikurinn í þann mund að fara á stað hér, seinni hálfleikurinn. Hann kominn í gang. Það var okkur ekkert að vandbúnaði. Hafþór með hann hér fyrir KA-menn. Hæsilega gert. Kemur honum á Egil. Hvað? Nei, næri þess ekki. Nei, þetta aðeins svo fast. Max Birna frá marki Fylkis. Sniður hann í markinu, hann Róbert nýtir sér allan teginn. Það ekki allir sem gera það nefnilega. Nei, Þorgeir að biðja hann hérna á kantinu. Kemur langur hérna fram, þessi alla leið fram, sýnist mér. Hörku barátta hérna á, glæsileg sending, þá það. Þorgeir. Það stígur á boltana aðeins þarna. Það var það Snæbjörn. Vinnur hann af honum og gerir það vel. En Fylkismenn búinn að vinna hann aftur. Það setur hann út á hana. Held hann hafi ekki verið alveg viss hversu mikið tíma hann hafði. Baldur hér á boltanum. Snæbjörn með hann fram völlin. Þeir svara bara í sögum Andrá. Þessi bolti út af. Setur hann út af. Komin hér í leik, loksins. Já, Jón kemur honum hérna á Egil og Hafþór nær honum hérna og geysist upp völlin. Kemur svo inn á völlin. Hvað? Góður varnarleikur hjá Fylkismönnum. Og Snæbjörn missir af honum hann og þá getur Þorgeir tekið á rás hérna. Þorgeir heldur áfram. Glæsilegur Sem sprettur. fram hjá Jóni, góðinn inn á teginn. Og ætlaði að finna óheppinn þarna Viktor. Getur Snæbjörn komið boltinn á Hafþór sem kemur honum á Hákon. Hákon skeiðar hér upp hægri kantinn. Og hann kemur honum aftur á Hafþór en vel gert þarna Andri. Nær þessu engin. Fyrir bara hann í gegnum allan pakkan. Setur hann hann út af. Ká á þetta innspark. Held að hann hafi haldið að Hákon væri aðeins nær þarna. Hákon með innsparki hérna fyrir KA-menn. Hér kemur það. Beint á Þorgeir. Og geta Fylkismenn komið hratt hinum megin. Já, heldur betur. Já, Þorgeir með hann hérna. Frábært samspil hérna. Finnur hann félag sína hérna hinum megin. Ætla að finna Viktor hérna inn á tegnum. Gekk ekki alveg með hreinsunina. Snæbjörn svo kemur honum á Egil. Ja, Hafþór öllu heldur. Þessi bolti Halldór sem vinna. Rennur hann til skemmtilegt. Já, það hörkubarátta í þessu. Sá ekki hver á þetta Káa á, segir bolta. dómari. Snæbjörn á hann þreyttur. Hákon ætlaði að finna Hafþór, gekk ekki. Stígur á boltan hann á óöpinn. Hann Káa komið hratt þetta. Andri, Glæsileg sending. kemur Hákon. En frábær varnarleikur hann hjá Baldri. Gerir vel en missir hann í innspark. Innspark sem KA-menn eiga hér. Ég að reyna að sjá hvað að gerast þarna í horninu. Þið sennilega sjáu það örlítið betur en ég. Jón með boltan hérna. Kemur honum á Snæbjörn sem tekur skotið en það framhjá. Já, óöppin með skotið þarna. Það hitt hana ekki alveg nógu vel en Enn þú og aftur. skorar ekki nema reyna, Björgvin. Nei, nákvæmlega. Og að gera að enda allar sóknir með skotið og það hægt. Já.
Þá vaknar yfir stuðningsveit Káa hérna á hliðarlínunni. Hörku bara af hérna á milli Aldar og Snæbjörns. Hörku bara hérna ennþá. Hún er búinn þessi barátta en Fylkir fær hér innspark. Já, það er Alexander sem að teka það. Já, hann er nefnilega Fyrirliði. Hann er nefnilega ekki hér á skýslu Fylkismanna. hjá mér, hann Alexander. Nei. Ég er búinn að vera að reyna að sjá einmitt aftan á búningin hjá honum, loksins tókst það. Tók ekki nema, já, það bil 20 mínútur. Já, búinn að vera mikið hinum einn líka, en gott að vita það núna, 95 er Alexander. Já, fyrirliði Fylkismanna í þessu leik. Hér er skot Hér er skot. bara, en ágætis tilraun. Já, fínasta tilraun, en Það hefur verið Andri aðkrítið hana. með þennan í markinu. Kemur hér langur fram. Já, Jón Jökull, Glæslega gert þarna. Snæbjörn í hörku baráttu við Viktor hana. Viktor hefur betur og kemur bara með skot. Glæslega gert Ale fyrir. er fyrir og Hafþór kemur honum hérna eitthvað fram völlinn en þar er engin annar en Baldur hjá Fylki. Það var góð vörn þannig hjá Jóni en áfram halda Fylkismenn. Ale rennur hérna en nær honum aftur eða hvað. Skotið frábærlega var hjá Andra í markinu. Baldur nær honum fyrir Fylki. Þeir halda áfram. Hörku pressa hjá Fylkismönnum núna. Liggur hans að Káa en Já. hann náður að losa þessum pressuna. Geta gert eitthvað hér. Hákon kemur hér en vel gert hjá Vilja. Aldar ætla að finna Hákon hanna. Búið að dæma brotið, ætlaði að Já. sjá hvort að Hagnar myndi skila einhverju en gerði það ekki, þá flautar hann. Hann gerir það vel. Já, hárrétt. Kemur spyrnan hérna á marki, komast fyrir þetta. Hafþór er með hann. Ætlaði að finna þarna félag sinn upp í vinstra megin. Gæti Hvað er að gera hérna? skotið og náður að fylgja þessu eftir skotið og það er mark, frábært mark. Það er Hafþór sem að fylgir hérna á eftir Já, og glæsi. jafnar hérna leikinn fyrir Káa. Glæsilega gert. 2-2, 7 mínútur eftir þessu, nægur tími fyrir fleiri mörk Já, heldur og við vonum svo sannarlega að þau komi öðru hvoru megin. Það er í gang hér aftur. Vinna hérna boltan Káamenn. Þeir nýtt meðbyrðina. Hörkusprettur er hérna Akrít. Nær ekki boltanum. Innspark hér sem Káa á. Þá er það Jón Jökull með boltan inn í teginn og Hafþór vinnur, hann kemur honum fyrir en Wow. já, hitt ekki boltan hann að einnum móti markinu. Er þetta Andri sem er komin hann í fremstu línu, búið að skipta sennilega í markinu. Það er sýnist með Tómas sem er komin í markið. Kallaði hann Andra áðan, beði hann afsökunar á því. Hreinlega tók bara ekki eftir því. Það væri búið að skipta markmann fyrir en Andri komst í þetta dauða færi. Þakka myndatökumanni fyrir að benda mér á þetta. Sindri Már Stefánsson. Og Hákon missir að þessum og hann siglir bara hérna út af. Innspark sem Fylkismenn eiga. Já, Aldar hér en góð varnarleikur hjá Jóni. Glæsilega gert. Já. Koma Aldar aftur. fljótur að koma þessu í leik. Þá er það, já, Aldar aftur. Spurning hvað hann gerir hérna, finnur félag sinn hérna.
Uppi vinstra megin. Já. Hvað kom hann fyrir hérna? Komin inn á teginn, hvað gerir þær hér? Skýtur Skotið bara á og þessi Hæmar fer í stöngina í Tómas og inn. Ísilegur sprettur hann upp. Já, vinstri flottur kantinn, sprettur og inn á hann, teiginn. virkilega vel gert. Þetta var hörku sprettur hann á Tómas óheppinn. Fer af stönginni og í hann. Smá óheppni hann en á sama tíma heppnistimpill fyrir Fylkismenn. Þetta betur. Spretturinn algjörlega upp á 10 þarna. Og hann kominn hér aftur og með Já, hörku og skotið skot og þessi er leikur inni. inn. Já, frábært skot þarna langt utan af velli. Já, Og Fylkismenn komnir í 4-2 þegar rétt 4 mínútur eru eftir að þessu. glæsilegt skot. Já, Nú ætlum ég bara að viðurkenna, ég Tómas. man ekki hvað leikmaður númer 95 heitir, fyrirliðinn hjá, hann var náttúrulega eitthvað skýrslu hjá okkur. nei, Tómas óheppinn hann skoppaði rétt fyrir framan hann boltinn. Við höfum nú séð þetta hjá þeim allra bestu í bransanum. Heldur betur. Það er erfitt að glíma við boltan í bleitu. Og þetta er Hann er að Alexander Björgvin, nummer Já, 95. Alveg rétt. hjá Fylki. Hár rétt. Búin að eiga hérna seinustu 2 mörk. KA-menn langt frá því að vera hættir hér. Já, líta hér á jöfnunamarkinu, Fylkir á innspark hér. Já, kemur honum hana á Aldar. Já, vel spila hérna en Að renda þetta vel gert hjá Snæbirni í vörninni. já, innsparkið þessi KA-fær. KA-menn eiga þetta. Kemur innsparkið hérna. Það er Já. Andri sem að kemur með það á Já. Jón Jökul. Sprettur hérna. Já, heldur betur sprettur á honum hérna. Ísilega, Og hann heldur bara áfram. Hvað gerir hann hér? Kominn inn á teginn og skotið. Já, En frábærlega varið í markinu hjá Róberti. já, heldur betur vakandi hérna. Kemur hérna langur fram. Já, Alexander með hann, en góð vörn hjá Snæbirni. Andri kominn á hann, reyna að finna Egil hann inn á miðjunni, gekk ekki. Og koma Fylkismenn, Alexander. Reyna að finna Þorgeir ekki, ef við skjáttlega ekki. Nei, Viktor. Þorgeir er nummer 22. Viktor 31. Alveg hérna með hann, kemur honum á Jón, sem hann lítur upp. Finnur Hafþór, sem finnur Egil, flott spil hérna. Ætlar að finna Hafþór aftur. En Baldur kemur þessu út af. Innspark hér sem KA-fær. Verða lítið eftir. Aldar. Nei, þetta er ekki Aldar, þetta er Akrit. Já, vel unnið hérna á miðjunni hjá Jóni, kemur Egil. Hörku baráttu hér í báðum liðum. Já, góð vörn hérna hjá Alli. Og Já, munar engu að Hákon nái þessu hann í fremstu línu en Þorgeir er að trufla hann. já. Þarna var hann Þorgeir sem ég var leit á þann. Og Róbert tekur sér góðan tíma í þetta hérna. Kemur honum á boltinn út á hann að missa hann aðeins frá sér, óheppinn. Þá kemur Hafþór á Jón. En góð vörn hana Já, hjá hörku barátta. Fylkismönnum. Kemur Snæbjörn á Egil. Og hann er þræðin í gegn á Hákon eða hvað, glæsilega var á Róberti. Glæsilegt spil hann hjá Já, virkilega KA. vel gert. En vel vakandi Róbert í markinu. Mínúta eftir hér. Það var það Alexander og Hafþór vinnur boltan af honum. Kemur Jón, fer af honum, heldur honum inn á vellinu. Og Egil að reyna að finna Hákon hana. Hákon nær honum og skotið að varnarmanni í stöngina. Vá! Vá! Þetta var rosalega, kastaði sér fyrir þetta hana og fer þaðan í stöngina og
færi hann síðan hann í hendina þegar það var verið að hreinsa. Færi hann í hendina, Aukaspyrna. Hafþór, þegar var verið að hreinsa aukaspyrna fyrir Fylki. Og þá flautar hér dómari leiksins til leiksloka hjá okkur. Og ja, þetta endar með 4-2 sigri Fylkismanna í norsku deildinni. Við þökkum kærlega fyrir okkur í þessum leik og bara í dag og sjáumst fersk í fyrramálið.